Хүхэ мүнхэ тэнгэриин хүсэтэй, хатан эхэ газарай оньһотой, хада уула горходой абьяастай хүн болохо хуби заяатайб. Туужа домогойнгоо удхые тайлбарилан, тоонто нютагаа зүрхэндөө хадагалан, түрэ найртаа наадан жаргажа, түүдэгээ тойрон хатарһан уладни. Бурхан багшын һургаал заабаряар, буурал үбгэдэй нангин үгөөр, Байгал далайгаа түүрээн магтан, буряад арадни ажаһууна. Сэсэн үгэтэй үреэлэй дээжээр, суута үльгэрэй гүнзэгы удхаар, солото хүбүүдэй магтаһаар сэдьхэл дүүрэн арадни байна. Молон багшын хэлэһэн үгөөр, мүнөө сагые харуулһан таабаряар, морин хуурай мүнхэ аялгаар мэргэн баатараа дуудаһаар, сая мүшэдэй толон соогуур сахариглан үнгэрһэн үе сагууд сэржэмэй эхитэй харгытан, сагаан сэдьхэлтэй буряад арадни. Тураасгай тудхал тэдэнзэтэй, Түхэреэн Могсохон нютагай аглаг сээжын оёорһоо амар мэндые мэдүүлье! Сагһаа сагта суутай сагаан эдеэгымнай амсыт, хүндэтэ буужа ерэһэн монгол туургата арад зон, айлшад! Сагаан эдеэнһээ амсагты. Сэнхир хүхэ хадагаар золгожо, сэдьхэлдэтнай сэсэг барихыемнай зүбшөөгыт. Хадагаа амнуулжа золгоё. За, амар байна уу? За, хэн бшуу даа? Амби. Амби. Амар байна уу? Амар мэндэ. Айлшаднай ерэбэ. За, энэ хатагтай хүбүүнтэй. Асуутай. За, амар мэндэ. Да, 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 да. Амар мэндэ, иимэ һайхан дэмбэрэлтэ үдэртэ үдэрөө гаргажа, номын ёһоор юумэмнай хуу бүтэжэл гоёор байна гээшэ. Энэ дээрэхи тэрэ угаа хүндэлжэ гэхэ юм, но хүндэлжэл болоно, наверное, да. Тиигээд лэ эдэ дээрэхи тэдэмнай хаража, манда баярлажал байһан байха, иимэ олоороо уулзажа, сугларжа. Тиигээд хойто жэлдүүдтэ ещё һананабди даа, олоороо ещё сугларха байхабди, бүри залуушуул юумэ хуу танилсуулха бариха. Тиигээд лэ бидэ, би гэхэдэ, хэн би гэхэдэ, энэ Абидын Бодиин Бальжар, тэрэ гурбан хүбүүдэй нэгэнэйнь, Бальжарайн хүбүүн, ой, Бальжарайн Дунгармааһаа гараһан хүбүүн Бальжар гээшэб. Тиигээд энэ нэрэ би жаа байхадаа лэ һанадаг байнам, нэгэ дуулаһан байна, шэхэнэй бэзүүрээр гараһан байна. Энэ эжымни намайе 8 һаратай байхадамни хүбүүндэ Ричиндоржи Бодигото абхиад үгөө һэн. Тиихэдээрээ баабайнгаа нэрэ үгөө гэжэ би нэгэ дуулаһан байнаб. Тиигээд энэ мүнөө нёдондо бэдэржэ, энэ түрэһэн эжынгээ, түрэһэн баабайнгаа талаарнь бэдэржэ эхилхэдээрээ Цыдып болохо, энэ Светов гээд энэ дээрэ уулзажа. Аха, болохо. Тиишээ хара. Аха, тиигээд яахадамни, оказывается, тэндэмнай тэрэ Бодиин Бальжар гээд байһан болоно, энэ нагаса баабаймнай манай. Тиихэдэнь вот би тэрэ Бальжар тоже гээд лэ нэрэтэй болоно гээшэб. Тиигээд энэ нүхэрни Зоригма, Лыгденэй Цыреннандагай басаган Зоригма. Так, бидэ гурбан хүбүүтэйбди. Хоёр хүбүүднай уже томонор, тэрэ нэгэ хүбүүмнай таанадаар мүнөө үдэр байба. Хоёрдохи хүбүүмнай Корея нютагта, энэ мүнөө гурбадахи хүбүүнтэй бидэ эндэ, Америка, энэ һаял ерээд лэ түбхинжэ байна гээшэбди. Тиигээд энэ таанадта юун гээд хэлэхэб гэхэдэ, энэ аха захатануудта, энэ Цыдып болохойдо, энэ Баяр ахайда, энэ бүхы Дүүзовгой, Световгой, бүхы энэ юумэндэ суглалсажа, ялсажа байһан, хуу бултаараа л хуу иижэ ябаа гээшэ даа. Эбтэйгээр лэ, гоёор лэ юумэ хуу бүтээбэ гээшэбди. Бүтээжэл байна гээшэбди ещё. И тиигээд лэ бултандатнай хуу һайниие хүсөөд лэ, элүүр энхэ, удаан жаргал, үбшэ хабшанда диилдэнгүйгөөр лэ һайн һайхан байхыетнай хүсэнэбди. Би өөрынгөө тээ багахан нэмэһүү. Энэ хэрэг бүтээхэ гээшэ бэлэн бэшэ. Тэрэ иимэ юумэ үзэһэн зон ойлгохо байха, би Балжарай энэ ажалые болжо байхадань хажуу тээһээ харахада, элдэбын саг болодог. Нэтэрээгүй даа, оройл бүтэхэгүй саг. Тиигээд би ганса шэшэнэ түрэлхидөө суглуулаагүй, үргэмэлөөрөөшье, өөрынгөө түрэһөөрөөшье иимэ, манай талааршье иигээд лэ, бидэ түрэлөөрөө ехэ баянбди гэжэ омогорходогбди. Булта юумэндэмнай иигээд лэ урагшатай, иигээд лэ хуу юумэ бүтээжэ ябадаг. Ганса энэ мүнөө бэшэ, өөрынгөө түрэһэн талаараа, баһа эсэгынгээ талаар тэрэ арай хаагуур холын олон жэлдэ олдоогүй аха юумые олоходонь гайхаагша һэм би арай. Малтаад лэ, мүшхөөд лэ арай, дахаад лэ арай, нэтэрүүгээр лэ олохо байна. «Жди меня» гэжэ программада хүдэлхэ, тэндэл хүндэ туһалха аргатай хаш гэдэг би. Тиигээд иигэжэ бултадаа суглараад байһандатнай ехэ баярые хүргөөд лэ, саашадаа эбтэй иигээд лэ ходол олоороо уулзажа, энэ залуушуулнай жэл бүри олон болоод лэ ерэжэ байхань болтогой. Энэ Монгол нютагта дүрбэн үхибүүтэй байхадань, мүнөө үхибүүдые олоор түрэжэ, үнэр баян байхамнай болтогой. Эгээ ехэ баярыгнай манай үхибүүд гүб даа. Иигээд лэ угнай олон боложо, шадалтай боложол байхань болтогой. Тии, өөрөө хэм аабы? Миний цонхон дотор байгаа. Манай машина бии. Тийм үү? Онгоц, цүнх онгорхой. Баяртайбди даа. Сыбанаа харахадаа бүри баярлашоо. Наараа жаанууд байхадаа яһала сагтаа шэбэ гэнэ. Наараа нэгэ жаа би ахаш байхадаа. Тиимэ, хоёр аха намһаа. Манай дуган. Манай байтанайхан. Ну, я вот, ага, ну, по-бурятски, к сожалению, говорю, но меня никто не понимает. И сразу на монгольский переключаюсь. Абсолютно. Абсолютно. Связь восстановить. Мэдэхэгүй юм, мүнөө танилсажа байна. Тээ, мүнөө хожом душаад. Хэжэнгымнай. Энэ түрэлнай. Тураасхаймнай. Так что вон родственники. Тэдэнэй тоже түрэл. Эндэ һууһан. Манай шэрээтэмнай мунаг болохо. Энэ минии эжымни Цэбэгжаб. Цэбэгжабай нүхэр Түшэн. Тэрэ Түшэнэй эгшын хүү, басаганһаа гараһан хүбүүн энэ юм. Аха, баһа. Худалтай болоно. Би Роза гээшэб. А, би ород нэрэ Евдокия, потом Евдокия гэдэг. Евдокия. Получается, Боди? Бодиин Санжадай. Санжадай? Аха, Санжадай, Санжад Сэжэб гэжэ басагад. Орин манай. Би Семён. А? Бэшэ. Бодиин Санжад гэдэг юм. Санжадын басаган. Би гурбадахи. Мүнөөдэр настоящий тэрэ юм. Би үргэжэ абаһан басаган би. А настоящий тэрэ нэгэ хүбүүниинь би тэрэ үглөө уулзахада. Ябана. А энэ Бодиин Сэжэбэй Дашидондогой Дабаажаб гэжэ байна. Манай үеэл. Иигээд одоо юундэ ерээд тэрэ манай хүрьгэн, энэ манай хамгийн том хүрьгэн аха, энэ бэшэмнай, би хоёрдохи басаган байна. Гурбадахинь тэрэ Баярма, дүрбэдэхинь Байрнама, табадахинь Болорма, зургаадахинь Байза. За, иигээд тиигээд үшөө олоодоо болоод, үшөө гоё дэлгэрэнгүй танилсажа, бэе бэетэйгээ һайн танилсаа. Аяар намда хүргэе. Иван, поехали. Баярма. Тэрэ хаа гэжэ юм? Энэ абын абгайнь. Энэшни войны, ну, дети войны. С одной стороны, с другой стороны, женщины, которые остались здесь в тылу и работали. Да? Да, да, да. Тиимэ болоно. Энэ кентик. Бадмаев Цыден-Дамба. Это кто, дедушка? Минии родной отец. Бадмаев Цыден-Дамба гээшэшни, Баярма, кто получается тебе? Мой родной отец. Папамнай. Энэ Рэгзэма гээд түрэһэн эгэшэнь байна. Энэ Цэрэгма тоже түрэһэн эгэшэнь. Эжымнай нэрэ үгыл даа. Манай түрэһэн эсэгэ энэ. Бадмаева Дунгарма, эсэгэ бэшэ, эхэ? А, манай түрэһэн эхэмнай. Эжымнай. Бадмаева Дунгарма. Цыден-Дамба гээд тэрэ нүгөөдэ байгаа, ха? Тэрэ Цыден-Дамба гээшэшни папашни. Энэ. Ну, һамганиинь. Һамганиинь. Энэ манай Абидын Бадин Бальжарай Дунгарма гэдэг. Ну, энэ Бальжарай, Б. Бальжарай нужно. А, Бальжарай. А, Бальжарай гэдэг шэнги. А, точно. Ханда бол байха. Ханда Жаб гээд байна. Цырен Батомункуева. Ханда Бал. Точно. Тэрэ эхэншни. Бал. Это где Баярхан, Бадмацыренова, ой, бэшэ, так, сейчас, Цыденжапова Ханда. Ну, короче, тэрэ нэгэнэйнь, аха, тэрэ хоёр Максим дээрэ байдаг, нэгэниинь Ханда Бал гэжэ нэрэтэй, аха. А нүгөөдэнь, господи. Цыден Бал. Цыден Бал. Аха, Цыден Бал. Аха, Цыден Бал. Сэрэн Бал гээд байна. А не Цыден Бал гээд. А? Цыден Бал там же тэрэшни. Энэ они. Тэрэ Ханда Балай һүүлдэ сразу. Четвёрка. Четвёртый. 34. Да. Это Великой Отечественной войны. Вот, Великой Отечественной. Дайнда ябаад ерэһэн танк гү? Но. Дайнда ерэһэн танк гэжэ. Энэ дайнда ябаһан. А, тэгэхдээ энэ хоёр овог нь арай, энэ гурав чинь нэг овогтой, энэ нь аатай. Тий. Миний түрэһэн эсэгэ. Хэдэн онд өнгөрөө билээ? Энэ Бадмаев Цыден-Дамба гээд 29 оной түрэһэн. 98 ондо наһа бараа. Тэндэ тураасагай очихо. Энэ миний мамын юм байна. Сэнгуева. Алин. Юнжит гэдэг. Хэн гэжэ байна? Эжынь. Аа, би түрэһэн мама. Баярхан нэмнэ. Тиигээд нэгэ Цыденжапова. Цыден Бал. Цыден Бал. Цыден Бал. Цыден Бал. Буруу бэшэгтэй гээшэ гү даа гэжэ һананабди. Цыден Бал, Цыден Бал. Магадгүй юм байна, тэ? Сэрэн Бал гэдэг байгаа юм, тэ? Сэрэн Бал. Ханда Бал. Холо хийгээд. Оёо гарадаг. Карман пусто. Эдэ зон хуу абаһан байна. Минии гэртэхин полностью хуу абаһан хээд хойшо. Дайны үед түрэсэн хүмүүсийн хүүхэд. Жаахануудшье байгаа. Дайны үед, дайнд явсан хүмүүсийн хүүхэд. Дайны үед түрэсэн. А, дайнд ажилласан. Одоо эсэ өдөр манай эжы Дунгар 5 настай байхадаа тэрэ тэргэ морин дээрэ модо ашаад үгэхэдэнь, эндэ худанай хүүргэ үглөөдэр гарахабди даа. Тэндэ тэрэ худанай хүүргэ байна. Энэ 46, 48 оноор эндэ хүүгэд ябаһан тэрэ үхибүүд ажал хэһэн. Ажал. Тэрэ. Хүбүүн нэрэ. Жанаев, Дармаа Жанаевич. Хоёр хаттай. Жаргал хаанаһаа эхитэй юм? Булагай сарюун уһанһаа, буряадхан дуунай аялгаһаа, булашын амтатай үнэрһөө, бууралхан эжын сэдьхэлһээ, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Жаргал хаанаһаа эхитэй юм? Нютагай хара шоройһоо, нангин дуранай хүсэнһөө, нооһоор нэхэһэн бээлэйһээ, нялха нарайн энеэдэнһээ, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Жаргал хаанаһаа эхитэй юм? Эртын хабарай горхонһоо, эмнигэй хурдан гүйдэлһөө, үнжэгэн сагаан һүнһөө, үбгэд хүгшэдэй урилһаа, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Тэрэ Шагдарай Гомбо. Одоо Шагдарай Гомбо гэжэ одоо энэ гурбын баабай, тии? Тии. Гомбо баабай гэжэ манай ехэл хүндэтэй хүн байна. Иимэ томо хүн тэрэ. Иимэ томо хүн. Энэ тиимэ Шагдарова Гомбо. 43. Тоонто нютагаа зүүдэндээ харан, тала дайдаараа нюсэгэн хүлөөрөө алхалнаб. Түмэн хонидой маараан санастажа, тойроод байһан байдал хубилна. Эхын зөөлэн үгэнүүд шэхэндэмни гэнтэ дуулдаад, эдирхэн хаһамни тодор һанагдаба. Наранай элшэдэл нютагайм газар харагдаад, нялха нарайдал нулимсаяа аршанаб. Түрэлшэд. Хуу шагная, ха? Энэ Абидын бодин үхибүүд, үринэр хуу эндэ суглараад байна гээшэбди, тээ, бэе бэеэ һайн танинашьегүй хүн аабзабди даа. Монгол нютагһаа тэрэ баһа түрэлшэднай ерэнхэй байна гээшэ. Тиигээд бидэ эндэ, энэ тураасагай газарта, машин нютагай юундэ ерэжэ, энэ обоогыень тахижа байна гээшэбди, ха. Тиигээд хуу эндэһээ гараад лэ, танилсаад лэ, хуу һайнаар бэе бэеэ мэдэхэ болоод лэ. Хожомдоо баһа иигэжэ уулзажа ябаял даа. Үхибүүд хуу иигэжэ саашаа хуу дамжажал ябаа һаа, хуу һайн гээшэ. Хуу гэртэхиндээ, үхибүүдтэй хуу хөөрэжэ ябаха надо. Манай эжынтэй бидэ үхибүүд ябахадаа һурадагшьегүй байгаабди. Юун гэжэ түрэлшэднай гэжэ. Тиигээд мүнөөл энэ мэдэжэ байнабди. Аяар тээ 100 жэл боложо Монголһоо айлшад ерэбэбди даа. Тиигээд, зэ, саашань энэ Баяр ахай. Зэ, хүндэтэ манай түрэлшэд, эндэ түрүүшынхиеэ иимэ асуудалаар суглараад, найр наада, энэ манай уг узуураймнай эхин дээрэ байһан түрэлшэднай эндэ тураасагайнгаа обоо тахидаг. Хамаг манай амгалан тайбан һайн һуухын түлөө бурхан тэнгэридээ, дайдынгаа эзэдтэ мүргэжэ, үргэжэ ябаһан газартань ерээд байна гээшэбди. Тиигээд хадаа хамаг энэ зориһон ябаһан хэрэгнай хуу номын ёһоор иимэ һайхан үдэр бүтэхэнь болтогой. Тиигээд үсэгэлдэр город айлшад уржадир буужа ерээ. Эдэмнай хадаа манай Абидын бодин хуу гараһан үхибүүдэй, Сэжэбэй үхибүүдэй, үхибүүдэй үхибүүд ерээд лэ, энэ танилсажа, мэдэлсэжэ байхамнай гээшэ. Нээрээ мүнөө хэлэбэл даа, 100 жэл болобо. Тээ 100 жэлнай нэгэ талаараа нюдэ сабшаха зуура гэхээр хөөрэлхүүнэй үнгэрдэг юм байна даа. Бидэ жааханууд ябахадаа голой ойлгодоггүй. Оо, тэрэ Шэрэб, тэрэ хэн гэлдээд, гэлдээд. А уг узуураймнай юм аргагүй үнэтэй сэнтэй байна ха юм даа. Тиимэ дээрэһээ энэниие һэргээжэ, баһа дахин 100 жэл болоод уулзангүй, нэгэ жаахан эртээр уулзажа, үри хүүгэдээ хуу танилсуулжа, мэдүүлжэ байхамнай болтогой. Тиигээд ерэһэн, зорижо ерэһэн айлшаднай амгалан һайн бултадаа гоёл впечатленитэй, гоёл һаналтай, бодолтой энэ нютагайнгаа агаараар амилаад лэ, арад зоноороо уулзаад лэ, сайн сайхан ябахамнай болтогой. Наа, одоо шуһан түрэлтэйгээ, шуһан түрэлэйнгээ энэ олон зонуудтай уулзажа байгаадаа ехэ баяртай байнаб. Одоо манай энэ минии одоо хамаатан, минии Сэжэб гэдэг хүршэниие энэ үр удам угшал бүгэдэ эндэ нийлээд байгаад баяртай байнаб. Монголһоо ерээд, би одоо зээ хүбүүниинь ябажа байнаб. Тии. Аша хүбүүниинь. Зээ лэ болохо даа. Тии, зээ хүбүүнэйнь хүбүүн юм шэнги би. Тии, би Даваажаб гээшэб. Тэрэнээ, тэрэнээ гээд. Тэрэнээ, тэрэнээ. Тии. Доржын Сэжэб гээд хүгшэнэй Дашатандаг Даваажаб гэхэгүй юу. Тии. Тэрэнээһээ доошо манай хүбүүд, хүүхэдүүд байгаа ааб даа зөндөө. Би табан хүүхэдтэйб. Тии, ганса басагантайб. Тии, шуһан түрэлүүдтэйгээ уулзажа байгаадаа баяртай байнаб. Зэ. тухай номой ёһоор бүтээжэ. За, бидэ мүнөө Тураасагай гэжэ нютаг ерээд байнабди. Тураасагайн Гозогор Сагаан гэжэ обоо. Эхэнэр эзэтэй. Эмэгтэй эзэтэй байгаа. Зүб, зүб. Тиихэдээ тан зальбархадаа дара хэдэ зальбаржа байһан шэг тиижэ зальбараарай. Шэнжээр. Тиихэдээ анханай ёһоор болоходо, луу һарын 25-да, одоо майн 18-да энэ обоо тахигдаа. Эндэһээ гарбалтай хүнүүд хуу бултаараа хэды мянган зон сугларжа тахидаг. Ехэ һүртэй, жабхалантай тиимэ энэ нютаг. Олон хүн эндэһээ гараһан. Москва юумэнһээ, Якути юумэһээ ерэжэ хүнүүд энэ обоогоо тахижа байдаг. Тиимэ дээрэһээ дараа жэлдэ таанадууд ерэхэ сагта аргатай бол луу һарын 25-ые тааруулжа ерэжэ үзөөрэй. Тиихэдээ эндэ таанадууд нютагаархид сугларжа мүнөө иигэжэ онсогой тахилга хэжэ байна гээшэт. Харин тиимэ. Тиихэдээ олон дотор, олон арад түмэн дотор хамтаржа тахиха гэбэл луу һарын 25-да. Тиихэдэнь лэ мүнөө дара хэдэ зальбарһан шэг лэ зальбараад лэ. Тиигээд энэ нютагай, анханайнгаа нютагайнгаа үржэл, үргэмжэ даллажа, өөртөө сэдьхэлдээ хадагалжа, зүрхэндөө хадагалжа абажа ябаарай. Хүндэтэ түрэлшэд, энэ ехэ үйлэ хэрэгымнай, түүхэтэ хэрэгымнай Америкаһаа манай түрэлэймнай болохо Бальжарнай ехэл хубитаяа оруулжа, эхилжэ, эхи табяад лэ, аяар Монголһоо зорижо айлшаднай, түрэлшэднай ерээд лэ, хуу шагнажа байна. Америкада энэ хэдэн хоног унтаагүйгээр Бальжарнай хүдэлжэл байна. Тэрэ юм боложо байна. Энэ иишээ ошохо, тэрэ буруу, иишээ ябагты. Ехэл бэрхэ. Эхилһэн байгаад лэ тэрэ майн 29-дэ баһа саарһа гуурһан документнай бүтэхэ байгаад. Июниин 1-дэ лэ арал үрдижэ хилэ гараад, мүнөө амгалан тайбан хуу Америкамнай юумэ нэгэшье боггүй, арай боггүй, ямар сэбэр газар, ямар дардам гоё харгытай юм гээшэб гэжэ дуулажа. Тэндэһээ мандаа контроль хэжэ байдаг. Бальжар, харана гүт, танда халуун мэндэ хүргэжэ, баяр хүргэжэ байнабди. Наманшалжа, номын ёһоор бүтэхэнь, радна зоболонхоймнай эхилхэнь, эхилжэ байна. За, һайн даа. Омогорхон хабаргуудай агуулан, ашатай зуур бан дүрэндээ хамта түгэс сагта дээдэ лама нартаа тигнэн, бурхадтаа тигнэн, ондоо тигнэн, бурхан гуурбадтаа тигнэн, эдэн мандалай бурхадай суглаан хамтануудта тигнэн, сагта тигэл дээдэ номой тэгшэ хяһан бэлгэ бэлгын нэртэй түгшэтэ тигнэн, лама нартаа тигнэн, бурхадтаа тигнэн, ондоо тигнэн, бурхан гуурбадтаа тигнэн, эдэн мандалай бурхадай суглаан хамтануудта тигнэн, сагта тигэл дээдэ номой тэгшэ хяһан бэлгэ бэлгын нэртэй түгшэтэ тигнэн, лама нартаа тигнэн, бурхадтаа тигнэн, ондоо тигнэн, бурхан гуурбадтаа тигнэн, эдэн мандалай бурхадай суглаан хамтануудта тигнэн, сагта тигэл дээдэ номой тэгшэ хяһан бэлгэ бэлгын нэртэй түгшэтэ тигнэн, болтогой. Гурбан эрдэнидэ тигнэн би хамаг ялансата сусан намсана, амитадай буянда даган баясана, бурханай бодиие сэдьхэлээр баринаб. Бурхан намба суглаанай дээдэдэ бодиие хүртэрэ тигнэн би өөр ба бусадай туһые һайтаар бүтээхын тула бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлданаб. Дээдэ бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлдажа, хамаг амитанай туһые, амитаниие би уринаб. Дээдэ бодиие сэдьхэлээ эдлэн уйлдажа, хамаг амитанай туһын тула бурхан бүтэхэ болтогой. Гурбан эрдэнидэ тигнэн би хамаг ялансата сусан намсана, амитадай буянда даган баясанаб. Бурханай бодиие сэдьхэлээр баринаб. Бурхан намба суглаанай дээдэдэ бодиие хүртэрэ тигнэн би өөр ба бусадай туһые һайтаар бүтээхын тула бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлданаб. Дээдэ бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлдажа, хамаг амитаниие би уринаб. Дээдэ бодиие ябадалые сэдьхэлээ эдлэн уйлдажа, хамаг амитанай туһын тула бурхан бүтэхэ болтогой. Гурбан эрдэнидэ тигнэн би хамаг ялансата сусан намсана, амитадай буянда даган баясанаб. Бурханай бодиие сэдьхэлээр баринаб. Бурхан намба суглаанай дээдэдэ бодиие хүртэрэ тигнэн би өөр ба бусадай туһые һайтаар бүтээхын тула бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлданаб. Дээдэ бодиие сэдьхэлээ эсхэн уйлдажа, хамаг амитаниие би уринаб. Дээдэ бодиие ябадалые сэдьхэлээ эдлэн уйлдажа, хамаг амитанай туһын тула бурхан бүтэхэ болтогой. Хамаг амитан жаргалан бажаргаланай шалтагаандай түгэлдэр болтогой, зоболон ба зоболонгой шалтагаанһаа хагаасхана болтогой, зоболонгүй жаргалһаа хагаасхана болтогой. Холо ойрын урда шэнги анга жарган гэдэгшэдэ байхань болтогой. Хамаг амитан жаргалан ба жаргаланай шалтагаандай түгэлдэр болтогой, зоболон ба зоболонгой шалтагаанһаа хагаасхана болтогой, зоболонгүй жаргалһаа хагаасхана болтогой. Холо ойрын урда шэнги анга жарган гэдэгшэдэ байхань болтогой. Хамаг амитан жаргалан ба жаргаланай шалтагаандай түгэлдэр болтогой, зоболон ба зоболонгой шалтагаанһаа хагаасхана болтогой, зоболонгүй жаргалһаа хагаасхана болтогой. Холо ойрын урда шэнги анга жарган гэдэгшэдэ байхань болтогой. Хэн шүдээн барилдахаа болоһон, түрэхэгүй, түрэдэхэгүй, мүнхэгүй, таарахагүй, ошохогүй, ерэхэгүй, тус бүри удхатай бэшэ, нэгэ удхатай бэшэ, туурал шухала амаралһан нирваани эзэлэгшэ Элһэн бурхан хүлэгшэдээ, дээдэ тэрээндэ мүргэнэб. Амаралгые бэдэрэгшэ шарбаагууд бүхэниие мэдэхээр шухала амаралһанда хүтэлэгшэ алиман ба амитаниие тулан уйлдагшануудай мүрые мэдэхээр юртэмсын туһа бүтэээгшэ хэн, алинтай нүхөөр түгэсээр шадагшанууд элдэб зүйл түгэлдэрнэниие номлоһон шарбааг мадисадын суглаантай хамта бурханай эхэ тэрээндэ мүргэнэб. Хэжэгэй тоорой тиин арилган гүн болоод дагуу ехэ бэе түгэсэһэн саманда бадарын гэрэлнүүд бүхы асаруулагшада мүргэнэб. Хосоролгүй хамаг амитадай этигэл болоод, шулмасай эмэг сэрэг хамта юрөөнгүй дарагша, бодото бүгэдые хосоролгүй нүхөөр айлдажа, илажа түгэсхэгшэн бурхан нүхэр хамта энэ орондо заларжа сахирхагты. Ямар мэтэ мүндэлһэн тэдыгээр тэнгэринээр угаал үзүүлэн мэтэ тэнгэриин арюун уһаар түншэлэн гэгээн бэе угаан зальбарнаб би. Газар дэлхэйе хүжөөр сүршөөд, сэсэг дэлгээжэ, сүмбэр уула дүрбэн түбиие наран һараар шэмэглэһэн энээниие бурханай орондо зорин үргэһөөр хамаг амитан маша арюун орондо эдлэн ябаха болтогой. Ом сарбатта тадхагата идам гуру ратна мандалахам дхараями. Ом бхадрамрита гундалиханахана хум падума сувавашуда сарвадхарма сувашта хантамбани дужар тамбин аллай тадвасаса нанду чаба чабарсандан дармаданача зыбами тудзижам со чимбаражур. Ом аригам ахумам бадиин ахумам бушвен ахумам дугвен ахумам алгин ганден ахум нивден ахум шавден ахум. Ом ахум, ом ахум, ом ахум. Ом шуньята няна бадарсава ватмакахам. Чанаран шандамбаражу тамбин ада бадара игэлэ жумбаньите рансан игэ хумдэнлэ. Дэрдэ зэнгэтэ барахум барбечи уза шажарсан пагбачи чанданданза ларду шалсан саванч. Шансу жирлэ дагнижи жалба кунжэсэн бида чинэн шалсан чагду. Ташэ карен шама шарэ жинсан дамыя танер зэзэ чивази базар канзан. Ралвечи дабам мижи дабам амбады жанжи занжа яжан дабжи жигбежи. Сажен шасымнанче шарэ дэржэ дэржэ чарэ янжи дабажи зэзэ барми талвададо. Ялачи шинтамани тожори тэнкинэзэн гавазы шалдасал. Жума шадуданамбэ кудадырни зэшэшэ лабаби шамдажа рэнчэ зэдэлэжэ. Зэдэ мизэни сужэ дэвэл хамо зэдэмэ чэшэ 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 чая дэржэ жигзэзэ ялачи шэн ядам. Таги гамбая шата чивазы шинжэн зунда вада дэршэн жэшэнжэ дэрэн зэшэнжэ. Эжэ янжэ ялачи нэмэр гамбая рол буржу ямжэ тугэрни жэтэ ишэ сэмбаканан. Чэни чэгни дэржэ чэн зэзэ гажанза янжэ тугэ нидэнду тэнзэн сэмбакуйт. Азан арва праваран жур шани жигүн жибужа ису сэмба гарват. Юнду жэжэн марсарни гажа янжа кавужа ишэ мэрчэн бурбила нэмжэ дэржэ зэгжэр. Нэдэ омдон аунсан нингэ сэмэн анзаржи рэншэн нэдэржэ. Чэжэ жабатрежэн базар саман за. За хумба мохоран лачин дышэрэн эсэнжэ. Чэжэн базар сама за далан бурван курдус. Эдэр банзар ваника бишэн заван шэ сумбан кургасым жимаж. Чүрмэжэ вужаншэ валаран лачин баранжу. Ом сарва татагата аригам бажим бушве дугви алге ганде нивде шавда врадиса хумасу. Ом нилам бара дара базарвани хриде махазар суда хумба дума хум. Чэжэ ишэ ӈавани намжэ жунда намда чэ мижэ дэржэ донье дуба шамзан жунда дэржэ зэн дуба тэсэ яви кори шэлэ жэ жунда жэ наса бурми дэнда. Тамба умба дышена икун янжа шужена чужа сэнжэ дамжа жэ ванкар суда туда дэржэ зэн ла чагасала. Ом Базарвани хум пат. Ом Базар саду самая манвалая Базар саду динавайта ердама саду кэн сабу манаран сарун ка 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 ко буан сарвата тагата Базар Базар самая саданга хум пат. Чандан Чагна Доржидин Туня Доржи Карлаче Тужин Малы Зунзаба Ганжан Мала Часал. Чамдан Дэ Дада Сымжан Тамжи Надан Жижи Митэн Бичо Тамжи Шивадан Юрту Чагна Доржи Гопан Таваржин Желабдус. Дунжинам Каравадуже, Сури Таварсан Бида, Санжа Карлаче, Явьям Дажа Чава Чамаш, Пари Дуже Нажинче, Аги Дуже Лужа Шоранги Даги Хамадра, Карлачим Бажал Кара, Чажа Луи Карбиса, Ванар Шива Чандрантэ, Банга Банкар Шилхара, Мижа Ужа Шанамга, Карлачим Бавужа, Ом Сарва Тадагата Аригам Бадим Бушве Дугве Алаге Ган Ниуде Шауда Браиса Хумасуха. Садан Ом Жижа Хунла Жимбитэр Чава Мурманы Брусын Жажи Бугудынде Салбаран. Ом Нилам Барадара Базарвани Хрида Махадузын Балимда Ка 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 Хи Ка Хи. Ом Нилам Барадара Базарвани Хрида Махадузын Балимда Ка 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 Хи. Ом Нилам Барадара Базарвани Хрида Махадузын Балимда Ка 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 Хи Ка. Ом Гарахун Сарвадарманун Махум Пацу, Ом Гарахун Сарвадарманун Махум Пацу, Ом Гарахун Сарвадарманун Махум Пацу, Ха. Ом Сарва Тадагата Савари Вари Аригам Бадим Бушве Дугве Алаге Ган Ниуде Шауда Браиса Хумасу. Ом Сарва Тадагата Савари Вари Умахум. Чонда Сонда Каржажи Чичиндрамадинала Дажинда Каржала Саримена Кусухунжи Дубаранзо. Санда эдеэгээ нэмэрэгты даа. Бадармрита Гундаля Нана Хумба Тамасува Вашуда Дарвадармасу Ан Санзайна Тумбани Дужу Тамби Анлэ Раранги Ми Тумбо Таглэ Жимбэ Таглэ Жимбэ Шабалэ Жимбэ Ламайдан Санжажин Самбава Хонда Шэжин Сарма Ила Шуда Кардан Жэвэ Невар Жэвэ Жэвэ Сэнжэ Мичава Шаламайдан Санжажин Самбава Хонда Шэжин Сарма Ила Шуда Кардан Жэвэ Жэвэ Жэвэ. Ом Сарва Би Бура Бура Сара Сара Авардай Авардай Ахоба Сархас. Ом Сарва Би Бура Бура Сара Сара Авардай Авардай Ахоба. Ом Сарва Би Бура Бура Сара Сара Авардай Авардай Ахоба Сархарана. Ом Аригам Ахам Бадин Ахам Бушвен Ахам Дугвен Ахам Алаген. Арубан Ахам Шауден Ахам Ганден Ахам Расан Ахам Спарашан Ахам. Ом Сувава Вишуде Дармаде Бадарсиди Хум Нама Сарва Тадагата Бажистаргаде Спаранахи Гаганахам Сухам Рите Хум Битум Гарахам Сарва Дармана Динварде Самбара Самбара. Ом Рору Пурштани Сарва Хасатани Суха Даги Сумбитани. Ом Кадин Сундан Ламаны Дрэзила Рыгваржи Зажал. Лама идам хандан хазагада жимбин дагуу. Ши моринуудаа хиидхэгты даа. Энэ гэнэ хии морин байна гү, абаад хиидхэгты. Эб ойрын бурханай гүйсэдхэлтэй түгэсхөөд, арюун уһан унагта һайхан зула ба арса худала түгэлсэн аршаанаар агуу огторгой дүүргэн болон ажаһуугты. Умаахум, умаахум, умаахум. За, сэржэбээ абажа үргэгты даа. Үгы, үгы, үгы. Хаана буухабди? Хаана буухабди? Хүндэтэ түрэлхид, бидэнэй Бодиин, Абидын Бодиин Санжадай сэжэбһээ гараһан басаган Дууза гээшэбди. Баһа үргэжэ абаһан басаган юм бидэ. Энэ Абидын Бодиин Санжад гэжэ энэ ехэ олон басагадай нэгэн, эгээ ехээр намайе хараһан хүниинь энэ гээшэ. Би лэ энэ эжытэеэ үдөө болоһон хүн гээшэб. Тиигээд Магсаханайнгаа хамаг түрэл гарал хуу мэдэхэ. Эжыдэмнай хүн орой, үдэр һүнигүй айлшалжа, хүн ябаһан нюсэгөөр даа, морид тэргээр даа егдэг байгаа ааб даа. Центртэ байһан эжымнай орой угтажа абажал иигэжэ, бүхы зондо сайлуулжал, ехэ хүндэ, хүндэ мүшэ хүгшэн байгаа ааб даа. Эндэ манайда ороходоо сай, һайхан сай уужа, хүндэлүүлжэ гарахабди гэжэ бүхы түрэлхид мэдэхэ байгаа. Нэгэ дүү хүбүүень һайн мэдэхэ байна, бурхан зурадаг. Тиигээд дасан ошоод лэ бусахадаа яаханаа, эжымнай ехэл һайханаар лэ дүүгээ эрхэлүүлхэ, хүндэлхэ, хүгшэн болошонхойдо лэ арай дүүдээ олиггүй болохо. Тиигээд зүлжээ тулгуураа тулаад лэ, басаганай наана хүрэтэр провожалаад ерэхэ. Хуу ябаар ябадаг байгаа ааб даа, урданшни. Тэрэ нагасамнай ябаар лэ ябадаг, ябаар лэ зүлжээ ошодог байгаа. Бусахада дээрэ баядаггүй байгаа. Би эжыгээ хүдэлөөд лэ, эжыдээ зүлжээ ошоходомнай, саашаа ябашадаг байгаа. Хүн юумэ абадаг байгаа, морид тэрэг абадаг байгаа, машинашье гэжэ тиихэдэ хуу хомор байгаа. Тэрэл 10-аатай наһанайм юм лэ тэрэ. Ехээр һанаһан юм тэрэ. 13-14-тэй боложо байхадамни, энэ нагаса эжымни наһа барааһан. Тиихэдэнь ехэл гансаартай, ехэл зобоо, маамадаа ехэ дүтэ бэшэ. 10-аатай байхадам гүүртэ ошожо, хонишон болошоод лэ, орой эжыһээ бэшэ хүбүү мэдэхэгүй, ехэл, ехэ зобоһон хүн даа. Тиигээд лэ мүнөө болоходо тээ бүхы эжын лэ заабаряар лэ энэ мүнөө хүрэтэр лэ иигэжэ аха дүүгээ харалсажал, ороһониинь сайлуулжал, гараһаниинь ундалуулжал. Тэрэ зааһан юумэн лэ ехэ намда осталось, ехэ зүб юм гэжэ һананам. Хүн түрэл гаралнай ямаршье хажууһаа, нүхэрэймшье хажууһаа, үргэн мүншэ гэртэхинэйм, түрэһэншье гэртэхинэйм хажууһаа айлшад ерэхэдээ, Дуузада ороходоо хуу хүндэлүүлжэ, сай уужа, һайхан үгэ хэлүүлжэ, тиижэ гарахабди гэжэ хуу мэдэжэ байдаг лэ даа. Тэрэ буянгаар энэ өөрөө мүри хүүгэд ябана даа. Тэрэ нагаса абгаймни ехэ залуугаар наһа барашахадань, 27-тойдоо аяар долоон үхибүүтэй болоод, өөрөө хоёр үхибүүтэй байхадамни, нагаса абгаймни табан үхибүүгээ орхёод наһа барашаа лэ даа. Тиигээд юумэндэ, интернат юумэндэ ошохо дурагүй, тиимэ өөрын зантай, ганса һамган, ганса аяар табан үхибүү түрэхэдөө, тиимэ зантайгаар воспиталаа юм гү, орой ошохогүйбди гээд лэ ошохо хүйтэн эндэл. Энэл гэрһээ, энэл мүнөөл бурхан тахижа үгэһэн. Энэ гэр соол бидэ совхозой гэр 55 жэл буужа байнабди. Сэдэн Дамдинович Буянтуев гэжэ нүхэртэй хаража аһаа айл болоод лэ, хоюулаа 55 жэл буугаад лэ. Бүхы ямаршье түрэлхидэймни ерэхэдэл, соло нээжэ хүндэлжэ, юуншье гэжэ дуугараа, юугээшье гаргаад үгэхэдэмни, Дууза мэдээ гээд лэ, би бүхы наһаараа ехэ нүхэртөө эрхэ һамган байһан. Хүндэ юумэ үгэһөөрөө муу һуунагүйл даа, хуу юумэмни һай һайхан. Түрэл гаралнууд аяар Монголһоошье ерээд, манайда мүнөө ехэл баярлаад, орожо, айлшалжа, хаража гараба һэн гээшэбди. Һүргөө ерэхэдээ, хойто жэл ерэхэдээ, угаа дахяад ерэхэдээ, сахюусан бурхандаа мүргэхөө ерэхэдээ, манайдаа буугаад лэ, эндээ хуу хоноод ябахада, аймшагтай баяртай лэ ябаал даа. Тиигээд энэ ехэ Балжиртаа энэ дүү басаган Баярмаада ехэ саб яб, хуу юумэ һайханаар, хуу орой 3 копейка хайшань шалдангүйгөөр хуу тоосожо, хуу тэрэ юумэ гээшэл. Иимэл шанга агарта, шангаар лэ хуу мүнгөө баряад лэ, хуу юумэ, иимэ һайханаар юумэ үнгэргэһэндэнь би доро дохиноб. Аяар тэрэ холо гүрэн ябашоод лэ, тэндэһээ команда үгэжэ, энэ мандые бултыемнай иигэжэ. Так-то Нападаён, минии эжы Нападаён, энэ Намсанма абгай, Тушинова, Гүнжэд абгайтай ехэ хүнгэн байһан юм. А бэшэшни нэгэ жаахан Нападаён тяжёлашаг зон. Так что Бальжар молодец, сумел их всех, значит, бултыень нэгэдүүлжэ, иигэжэ сагнай хатуу болобо гээшэ, иигэжэ ошожо, угайнгаа юундэл отогто ошожо мүргөө гэдэг бүтэхэгүй гэжэ ойлгожо, хүн ошожо, энэ залуушуулнай хуу сугларжа, иигэжэ заряд абажа, түрэл гээшэбди гэжэ мэдэжэ, үйлсэдэ ябахадаа хоть бэе бэеэ мүргэхөө, бэе бэеэ үгэхэгүй баһа. Хэдышье яаралтайһаа байгаад лэ, Должов гай һайн гэдэг яаһан намда ехэл приятно байха байна лэ даа. Эндэ иигэжэ хэлсэхэдэ. Тиигээд би мүнөө энэ Сэпэлмаа гэдэг, энэ Тушинай Сэпэлмаа, энэ Ондог Хурайхайн үхибүүдээр ехэ тоже һайн барьса барьдаг би. Барилсадагбди, хуу хантаашам хэн юу хэжэ байнаб, хайшан гэжэ байнаб, тиигээд Сэндэмэ хэн хоёрые, Карчанова хоёрые хуу мэдэнэ хэб даа. Ямар ехэ ажал хэжэ, ямар ехэ хара хүлһөөрөө баяжажа байна гээб даа. Тэрэ хүниинь ведроһоо өөрөө гоожошоно бэшэ даа. Хуу тоһо зөөхэй болошоно бэшэ даа. Тиигээд хүн мүнөө элдэб хүбүү хоохон нүгөө хэлэхэ шадалтай хүнүүд дүүрэн гү. Мүнөөнэй хүмнай залхуу болоо даа. Залхуу бэшэ, иигэжэ иимэ һайханаар юумэеэ хэжэ, хуу юумэеэ бүтээжэ байхадань би энэ Дондог Хурайхайн хоёр һайхан басагадта ехэ доро дохинам хүргэнэб. Ехэ, ехэл яа, тиигээд Бардиев Хурайхайн үхибүүд тоже для меня особо дүтэ. Юундэб гэхэдэ, би Намсанма абгайн, эжынгээ һүүлдэ ехэнхи Намсанма абгайн воспитани доро залуу ажалдаа ошоходоо баруулжа, харгы дээрэнь байха. Ошоходоо ороод лэ, наашаа ерэхэдээ ороод лэ, үдэр бүхэндэ ороогүй һаа, неделиин нэгэ ороходоо заабари заншал гээшые мэдэхэ. Через Намсанма абгай уже залуу һүрэг түрэлөө Могсохонойнгоо хуу мэдэхэ. Нэгэл Могсохоной хүн ерэнхэй һуужал һуухадаа, мүнөө хүн бүхэн машинатай байгаагүй, автобус юумэ хомор байгаа. Больница юумэ, хамаг юумэ саарһа гуурһаа бүтээхээ ерэхэдэл, хонохо болоходол манайда гү, или Бардиев Хурайхайда, Сэдэн Хурайхайда гү, али Бардиев Хурайхайда хуу хоноод лэ, иигээд лэ ябажал байһан зон лэ даа, ехэл иимэ холын бодолсотой, ябадалтай иимэ түрэлөө нэгэдүүлжэ байһан хоёр лэ байгаа лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд мүнөө минии хажууда, минии иигээд би мүнөө ехэ гансаартан хүн аабза даа, тиимэ ехэ Намсанма абгайда адли, Гүнжэд абгайда адли үшөө тиимэ үшөө родня, үшөө түрэл бии байна. Энэ залуу һүрэг соомнай түрэхэ юм шэг даа. Ехэ түрэл юм. Баярма, мне понравилось, Баярма тоже иимэ бэрхэ, иигээд лэ түрэл гаралаа мэдэжэ, барьсаа барижа, намтай хамһалсажа байгаа һаань, би ехэ дуратай, баяртай байха байнаб. Иигээд лэ тиигээд зарим түрэлнай, зариманиинь тиигээд баһа бэеынгээ хараад байха зон тоже очень нравится, конечно, тиигээд. Тиигээд бэеынгээр лэ, бэеэ хараад байна, бэеынгээр лэ, хотя бы түрэлөө мэдэжэ, тоолжо, энэ хүндэ сагта нэгэн гээшэбди гэжэ лэ ябаа һаань дуратай хүн байна тиигээд. Манай ехэ хүбүүн тоже ойлгоогүй байна даа, тэрэ баруун тээ ехэл юумэ бүтээгээд, бидэ ответственный байгаабди. Тэрэ шара дамжалтан гээд, гутаар хальбан угтай, тиимэ ехэ, тэрэ Гэрпэйн шахтын хажууда буусан байгаа. Тэндэ нёдондо 300-гаад хүн соо, тэрэ 2 жэлэй урда, пандемиин урда 300-гаад хүн суглараа һэмди. Мүнөө 250 суглараа, мүнөө үдэр, мүнөө жэл бидэ ответственный баһа байгаабди. Буянта гэжэ гээшэнь ехэ ахань гэжэ долоон хүбүүтэй байгаа, хоёр басагатай. Тиигээд Буянтань тиигээд мүнөө дагабал гээшэнь, тэрэ хадагаа барюулбабди. Тиигээд ехэ юумэ бүтээжэ, буу, энэ үри хүүгэднай одоо үдэр һүнигүй хүндэлжэ, хуу бүтээжэ, эдэ зоноо хүндэлжэ, һайхан юумэ бүтээгээ даа. Тиигээд баһа эжынгээ юумэндэ иигээд тоже ябалсаха ёһотой гэжэ ойлгохо. Тиигээд так-то, кстати, хэлэхээ һананаб. Манай хүгшэн эжы, хүгшэн эжымнай 1800 оноор юм гү, али 700 хэдэн оноор юм гү, Могсохоной хүгшэн байгаа. Энэ Шара Дамдин гэжэ хүнэйшни һамган, Могсохоной һамган байгаа. Нэрэнь? Мэдэхэгүй. Хаана даа, Шанда бамбинай хуу эрэшүүлынь бэшээтэй, а юуниинь үгы, үгы. Тиигээд бидэ мангадтан гэжэ суутай уг зондо тиигээд тэрэ хэрэг зүүһэн, тэрэ сабшалнаа болиолдоһон тэрэ гэрбээн дээрэ байна. Шанаа дэлюун гэжэ. Тиигээд тэрэ хоёр хэды бургааһа дуулаха байһан байгаа юм, тэрэ бургааһанаа сахюулаа һаа, амиды үзэхэгүй, шуһаа гаргажа үгэхэгүй байһан байгаа. Тиигээд хэрэг зүүһэн юм. Тиигээд мангадтан тиигээд хуу Николаевууд ябахада лэ, мүнөө тэрэ ухаатай дедушка байгаа, тэрэ хүншни. Эхэ хүбүүнэйнгээ нэрээр хуу үхибүүдээ бэшэ, Бадмаевууд болгоод һүүлдэнь тэрэ Бадмаевшье Дамдин гэжэ хүбүүтэй болоод, Дамдинууд болгоод лэ хуу энэ хуу Дамдин гээд. Буянта гээшэшье Дамдинов тоже өөрөө Дамдинов болоод лэ үхибүүдээ энэ бидэ хуу Буянтуевууд. Өөрынгөө нэрээр лэ фамилия хэдэг тэрэ, видно, уже тэрэ ёһо заншал уже тиимэ болошоо юм шал даа, тиигээд лэ. Тиимэ энэ олон поколени тиигээд. Энэ зүүн тээ Могсондо тэрэ хүгшэн эжы, хүгшэн эжымнай түрэлнүүд, нагасанарнай болоно гээб даа, нагаса байна. Тэрэ түрэл гэхэдэ Тэгэнсэев Володя байна. Тэрэ нагаса гээд ерэдэг байгаа. Мүнөө амиды юм гү, үгы юм гү, мэдэнэгүйб. Басагадынь жаа байхада манайда ородог, яадаг байгаа. Тэрэ Володин дүү гү, эгшэн гү, хэн гэжэ һамган һэм даа. Тоже Могсохон дээрэ байдаг лэ даа. Тиигээд бии юм гү, тэрэниие олжо. Тиихэдэ наан гээшэ тэрэ түрэлнай. Тэрэл энэл тэрэ хүгшэн эжы гэнэ. Так что Могсохоноор бидэшни тоже ехэл, ехэл баясаатай, алишье зүгһөөл тиимэ зон. Сэдэм нүхэрнишье тиимэ Могсохонтой связанна, бишье энэ нагаса эжыгээрээ связанна, в общем-то, тиимэл зон байна даа. Тиигээд үшөө саашань юумэ хэлэхэб, тиигээд энэ ехэ Монгол сайхан оронһоо иигэжэ аяар тэрэ 100 жэл боложо, иигэжэ танилсуулжа, бултыемнай нэгэдүүлжэ ерэһэндэнь ехэ баяртайб. Монгол сайхан орон ошоод, хаана байхабди гэхэгүй, хуу телефоноо үгөөд ошоо, ехэ баяртай ябаа. Жэл бүхэндэ ерэжэ байха, харахадамни ерэхэ шадалтай басагад байна, бэрхэ басагад байна, ерэжэл байха, мандаа нэгэдүүлжэл байха, тиигээд лэ. Үшөөл энэ танилсаһан юугээ алдангүй гээд лэ саашань хүгжүүлжэ, энэ залуу үлэһэн, элинсэг хулинсаг жаахан энэ үхибүүдтэй хуу танилсуулжа, зон бүхэндэ тэрэ юундээ, тураасагайдаа хүльбэрүүлжэ, наадахуулжа даа, барилдуулжа даа гүйлгэжэл, иигэжэ нэгэдүүлжэл даа, тиихэдээ баһа тэндэ иигэжэ барилдажа, хүхижэ, энеэлдэжэ, уншалгадаа һуухадаа ямар ехэ энерги, ямар ехэ хүсэ абана гээшэб. Тэрэ хүсэнэй сээлэн жэл соол тэрэ хойто дахин угайнгаа сахюуса хуртараал, иигээд лэ хуу тэрэ хүсэмнай бултандамнай яагаад лэ муу һайн юумэ диилдэнгүй гээд лэ энэ сахюуса бурхаднай мандаа харажал байхань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Үшөө олон юу шашахабиб даа, тии. Иигээд лэ иимэ ехэ бэрхэ хүбүүд түрөөд иигэжэ мандаа. Тии, тоже Бальжанай Раймнай эжы баһа хүндэ үгүүлһэн, хүнэй бэгээгүй, би тоже хүндэшье үгүүлһэн, хүнэй бэгэнэгүй. Хуу иигээд лэ хуу нэгэн болоод лэ, иигээд лэ ябана гээбди даа. Балжар бидэ хоёр с полуслов друг друга поняли. Так что огромный привет, привет Америку, знаете. Иигээд лэ минии энэ досоогоо иимэ тиимэ хэрэгээ бүтээхэ болоо һаа, гэртэхин бурхандаа мүргэнэм гэжэ һанаад лэ, дуузабгайгаа һанаад лэ, юумэшни бүтэсэтэй, хэрэгсэтэй, олоһон олзошни зөөри боложо, хараһан һайхан үринэршни шамайгаа хараха шадалтай хүбүүд боложо, һайхан болтогой. Энэ Баярмаагай энэ үри хүүгэдүүд баһа иигэжэ һайханаар үргэжэ, аха дүүнэрнай хүндэлжэ байхань болтогой гэжэ хэлэхэ. Болтогой. Юм болошохо юм даа. Тэрэ иимэ досоогоо шанаа тэрэ хэн снималаарай. Аха. Тэрэ бурхан асардаг. Дээшэнь үлгөөд, бурхан харжа. Тэ, Монгол сайхан оронойнгоо һайхан басагадай орожо ерэхэдэ, энэ 300-гаад жэл болоһон энэ һайхан бурхан гараа бултыень доошонь буулгажа, адисалжа табяал даа, тэ. Һайхан лэ гээд лэ һуухамнай болтогой лэ даа. Амиарханайгаа бодохогүйбши даа, зай гү. Бултанаа бодогты. Бултанаа бодогты. Тиихэдэнь тэрэ баруун зүгтэмнай дайн боложо байна. Тэрэниие бодогты. Тэндэ ябаһан буряад хүбүүдэмнай хуу зоригтой, баатарлигатай, һайн ябаг. Сейчас лама сказал, вот балин приготовил. Надо думать, что всё плохое, вот туда вот всё, ну, в этот балин, да, туда запускайте мысли, всё. Всё это болезни, плохие дороги там, ну, вот это вот всё. И думать, вот сейчас молиться будем, и думать надо не только о себе, чтобы я хорошо жил. Надо, ну, обо всех думать, вот. Вот дети, боди, и вот, ну, об этом. И сейчас идёт война, и ещё, ну, о наших бурятах, ну, о ребятах, чтобы они здоровы, крепкие, обратно живые все домой вернулись. Мүнөө шээжэл сахюусанай наманшалга болобо. Танаһан хүнүүд будажа, мүргэжэ, ногоон дээгүүр хүльбэржэ гарагты даа. Унажа мүргэхэдэ болохо гэнэ. Энэ малгай сабшаһаашни малаа. Шинии гү? Би өөрын бурханай гүйсэтгэлтэй түгэсэд, арюун уһан үнэртэ зулаа, арса хотолоо түгэсэн аршаанаар Агуу огторгой дүүрэн болон. Хумаа, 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 хоо. Шэбэр хагаан улаан хада соо баян дэлгэр ехэ бууралдан, хэрдэг хэтэй ханда сохомдон, сазин бүриин хаандан, хүмүүн хаан баян хонгор нарин шэл худан хёлго Хэжэнгэ орон дэлхэйн эзэд бүгэдэдэ зорюулан үргэнэм, орон сагые һайжаруулан, олбори хүсэнэй дүрбэлзэн дүхеэсэй шонтой үндэр хүрэн бэлшэрдэн, уур сагаан нуруун хурдан, Байгал далай ангар хүлэндэ сүхэ Сэлэнгэ адаг баргадан, Онон Витим хүрбын үнгэтэ, үдэ анаа сагсаа шэрээ, үлэн тадан дошойдон, мозойн үндэр хара бүхэсэн, гурбан майлан эзэн хүүн болсон, оюун буруу баабай, Буряад ороной дэлхэйн эзэд бүгэдэдэ зорюулан үргэнэм, орон сагые һайжаруулан, олбори хүсэнэй дүрбэлзэн дүхеэсэй. Далгаа баригты даа. Далгануудаа баригты. Огторгойһоо эрдэни зэдэ миниинүүд буужа байна. Манай бэедэмнай шэнгэжэ байна гээд, малгайгаа үмдөөд, тэнгэрэй дээрэхи тобшоёо хуллажа, шангашагаар даллаарайгты даа, зэ гү. Хурдан энэ үдэр наһан буянай, уһалдалгүй энэ үдэр наһан буянай хэшэгтэ даллан абанам, аа хурай! Хүмүүнэй үндэһэнэй хэшэгые, үнэхөөр энэ үдэр наһан буянай хэшэгтэ даллан абанам, аа хурай! Хүмүүнэй орон дүрбэн түбидээр хэшээл олоһон хүрдын оршуулагша хаанай суглашарлай хэшэгые, хүсэхэ хамта энэ үдэр наһан буянай хэшэгтэ даллан абанам, аа хурай! Эрхим дээдэ дээрэгүй багша ба эрдэни номой наран илгуугсанай адитидаар, элдэб хоролые уялдагша шэмнэсээ дайсан абарилгаад, үдэр һүни үргэлжэдэ сог оршон, үлзы хотого оршохо болтогой! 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 Дээдэ дээрэгүй номой шанарай үнэн ба арюун номой аршаан үнэнэй адитидаар, огто нисбаанисай зоболонһоо энэлхиин дайсан абарилгаад, ашата сог оршон, үдэр һүни бүхэндэ үлзы хотого оршохо болтогой! Түрэлэй эсэсэ боложо, эндэһээ хүн үгы түмсэжэ, түшыйтын орон сэдьхэл баясхаланда хүрээндэ түрөөд, түргэн этигэл майдарые баясаан уялдажа, түргэн бурхан болохын лүндэн олохомнай болтогой. Сусал зориггүй Эрэнгын ехэ хаан Арьяа-Баала сайтар хэрэглэжэ, манаршаг самуу шулуун сайн мүнгэ лэ сайн саатанай мэргэд дээрэнь шэмүү буудал зонхоо, сүмэшэг гэжэ шэнги нүлмэ зүзүүрнэ. Сусал зориггүй Эрэнгын ехэ хаан Арьяа-Баала сайтар хэрэглэжэ, манаршаг самуу шулуун сайн мүнгэ лэ дорогшо шабаани сайн саатанай мэргэд дээрэнь шэмүү буудал зонхоо, сүмэшэг гэжэ шэнги нүлмэ зүзүүрнэ. Сусал зориггүй Эрэнгын ехэ хаан Арьяа-Баала сайтар хэрэглэжэ, манаршаг самуу шулуун сайн мүнгэ лэ дорогшо сайн саатанай мэргэд дээрэнь шэмүү буудал зонхоо, сүмэшэг гэжэ шэнги нүлмэ зальбарна. Да, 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 я же говорил ему. Санзай бии гү? Санзайгаар орёод үгэхэтнай. Готовы. Раз, два, три. Даша, Даша, Даша. Первый, второй, третье место, сюда идём. Так, первое место. Фото-финиш, фото-финиш. Олон хүн хадаа. Первое место нүхэрэмни байна, табые үгэхэм гээшэ гү даа. Или 200 гээшэ гү даа, досоонь борьба идёт. Так, первое место за һамгадууд хадань 500 барюу. Так, хоёрдохи место али байнаб даа? Так, 300. За, 400 болоо. Тиихэдэнь гурбадахи место хэн бэ? Бидэ хоёр. Та хоёр, да? Бидэ гурбан, бидэ гурбан. Оо, гурбан һамгадта тиигээ. Тархиин нэгэ жабтаха уже. 500 барихамни. Оо, за, хубаалдаг. Гурбууланда ойлгоогты. Айхасалдаарайгты. И поощрительно. Һамгадууд молодцы. Оо, гоё мороженое хүртэхэ даа, үгы гү? Үгы даа. Үгы, нүгөө жэл ерээрэгты, үшөө дабьём. Монгол айлшадтаа нэгэ зуугаар барихамни. Би һанан байгааб, төөдэндэ бүдэржэ унтахабай мүнгэ, монголууд бэрхэ байна даа. Та гүйгөөгты? Ой, бэрхэ байна даа тиигээ. Зэ. Зэ. Мүнөө тиигээ үхибүүд хүлеэшөөд байгаа, үхибүүдые гүйгүүлье. Камила, Мира, сюда идите. На старт, внимание, сюда бегите! Давай, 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 Камила, вперёд, вперёд, вперёд! Ой, молодец! Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, давай, беги. Ох, молодцы. Эй. Папа, папа, хаана папа? За, үхибүүд хадань нэгэ ехэшэгээр нэгэ 100 шулхаабаар барихамни. Томошуул 10 копейкаар абахада болоно лэ даа. Так, на, ты. Кто бегал? Вот. Вот, на, 100 рублей сок возьми. Ага. На, возьми. Кто ещё бегал? Всё, остальные большие, да? Зэ. Зэ, үхибүүд, абахада болоно. Внимание, марш! Первый кто? Первое, второе, третье место, сюда идите. Первый, второй, третий. Кто первый, второй, третий прибежал? Кто третий? Всё, вы идите, вам призы мама с папой дадут. Сюда идём, сюда идём. За первое место, второе место. Третий где? Третьимнай үгы болошоо. Третье место кто занял? Кто третий прибежал? Не запомнили. Зэ, наагты. Поощрительные призы баригты. Всё. Чё, мало, что ли? Держи. Иигээд, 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 иигээд. О, вот так. Зэ, на. Зэ, баригты. Спасибо. Зэ. Зэ. Айлана. Иигээд. Кому 50 рублей мало? Всё, да, всё, зэ, всё. Зэ, решил мүнөө, остановись! На старт! Внимание! Марш! Первый намайе болгооройгты даа гэжэ хэлээ. За, хэн түрүүн гүйжэ ерээб? За. Эгээ түрүүшын ерэһэн хүндэ 50 солхоо. Болоно гү, или жаа гэжэ һананагты? За, хоёрдохи хэн ерээб? Залуу байна гүб даа, яа. За, ладно, замечание хэлэжэ байна. Тиигээ үшөө 100-ые нэмээд үгөө. За, багты, багты. За, хария үгшэд. Тиигээ хүгшэдүүл хадань нэгэ жаа. Сдача үгэжэ байна. 300-гаар барижа байнам. За. Хоёрдохи хэн ерээб? Та ерээт. За. 200 солхоо. За. Гурбадахи хэн болооб? Таанад хадаа 200 баһа. За, бэшэндээ хуу 100 солхоо болоно гү? За. Угаандаа энэ хахадта хүрэхэгүй. Хахада худалтай хадань 150 болгоё. Үшөө худалтай хүн байна гү? 50-ые нэмэхэб. За, наагты, за, байна гэнэ, за, нэмэе. За, үшөө ухаанна гү хүн? Кто второй? Третий кто? Үгы, Антя, ши. А? На видео смотреть надо. Видео смотреть надо. Ши гурбадахи баһа байгааб гэжэ һананагша. Дүрбэдэхи байгааб. Не, видео смотреть надо. Дүрбэдэхи байгааб, тэндэ нэгэ. Жёлтая футболка первый, говорит. Первый был. А есть такой, кто вот знал, что первый прибежит, да, но ему помешали. Есть такие? Есть, да? Отдельно, говорю. Отдельно, говорю, отдельный приз будет. Данил, четвёртый, на третье место становись. Ещё есть такие, которые думал, вот я сейчас третий займу, но мне подсечку сделали, говорит. Которые ребята падали, есть такие, нету? Нету, нету, да? Байна гү? Зэ, наашаа гарая. Наашаа, наашаа, наашаа. Бидэ эндэ хуу аха дүүнэр сулгараад байгаад, хуу эбтэйхэнээр гүйлдөөд лэ, подсечкын байгааш, а би Цыдыпка хай мэдэжэ байгааб, хоёрдохи ерэхэ гэжэ. Тиигэжэ байгаа юм, кто-то не дал из своих, но мы никого не должны обижать. Тиимэ гү? Цыдып ахайда 300 солхооб, за волю к победе. Цыден ахайда баһа первый болохо һанааб гэжэ, баһа за волю к победе 300. За, первое место али байнаб? За, наагтына. 500. Хоёрдохи место али байнаб? За, 400. Гурбадахи место. Данил. А, за, наагты. 300. За, остальные, кто деньги взял, идите пока там. Кто ушёл, эндэ байгты. Кто ещё бегал? Кто бегал сюда, становись. Мне подсечку сделали. Подсечку? Да. А кто падал, давайте тем по 100 рублей дадим. Мэдэн байгаа, өөрөө унахуу байгаа. По 100 рублей. Да. Монгол ахайда 200 солхооб барижа үгэнэ. Молодец, ну. Залуушуул соороо эгээ аха хүн. Ха, байгты даа. 300 барижа. Эгээ аха хүн гүйгөөб, что бултандаа тиимэ болоо. Молодец, баярлуулаа. Да, залуушуул, те сами заработаете по 50 рублей вам. Тэ намда подсечка табиха гэжэ. Унаагүй гүш? А, үшөө унаа даа. Всё, хүн мүнгэндэ хуу хүртөөгты. За, на. За. За. Так, за, һамгадууд соо барилдаха дуратай хүн бии гээшэ гү? А? За, наашаа хара. Малгайгаа тайлдаа муха. Асан наашаа. За, ну ладно. За, ерээд харагты, үхибүүдэйнгээ барилдахые. Да, знаете, да, правила примерно? Но надо вот так вот его взять. Кто первый землю вот так вот рукой или ногой или упадёт, заденет, тот, ну, или упадёт, тот проиграл. Ну, локоть. Кто первый землю заденет, тот проиграл. Да, надо его уронить. Его, например, вот так вот берёшь и вот так ногой, вот так его сюда, вот так. Ага. За. Всё, так отходите, отходите сюда. Всё, начинайте. Всё, всё. Ага. За, давайте. Наашаа, наашаа хара, наашаа хара. Всё, на счёт три борьба. Раз, два, три. Ага. Всё, не убегаем, дальше круга не выходим. Ага. Ага, давай, давай, давай. Ага. Женя, давай, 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 давай. Дави, дави, Борис. Давай, давай, давай. Толкай, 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 толкай. Толкай. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Дави его вниз. Давай, дави, дави. Эй, спорный был. А? Что, хоюулаа адли унаагүй гү? Үгы, тугаарай эндэ отвлекалаан. Кто говорил, Борис гээд энэ басаганда. Отвлекала, она встала, и он сразу в ноги зашёл. Это нечестная борьба. Свои, наоборот, своим вредят, ё-моё. Ещё раз боремся. Да, боритесь. Не отвлекаемся. Но. Женя, ниже стой. Давай. Всё, давайте на захват, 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 давайте. Контакт. Контакт, вот, вот. Вот, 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 вот. Давай, давай, давай. Идём, хэн унааб түрүүн? Опять ничья, да? Тархияа үргэ дээшээ. Руки убери, руки убери, руки убери. Ардан, ерэ. Энэшни бокс гэжэ бариба. За, амарагна гэжэ. Следующую пару давайте. За, всё, борьба. Барилдагты. Ага. Хүлдэн боро, Хүлдэн боро. О! Ё, молодец. Ерэ нааша, ерэ нааша, ерэ нааша. Как зовут-то? Ерэ, Дамир. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? За. Энэ хүбүүн Амгалан шүүгээ, нааша харагты, молодец, но. Жаахан ловко байжа байба, за. Так, басагадууд, ерэгты нааша. Басагадууд. Всё, борьба, боритесь. О, о, ё-моё! Ямар гоё бросок. Барилдааша басаган байжа байна. За, молодцы, хэн гэжэ нэрэтэйбши? За, энэ манай басаган Арюна шүүгээ. За красивую борьбу отдельный приз будет. За, үшөө хэд үлөөд байгаа юм даа? Энэ хоёр, а? За, капай, барилдагты. Нааша ерэгты. За, барилда. За, борьба. Барилдагты. Ага. Всё, боритесь. Ардан, ты должен его уронить. Всё, всё, не отвлекайте. Боритесь. Всё, боритесь, боритесь. Давайте, давайте. Всё, вот, вот, вот. Борьба, борьба, борьба. Давай, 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 давай. Давай, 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 борись, борись, борись. Ага, давай, молодец. Молодец. О. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Всё, давай, борись, борись, не отвлекай, не отвлекай его. Пускай борется. Давай, давай. Борись, борись. Борись. Давай, давай, давай. О, за, давай. За, как, ерэ нааша, ерэ нааша. Как зовут? Как зовут? О, Ардан победил. Баран болоо гээшэ гү, хэй? А, үшөө байна гү? Гарыгы хэн барилдана гү? Ши барилдана. Манар внимательно хаража байгты, ещё раз бороться не будет. Если что, будем большинством руки победителя определять. За, самса тайрна. Давай. Не отвлекаем. Всё, борьба? Всё, борьба. Всё, давайте, давайте, давайте. Всё, давайте. Захват, захват. Ага, за, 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 давай, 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 молодцы. Ага. Давайте, давайте. Борьба, борьба, борьба. Давай, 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 давай. Оп, оп. Ага, давай, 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 давай. Молодец, молодец. Үргэ, үргэ дээшэнь. Во, во, үшөө, үшөө дээшэнь. И толкай, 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 толкай. Толкай. О, давай, давай. Давай, давай, давай. Ага, молодцы, молодцы. Обманывайте. Давай, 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 борьба, борьба. Давай, давай, давай. Давай, үргэ, үргэ, үргэ. Давай, давай, давай. Ой, неожиданная победа. За, молодец. За, как зовут? Ким? За, Ким шүүгээ. Молодец. За, за, кто там зашёлся, кто победители были-то? Побеждал, да? За, ещё кто, девочки, вы же боролись? Ты же победила, а? За, ерэ нааша. Так, ещё кто победитель был-то? Энэ хүбүүн гү, а? За, та хоёр бэрилдэгты тиигээ. Аха. А, кепка үгөөд. Победить надо, понял? Всё, борьба. Всё, боритесь. А, ну, молодец, технично вас, ё-моё, я забыл, ё-моё. Да, молодец. Молодец. Да. Так, үшөө хэд байнаб даа? Да, ерэ нааша. И мүнөө барилдаһан хүбүүн үлөө даа. Тэрэ чемпионнай хаанаб даа мүнөө барилдаһан? За, та хоёр барилдагты. Других победителей нет уже? Эдэ хоёр барилдаа, тиигээд ещё тройка болохо байна. Тэрэ хүбүүн бэшэ барилдаагүй. Свободно, тэрэтнай одоол бар шадалтай хүбүүн. Только за финал будут выходить. За, борьба. Барилдагты. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. За одежду не берёмся. Ага, да. А, давай, давай, держи. Давай, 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 давай. Да, давай, давай, давай. Как зовут? Ким победил? За, гурбан хүн наашаа ерэгты. Али байнаб даа тэрэ чемпионнай манай? Так. Так, за, энэ чемпионнай хоюулантай барилдаг, тиигээд посмотрим. За, за, борьба. А, кепки давай. Спайдермен вышел бороться. А ну-ка. А, или как? Человек-паук гэхэдэ лэ, ё-моё. За, борьба, потихоньку борись. Борись. О, молодец. Во, во, во. Давай, давай, давай. Давай, давай. Молодец. Опа. За, ну ладно. За. Энэ хүбүүмнай, тэрэ басаганмнай хаана байнаб даа, наашаа гараа муха. Давай, всё, отдыхай пока. Да, хоюулаа баһа ещё раз поборитесь. Не, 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 вот энэ хүбүүн, энэ хүбүүн. Устал, я не могу драться пока. Ещё раз борись, ты же молодец. Ага. Да, давайте. За, борьба. О, о. О, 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 о. Эй, а, проиграл, да? За, молодец, яһала бэрхэ байба. За, аша тиишээ. Арюна, ерэ нааша. И тэрэ хүбүүн, ерэ нааша, барилдагты. За, за первое, второе место. За первое, да? За абсолютное первое место. Барилдагты. Что там? А. За, давайте. Борьба. Всё, газар дээрэ. Борьба, борьба, борьба. Ага. А, вода, вода, вода. Не, не, не задел. Борьба. Нет, не было же. А, борьба, борьба. Ведро, а то проиграешь. Спокойно. Цепляй ногой. Хэнэй шүүгээб? Ничья, что ли? Спорный, говорит. Ещё раз. За, борьба. Давайте. Встаньте, встаньте. Всё, больно, да? Яичко задел, да? Железные яички. Да, борьба. Давай, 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 давай. Да, молодцы. Да, молодцы. Да, и вот кто боролся, сюда идём. Молодец, сюда идём, кто боролся? Молодец, Арина. За, үхибүүдэй, минии һанахада, барилдахада, партийна азаар дүүрэхын түлөө дэн жаа мүнгэ барихадаш тоже не то, нэгэ һайнаар бариха надо. Ургажа байна үхибүүд. Молодец. За, так, хайшан гээд. Аха. За, мүнгэмни даже дуташахатай болохо гү. 500 байна гү? 500 рублей. Һайн гү? Второе место, энэ басаган бэрхэ барилдаа даа. Ой, намда понравилось. Тоже 500 рублей. Третье место, али байнаб даа? Кто, ты третий, да? Наашаа гара. За третье место 300 рублей. Так, за. Һайн барилдагты, 200 рублей. 200 рублей. 200 рублей. 200 рублей. 200 рублей. Эй, тугаар, а? Ё-моё, тугаараа гүйгөөд, өөртөө мүнгэ абахаа мартахаад байгаа лэ. Ну ладно тэ. Залуу хүбүүндэ үгэхэ болоо би. 200 рублей баһа барижа байнабди. О, молодец. Все бери. Все твои. Все бери. Молодец. Мүнөө шад барилдаад. 5000 рублей байха. Сколько? Второе место 3000 рублей будет. И третье место 2000. Ойлгоогты. Барилдаа гээд лэ хэлэжэ байна. Наашаа гарагты. Гарагты, гарагты. Гаргажа, гаргажа эхилээд. Айлшанаа гаргажа, гаргажа эхилээд. Родной аха дүүнэр байна гү? Родные. Родных нету, братья? Барилдаан соо. А? А, хүбүүн байна, да? Та хоёр сугтаа яагаад, би Данилтай сугтаа. За, иигээд та хоёр. Так. Та хоёр барилдана. Так, ахатан. За, та хоёр барилдана. Аха. За, та хоёр барилдана. Та хоюулаа барилдана. Аха. Тиихэдэнь томо зонтогор хэн байнаб даа? Барилдахагүй. Бай, энэ хүбүүн бэрхэл даа. Ё, энээнтэй гараад сразу шүүхэшье байнаб. А? А. За, би барилдахаб. Или Данил барилдахаш. За, бидэ хоёр барилдая тиигээд. Та хоёр барилдагты. Би ордоо жаа юумэнүүдые выбирал. За, та хоёр барилдана. Ши барилдана гүш? Үшөө нэгэ хүн хэрэгтэй байгаа лэ. Үшөө нэгэ хүн, хэй. Та хоёр, аха, таараа. Харагты. Потом придёте смотреть. Опа, зэ. Жаргал шүүбэ. Так, та юунүүдээ хуу хэлэжэ байжа, яагаа гоё байгаа, ну ладно, первый раз. Следующий раз өөрыгөө объявлять. Би Жаргал, энэ тэрэнэй, тэрэнэй, тэрэ би, энэ хүбүүе таһа татабаб, дүү хүбүү гээ. Правильно, правильно. Мүнөө хүгшэдүүгээ гаргая, харая, хайшан гээд байна. Ой, газар дорбижо байна, монголоор хаана гэдэг. Помягче давай. За, нэрээ абаа хэлэгты, на камеру. За, хэлэгты, хэдэбта. Хэнэй Цэдэб болоно? Цэдэб Баярай. За. Баяр, баярай хүргэн. За. За, за. Потихонечку. Что там ты говоришь? За, ахаймнай мэхэтэй байжа байна, орой. Ханга ялаа байна. За. За, Цэдэб ахай шүүбэ. За. За, та хоёр хэд хоюулаад даа. За, борьба. Давай, давай, давай. За, бүтэхэ байбаш даа. За, номто шүүбэл даа. Гараа барсалдагты. За, гараа барсалдагты. Уулын хүрөөгээ гараад маншалдажа байна. Баярай хүргэн. Цыдыпов Чингисэй, Базаева Даринын хүбүүн. Зрителүүд энэ байна, за. Манай, минии дүү хүбүүн Баясхалан шүүгээ. А хоёрдохи дүү хүбүүн шүүгшэ бэлдээ. Сэдэб Балай Жайнын хүбүүн би. За, би Санжадмаагай хүбүүн. Санжадмаа Цэпилмаагай, Цэпилмаа Цэбэгжабай. Цэбэгжаб Бодин болоно даа. Женя, проход ноги не пойдёт. Ямар нэгэн неудобный. Цэпилмаагай Эдуард харбагта шүүбэ. Бальжарай Дамби. Сажадмаа Данил. Ой, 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 ой. Зэ, дахин шүүгөө, Данил, яа, гараа баса. Шадана, Данил. Зэ. Зэ, бэеэ бэлдэжэ байгты. Ещё 5 минут для готовности есть. Базарай Сэдэн. Он борется не с людьми, а с медведем только. Ой. С людьми вообще. Эй, тиигээд бодогорто, руки трясутся-то. Монгол ахай. Зоригто ахай, баахалдаа бажуудаг мужик гараһан, һайнаар лэ харагты. О, даже хоёр зоригтонууд гаража байна. Батын Зоригто. На. Үгы, бидэ тиигээд яадаггүй. Мин барилдагты даа. Мин. За. Спорный, спорный. Тиигээ хадаа нэгэ жаа үшөө барилдахань. Хайрлана залуушуулые. Хайра дээрэ шэдхэе гү? Хайшан гэбэ гээшэб, аргаал. Баахалдаад лэ аргаа тас гэхэдэнь өөрөө хүлдэн ороод уншаа. Ой, монголууд аймшагтай байна даа. Баярхүү хаамнай мандаа хайрлаа бэшэ аал даа. За, шүүнзэл наашаа гарая. Шүүнзэл наашаа гарагты даа. Наашаа, наашаа. Би шүдэ. А, шүдэ, а. Яма, бархаймнай, баахалдаймнай амаржа байна. Раз, два, три, четыре. Как раз дүрбэн хүн байнабди. Так, хайшан гээд таараамнай дээрэ даа. Аха, юм бэ? Баахалдайтай барилдаха зүрхэн байна гү, үгы гү? Байна даа. Так, хайшан гээд жеребьёвка лучше татая даа. Хургаарнь заахада зэндэ Николай, олон хүн. Сом болоо. Жеребьёвка яая. Аха, абаад, абаад, абагты, абагты. Зэ, ябаа. Так, зэ, ши тата. Давайте кто-нибудь. Зэ, тата. Данил, тата ерээ. А третий хочешь? Зэ, Данил, тата. Зэ. Зэ. Бидэ хоёр хүржэ байна. Зэ. Эгээ ута хэндэ байнаб? Бүтэн. А, би. Оо, намда аймшагтай соперник дайдалдаба даа, эй. Хүлмэжэ досоогоо һалганжа юм, найдан хүрнэ. Зэ, кто с кем, определились? Ягта, харыт хуу ширнүүдээ, энэ намайе хүлеэжэ байна. Та хоёр юм бэ? А? Та хоёр одинаковый, не? Нэгэ жаа, ерэгты та хоёр наашаа. Зэ, та хоёр боритесь. Та хоёр. Не, я так не умею. Не, я не... Я так умею. Вот так, вот так. Вот. У меня пальцы не берут, рогатые, не получается захватить. Есть там, держи. Не, не, би шүүхэб, шүүхэб. Не, не. Да, да, держи, да, да. Да, вот так, вот так. Вот так можешь? А, хоёрые тиигээ барилдая. Иигээд, иимэ. Два раза. Тиихэмнай гү? Один раз. Не, один раз. Иигээд, би иигээд барилдахагүй. Айдам хүрэнэ. Сколько лет? 36. 36. На. 57. 57? Оо, энэ мужик 57-тай хүн барилдажа байна намтай. Шанга байна. Что-нибудь делай. Что-нибудь. Боятся, боятся. Давайте всем хором. Шутка уже она, но сильно меня напугал, силы появились. Яасан гэнэ? За, следующая пара. Энэ мүнөө эдэ хоёр за выход в финал баригдаа. Эдэ хоёр сейчас Данилка за первое место булялдаха. Тиигээд эндэ бидэ хоёр хүмнай шүүнэб, баһа за первый шүүгдэһэн хүмнай. Гурбадахи булялтаха. Один. Из восьми человек. Гэдэһэн туһалжа эхилээ даа, амортизировал. Хэдэн дээр нь дараад. Энэ дээр дараад, хэдэн дээр нь дараад, хэдэн дээр нь дараад. Гурбадахи местын түлөө сразу барилдахамнай. Пиво даа. Большой даа. Пиво даа. Пи, пи. Пи, пиво даа. Младший брат, да? Младший, родной брат? Вариантнуудые предлагают даа. Ничья, ничья. Гурбан хүнэг һөөр. Үрэгты, үрэгты, үрэгты! Хаана илан байгаа? Үрэгты даа. Как зовут третьего места? Первый, второй. Эдик. Эдик. А. Первый, второй. За. Иигээд борьбамнай. Тэрэ доро хүнүүд үшөө хүлеэнэ гү? Манай Узур бүхэ. Данил. Хоёрдохи гараа. Тиигээд Эдик гурбадахи. Эндэ халуу. Дүрбэдэхи бүхэ. Үшөө нэгэ желающий юун тэрэ. Үшөө нэгэ абсолютный тэрэ бэлэг яагаа һэм. Тэрэнь һүүлдэ энэ дороо шатна юм. Но. Зэ. Үшөө нэгэ жаахан бэлэг абсолютный 3000 байха. Тэрэ дороо сайгаа угаад нэгэ жаа шадал ороод хараарайгты. За, ерэгты наашаа, мүнгэн бэлэгээ баригты. Конечно, сюда ходу. Гурба. Зэ. Түрүүшээд баярлаа. Одоол таанадаа суглархада ямар гоё байба гээшэб. Одоол гоёор хүхижэ байнабди. Зэ. Мүргэгты худаашаа, бурхадуудтаа мүргэгты. Мүргэгты. Гурба, гурба хүсээгты. Зэ. Абжын Бодитон 10 үхибүүтэй байһан, гурбан хүбүүтэй, бэшэниинь долоон басагатай байһан. Тиигээд тэндэһээ минии эжы эгээ одхон басаганиинь байһан. Сэбэжэдэ гэжэ нэрэтэй. Сэбэжэдэһээ би гараһанби. Тиигээд Хандабал гэжэ эгэшэтэй байгааб. Тиигээд Хандабалай Баяр гэжэ хүбүүтэй, Сэндэмэ. Үшөө үргэмэл баһа хүбүү бии. Зоригто гэжэ. Тиигээд саашань хэлэхэ болоо һаа, тэрэ Бодиин басагадһаа, басагадһаа гараһан минии нагасабгайнар болоно гээшэ. Тиигээд тэдэнһээ таһарһан үри хадахадань хуу мүнөө хуу залуу үе болошонхой. Тиигээд старший юун, ехэнхи зониинь тэрэ наһан хуу болонхой юм. Тэрээн дээрээ үшөө саашань хэлэхэдэ, нэгэ нагасабгаймни тэрэ хатар үеын сагта Монгол ябашаһан. Тиигээд тэндэһээ мүнөө болотор гэхээр, нэгэ 67, 8 онуудаар баһа мэндын бидэ мэдэжэ, тэрэ багта үшөө яагаад алдаа һэм. Холбоо шууд барисалдаад, тэрэ үеын саг урагша хойшондоо гаргадаггүй үе байһан гүб даа, тии. Тиигээд тэрэ тэдэнэй юуе, нэгэ хоёр жэлэй гү болошонто, минии дүүгэй басаган монгол хүндэ хадамда гараад, тэндэһээ уламжалан, тэндэл лэ тэрэ түрэлөө оложо, тэндэһээ холбоотой боложол эхилээ һэмди. Тиигээд тэрэ юугээ, угайнгаа юуе яаха гэжэ, уулзалга юумэ хэхэ гэжэ ехэ Балжир юумэнэй, тэрэ манай хамаг уг үндыень ехэнхинь намһаа һуража, мэдэһэн юугээ хуу тэндэ хэлэжэ, тиигээд уулзалга юумэ хэхэ байгаабди гэжэ хөөрэлдэжэ, түрэл гаралда тэрэ зургаан нагасабгайнарай бидэ хадаа хуу булта нэгэдэжэ, яажа, тэрэ мүнөө үдэр лэ энэ ехэ һайн уулзалга, мэдэхэ, түрэл гаралаа хуу мэдэхэ боложо, тиижэ ехэ һайн юумэ хэгдээд лэ байна л даа. Энээниие хэһэндэнь ехэ баярлажа, тиижэл байнам даа. Хэлэхэ болоо һаа, саашань тэрэ Монголой нагасабгайһаа үхибүүдынь, тэрэ аша зээнэрынь олоороо Юһэн хүн айлшалжа, манда юугээ хуу хөөрэжэ, тэдэнэй үрэн тэндэ гээшэбди гэжэ хуу манаа ерэжэ танилсуулаа. Ехэл һайн уулзалга болоол даа. Тиигээд хуу тэрэ Улаан-Үдэһөө, Хэжэнгэһээ, Бэшэ Шадарһаа тэрэ нагаса абайнараймнай үри хатаһад, хүн бүхэнэй үри хатаһад хуу ерэжэ, айлда тэрэ юундэ, хүлөө үбсөө дүүрэн лэ нэгэ угай зон боложо, ехэл танилсажа тэндэ, залуу үедөө танилсуулха гэжэ ехэ оролдоһон байна гээшэбди. Тиигээд булта монгол түрэлнөөрөө хуу уулзажа, хайшан гэжэ тэрэ яажа байһан юумэ хуу хөөрэлдэжэ, иигэжэл тараһан байна лэ даа. Тэрэ нэгэ эгэшэмнай Монгол ошоһон, тэрэ үшөө нэгэ хүбүүтэй байһан, Гомбо гэжэ. Тэрэнээ эндэ орхёод, тэрэ басаган Монгол гараһан, тэндэ тэрэ хоёр-гурбан үхибүүтэй болоһон, тэдэнэй лэ зон хуу ерэжэ, олон зон ерэжэ, иигээд ехэ баяртай үдэрнүүд лэ, үдэр болоол даа. Иигээд лэ саашадаа хамаг түрэл гаралаа хуу эндэ мэдэлсэжэ, холо ойрын юунүүднай, зарим залуушуулаа шүүхэн мэдэхэшьегүй байнам, тиимэ мүнөө заримашуулые хуу тухайлха болоод байнабди даа. Тэрэнээ залуушуулнай мэдэһээ гэжэ ехэл, тэрэнээ ехэл би һайхашаагааб энэ уулзалганда. Энээнэй һүүлээр ехэ хөөрэлдөөн юумэл болохол юм бэзэ даа. Лайцтай байбал даа, чуть-чуть лэ болоно юм даа. 57-той мужик намайгаа шэдэн алгаа, тиигээд энэ бурхадууд дээрэһээ гээд шэбэнэ гээд хараа, эндэ холоһоо ерэн айлшадта бэлэг үгөөгүй ябуулжа байна. Би зал түгшөөд, бурхадуудай манай талаһаа таашаа 2000 барилдаанай бэлэг болжо байна. Баярхүү хоёроо баһа «За волю к победе» гээд орол, ехэ удаан ламаадса болоо, һамганаар ехэ ябана гээшэ гү даа. Но, яһала гаража, молодец, барилдаад, туршаад үзөө. Дүрбэхэ гээшэ баяртай. Баярлаа, баярлаа. Пока это дуулай. Мүнөө хэмнай түрүүн гараха юм даа, по списку ябаха. Энэ бодиин возрастын мэдэхэдэ дүрбэн хүбүүд байгаа. Тиигээд Бальжар гэжэ нэрэтэй хүбүүнэй энэ хүбүүд гараад байжа байна гээшэ, тиигээд. Дунгар ламаһаа бидэ гараһан үри хүбүүд гээшэбди. Гансаһаа газар дүүрэхэ гэжэ нэрэшье тиимэ удхатай. Бидэ 180 хэды болонхойбди даа. Үсэгэлдэр тоолжо байһан лэ орой тархиһаамни гараа. Тиигээд Дунгарма 11 хүүгэдые түрэһэн. 11 хүүгэдые түрэһэн. Би эгээ ехэ ахаймнай энэ Баянжаргал байна, 52 оной. Тиихэдэнь хэды хүүгэдтэй болоһон бэ даа? Гурбан хүүгэдтэй, һа? Тиихэдэнь Баяндалай гээд байха, 54 оной, мүнөө наһан болонхой. А нүхэрынь Тамара, энэ Тамара гэхэмнай байна. Нүхэрынь. Хэды хүүгэдтэй бэ? Дүрбэн хүүгэдтэй, һа? Тиихэдэнь һүүлдэнь удаадахи хэн, Базар гээд байха, Базар, гурбадахи Базарай хүбүүн энэ байна. Так, тэрэ гараа үргэлдэ сразу Базарай хэдэмнай. Базарай хүүгэд эндэ байна, һа? Тиихэдэнь, так, Бата. Бата, энэ хүбүүниинь байна. Тиихэдэнь Бата. Баяр, да? А, Баяр. Баярай хүүгэд тэдэ байна, ха? Тиихэдэнь Баярай һүүлдэ, так, Балжар, Балжар. Аха, Балжарай хүбүүн. А, так, хэн, Далай хэн хоёрой хоорондо, Базар хоёрой хоорондо нарайгаар наһа бараһан хүбүүн байха. Бидэ тэрээниие, тэрэ хүбүү орой мэдэхэгүй байгаа, һаял мэдэхэ болообди. Тиимэ хүбүүн байһан гэжэ. Тиихэдээ 11 болообди. Тиигээд Балжарай һүүлдэ баһа нэгэ хүбүүн 3 наһатайдаа наһа бараһан. Тиигээд тэрэ хүбүүнэй һүүлдэ би гараһан би. А, Балжар хүбүүе 8 һаратай байхадань Боди гээд хүндэ баһа үргэжэ үгэһэн. Үргэжэ үгэһэн. Энэ мүнөө Балжар байна гү даа. Тиигээд бузар һонинһоо Балжарай, ой, Бодиин Балжарһаа гараһан Дунгарма хүбүүгээ, Балжар гэжэ хүбүүгээ Боди гэжэ хүндэ үгэһэн байна. Тиимэ һонин. Но, тиимэ һонин тэрэ. Удхатай. Тиихэдэ. Аха. Тиигээд би Балжарай һүүлдэ би ганса мансагар басаган би. 10 хүбүүн соо. Би дүрбэн хүбүүтэй би. Тиигээд минии һүүлдэ, так, Балжанима ябана. Балжанима нүхэрынь гараа үргэгты. Аха. Тиихэдэнь Балжанимын эгээ жаахан басагамнай энэ Бэлигтэ. Гараа үргэ. Аха. Бэлигтэ. Иимэ 11 хүбүүд болонобди. Базарай хүбүүн. Мүнөө гээд уулзажа байхадаа гээд, хүнүүдые гээд, олон хүнүүдые гээд но, таниһан, уулзаһан хүнүүд байна даа. А так, түрүү тиигэжэ хүнүүд. Тиимэ хүнүүд байна би даже. Мүнөө би уулзаад, шамайе хаана харааб гээд. А, тэндэ уулзаа. Тэндэ уулзаа. А, оказывается, түрүүнүүд ябажа байна. А, тиигээд. Иимэ юумэ боложо байхадань, нээрээ зүб иимэ юумэ боложо байна. Үгы, би яагаад танижа байдаггүй. А, тиигээд стенд дээрэ байжа байна. Хай. Тиигээд минии заабол эжынь хэлэһэн даа. Мостоноо шооломни, бүхы мостон түрүүлхэ даа, хэлэдэг байһан даа. Тиигээд тань толгой болоо. Тиигээд, хай. Тиигээд мүнөө хашаа нээрээ юм болоо. Мүнөөдэр иимэ хоёр дээрэ сугларжа хуу, хамаг хэрэг бүтээлжэ, хаалган болжо, телефон зураг иимэ бүтээлжэ хуу. Телефон хэрэг бүтээлжэ хуу. Аяар Монголһоо ерэжэ ерээ гэжэ юм шэнги, тиигээд баһа иимэ баһа. А потом я теперь тэһээн кусадлаа хуу. Батаа хурин гэдэг ууж баһа иимэ. Тахадаа мартагдашагүй зангал баһа хуу. Презент мүнөөдэр. За, үшөө дахин халуун хүгшэн амар мэндые хүргэхэ дуран хүрэнэ энэ мүнөө танилсажа байһан түрэлхидтөө. Тиигээд лэ таанадтай иигэжэ мүнөө суглараад байхадаа ехэл баяртай, ехэл зүрхөө доһолгомо үдэр боложо байна гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй гэжэ һананаб. Тиигээд лэ таанадтаа, түрэлхидтөө, юун гэжэ үреэхэ байнаб гэхэдэ, алтан дэлхэйн жама ёһоор буян хэшэг үршөөжэ, баян сэдьхэл түрүүлжэ, һолонгото юртэмсын ходо үреэлдэнь хүртэжэ, хододоо эбтэй эетэй, элүүр энхэ, амгалан тайбан ажаһуухатнай болтогой гэжэ үреэхэб. Хоёр дүү басагатай. Хойто, манай эжынь гурбатай байхада түрэһэн эсэгэнь Бодиин Балжан наһа бараһан. Тиихэдэнь, ну, удаа болонгүйгөөр нагаса эжымнай Ошорой Бадма гэжэ хүнтэй, ну, хамтархадаа, үшөө хоёр дүү басаган түрэһэн. Тиигээд, ну, минии үхибүүн ябахада эжымни хөөрэдэг байгаа. Табатай байхадаа тэрэ худанай хүүргэ барилсаһан гэжэ. Тэрэ тураасагайһаа, ой, патайһаа тэргэ дээрэ модо ашаад үгэдэг байгаа. Эшүүл ашаа юм шуу даа. Тиихэдэнь тэрэниие тэрэ тэргэ морин дээрэ һуугаад, тэрэ шофёр тээ, морин дээрэ, морин тэрэнээ асархадань лэ хүн буулгахадань һөөргөө ошоод, тэрэ модо асараад, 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 буулгаад, тиижэ тэрэ хүүргэ барилсаһан гэжэ хөөрэдэг байгаа. Табатай байгаа. Мүнөө лэ табатай хүүгэдтэй. Хуу һанаһан хэрэгтнай хуу бүтээсэтэй бай, үхибүүднай хуу һайхан бай. Ажалнай хуу урагшатай ябагты. Ута наһатай, удаан жаргалтай. Мүнөө тэрэ ямар түрүүшынхиеэ, түрүүшынхиеэ тураасагай гээд, хажуудаханаа байгаа. Иигэжэ, иимэ мэдэхэгүй, хүндэлхэгүй иимэ юм даа. Мүнөө гээд саашадаа хуу үри хүүгэдтэй, мүнөө үри хүүгэдтэй иигэжэ дамжуулжа, иимэ угнай тиимэ, тэрэ эсэгэшни тиимэ, ну, тиимэ ажал хэдэг байгаа, эжышни тиимэ ажал хэдэг байгаа гэжэ манай уялга болоно тиимэ. Саашаа тиижэ угаяа һэргээгээ байһаамнай доошоо угаа һүндэ хаяжа байнабди гэжэ нээрээ дээшээ үргэхэ хэрэгтэй. Мүнөө тэрэ амаргүй ехэ юумэ, энэ һайхан үдэр юумэ бүтээбэ гээшэ, ямар олон зон сугларба гээшэб. Иигээд лэ саашадаа бултал ерэжэл байхань болтогой. Тиигээд манай Балжарай юун гэхэдэ, 3 жэл подряд хэе гэжэ юутэй. Тиигээд, ну, мүнөөдэр нэгэ жэл хээд лэ дүүршөө һаа, иигээд лэ бэе бэеэ хуу саашаа баһа мартахабди даа. Тиигээд 3 жэл хээ һаа, сохом төөдэнхэнэ ябахадаа, өө, энэ манай түлөө хүн ябажа байна гэжэ тэрэ тиимэ юутэй. Зүбшөөхэ гүт? Тиигээд манай музыка, может, танцевать хэхэмнай? Амар мэндэ, хүндэтэ түрэлхид, би хадаа Балжарай ехэ хүбүүнэй бэри гээшэб, Арюна гэжэ нэрэтэйб, минии нүхэр Дамби. Балжар гурбан хүбүүдтэй. Мүнөө, тээ, мүнөө булта мэдэнэт, Америка гаранхай, жаахан хүбүүнтэеэ бидэ иигээд томо. Балжарай болоно даа, а? Үхибүүд, а? Үхибүүд, а? А, зэ, зэ, зэ. Дундахи хүбүүн Кореяда байдаг. Түрэлхидтөө баһа иигээд тоже энэ эсэгынгээ ябуулжа байһан, түрэлхидөө оложо, иигээд суглуулжа байхада тоже бидэ баһа хүүгэдынь манда түлөө оролдожо, иигээд лэ түрэлхидөө олоно гээшэбди, бидэ тэрэниие тоже хуу ойлгожо байнабди. Иигээд түрэлхидтөө үреэгээд лэ гоё һайхан дуугаа танда зорюулха дуран хүрэнэ. Үдэр бүхэндэ үреэлэй дээжые шагнажа, үглөө бүхэндэ наранай һайханиие хаража, толгой дээрэхи тэнгэритэйнай тогтонгүй хүхэржэ байгуужан, энэ байгаа бэетнай үбшэ зоболонгүй ябуужан гэжэ үреэгээд лэ, танда шэхэнэй шэгээр болон баряагаска. мүнөө эндэ Цэбэгжабай хүбүүд наашаа гарахада болоно. Үгы гээшэ гү? А, гаража байна. Зай. Цыпилма, Гунжаб, Намсалма, Тушинов, Банзад гэнэ даа. Хэн? А, Батомункуевтан үгы гэнэ, а. Пардиевтан баһа наашаа гарана, а. Пардиевтан отдельно можно гараха юм. А, ябашоо. А, зай, басаганиинь байна. А, зай. Зай. Бидэ энэ Цэбэгжабай гараһан табан үхибүүтэй байһан юм ба, Цэбэгжабай. Эгэшэмнай главный Батомункуев Цырен-Далда гээд байна юм даа. Хоёр үхибүүтэй, Майдархай и Валевгай. Майдархай үгы, Валевгай тээ ерэжэ шадаагүй, Гүнжэд үгы. Обоогоор табшаасан нүхэрэйнгээ. Тиигээд тэрэнэй хойто Гүнжэд гээд байгаа. Баһа тээ Вален ерэжэ шадаагүй, внучкань. Тиигээд Гүнжэдэй хойто Анзоб. Эндэ басагадынь ерэжэ байна. Валерий Николаевич байна. Так, хэдышье даа? Үгы, вообще. Дүрбэн, аха, дүрбэн, аха, хүбүүд Анзобтой байна. Тиигээд Валера, Томо, Гэрэлмаа, Сэсэгмаа гэжэ байна. Тиигээд үшөө Наташа хэн гээд байна юм, Түмэн гээд байна юм. Заагаар гэдэг. Тиигээд огто дээрэ хэды болотой юм даа, мүнөө би мэдэхэгүй. Тиигээд Анзадай доото Цыпилма байна юм. Тэрэ энэ бидэ байна. Минии дээдэ Дабсаран гээд хүбүүн байна. Ну, мүнөө үгы даа, хүбүүдынь ерэнгүй. Тиигээд би энэ минии хоёр хүбүүдтэй ерээ. Энэ хоёр байна. Тимур, Далда хоёр. Энэ хүбүүнэймни хүбүүн, энэ ехэ басаганаймни хүбүүн. За, басаган городто байдаг, нүхэрынь Украина дээрэ. Тиигээд минии доото энэ Сандармаа. А, Сандармаа энэ Эдик и Данил хоёр хүбүүдэй. Эли. А, энэ Эли, энэ Эли. Энэшни Очирнапова хүбүүнтэй. Тиигээд эдэнэй Сандармаагай доото Шиндэмэ баһа ерээгүй. Тэрэ Түлбэ гэдэг байна. Тэрэ баһа ерээгүй, городто байдаг. Түлбэ үгытэй юм шаа. Нэ. Хэн даа гараха бэ? А, Пардиевтанай хэлээд байна. А, Намсалма, эгээ басаганиинь байна, Цэбэгжабай. Тэдэнэй хүбүүд, өөһэдөө эрдэм байһанаа ябашаба гэнэ, эгээ ехэ хүбүүн. Аха, Дина, гурбан үхибүүтэй байна, хоёр хүбүүд, нэгэ, хоёр хүбүүд. Энэ Баярай хүбүүд эндэ байна. Энэ саашаа гансаараа эгээ ехэ басаганиинь байна. Динын энэ хүбүүн байна, Бата. Туяна. Зэ. Тиигээд эндэ байна. Зэ. Мүнөө давайте. Сегодня день начался очень, как сказать, с положительных моментов. Была дорога очень длинная сюда. Я впервые, вот честно признаться, я впервые на таком мероприятии, ого, да, тем более родовое. Столько положительных впечатлений получила, вот, честно говоря. Познакомились с новыми родственниками, прошёл молебен, прошли, получается, спортивные мероприятия, прошёл дождь, прилетели птицы. Все самые лучшие знаки, которые сегодня должны были произойти, они произошли. Но это говорит о том, что сегодня, я думаю, и, конечно, извините меня, что я говорю на русском, потому что на бурятском, к сожалению, не умею говорить, но понимаю. И что хотела сказать, что сегодня очень положительный день, собрались все очень хорошие люди, и все, получается, приметы за сегодняшний день. Что могу сказать? Спасибо большое организаторам, родственникам, очень было приятно. Спасибо. Сайн байна, хүндэтэ түрэлхид, нютагаархид, айлшад. Дальше я буду на русском, извините. Ой, а вот где, конечно, но, в общем, говорить так всяко у нас не получается. Хорошо, ну вы поймёте, да? Очень приятно, что Бальжархай начал вот такую вот масштабную, глубокую работу, что он собрал такое огромное количество людей, не только физически здесь, да, присутствует, но и помыслами, мыслями с нами здесь ещё и большая половина наших родственников. Например, вот мои родители, они, ну, по уважительной причине не смогли присутствовать, но они прямо стремились сюда, они все переживают всем сердцем, всей душой, трансляцию прям требуют, фотоотчёт, как всё проходит, как кто собрался, хэд ерээб, хэд сугларааб гэжэ. И я так думаю, что и большинство ваших родственников точно такое же пристальное внимание к сегодняшнему мероприятию оказывают. Ещё раз, в общем, повторяюсь, Бальжархайда за такой почин. Это, наверное, огромный буян перед нашими предками, да, перед нашими, вот, нашими эжынэр, эсэгэнэр, да, которых мы сегодня почитаем. И спасибо вам всем, вот, что вы собрались. Очень приятно познакомиться. Как действительно до этого было сказано, многих мы даже и не знали, что родственники. Вот с коллегами вот встретились, оказывается, мы ещё и сёстры. Не только творческий, да, там нас объединял, но ещё и вот, наверное, это кровь одна такая всё-таки у нас. Вот, тиижэ хэлэхэ байнаб, тиигээд үшөө олон, олон дахин уулзажа, как говорили, да, 3 года подряд, я считаю, что действительно нужно закрепить успех, закрепить наши родственные связи, чтобы действительно, вот мы уже теряем, это вот я по-русски перед вами говорю, это уже печально, к сожалению, да? Мы теряем вот не только родственные связи, но и свою, как там, ну, об этом все говорят, культуру и так далее. Но мы будем стараться исправиться, будем чаще встречаться, бэе бэеэ мэдэлсэжэ, бэе бэетэй танилсажа, бэе бэеэ хүндэлжэ ябахадамнай, ябахамнай болтогой. Манай, бидэ гурбан түшэнэбди. Тамарамнай Питертэ байдаг, ерэжэ шадаагүй. Сестрамнай. Тиигээд таанадтаа үреэхэ. Ута наһатай, улаан жаргалтай, ябаһан газартаа ямбатай, хүдэлһэн газартаа хүндэтэй, элүүр энхэ, золтой жаргалтай, бурхантай буянтай байхатнай болтогой. Тиигээд Тамарамнай юу, шүлэг бэшэдэг. Тиигээд нэгэ бууза тухай нэгэ гоё шүлэг бэшээ, тэрээнээ уншахам. Наши блюда бурятские, буузы, на тарелке широкой лежат. Кухни нашей священная муза, как прекрасен их вкус, аромат. В ней степная сокрыта душа, бууза, схожий с юртою белой, воскурящий дым не спеша в крае вечного синего неба. И народ наш по праву гордится нашим блюдом, творением своим. В нём незыблемость наших традиций и любовь к просторам своим. Наши блюда души — это буузы. Каждый день я их кушать бы рад. Летний зной, крутые морозы, обожает их каждый бурят. И не только бурят или русский, все народы, живущие здесь, вместо самой любимой закуски предпочтут наши поесть. И пока будет пламя куриться дымом синих родных очагов, Будет Бузы народом цениться, будет в семьях достаток, любовь. Самое главное, это я забыла про своих Пардиевых сказать, кто чей сын, кто чья дочь. Бидэ хадаа Абидын Бодин, Цыбикжабай, эгээ жаа басаганай Намсалмаагай внуки, сейчас вот здесь стоим. У Намсалмы было, значит, трое детей: Эрдэм, Баяр и Зина. Эрдэм дүрбэн үхибүүтэй: Женя, Нина, Магсар, Майдар, хоёр үхибүү. У них 10 внуков. У него уже 10 внуков. И нүхэрынь Юмжадма, тоже Магсарнай. Дальше идёт Баяр, это мой отец. У него, получается, трое детей. Я, Таня, моя сестрёнка, и Галсан, братишка. У них семь внуков. У меня пять детей, и у моей сестрёнки двое. И у Галсана пока ещё нет. Потом идёт Назин абгай. И вот, получается, здесь стоит Батахай, старший сын, а потом Дандар, Туяна, дочка, и Соёлма. У вас девять внуков. Ну, все мы, в общем-то, множимся в геометрической прогрессии. Олон боложол байнабди. Ну, в общем, вот такие вот мы Пардиевы. Нагаса баабаймнай 41 дайнда ошоод, үгы ороо, олдодоггүй байгаа, без вести пропал гэдэг байгаа. Тиигээд энэ Баярай басаган энэ Саша бэдэржэ олоосой даа, Курскда байгаа дээрэ наһа бараа. Общими усилиями. Тиигээд олон юм. Тиигээд энэ Хураахай гэдэг хубарга байна гэдэг, тэндэ нэрэн үгы байдаг байгаа, мүнөө бии болоо. Тэрэ Аллея славы тэрэ тэрээн дээрэ хуу гараа. Одоо нэгэ без вести пропал гэдэг байгаа. Би гурбан хүбүүтэй, эгээ эхэмни Эрдэм гэжэ нэрэтэй. Энэ хоёр хүбүүтэй Эрдэм. Хоёр хүбүүтэй. Энэ хүбүүниинь дээдэн Эрдэм гээд басаган бии. Хаалга байна гэдэг. Тэгээд ехэ басаган Дарима, Хүрин Жогбой, Доржын хүбүүн Бэлиг гэжэ нэрэтэй. Энэ ехэ хүбүүниинь Дотой Тайгаана гээд бии, тэгээд мүнөө хоёр ехэ хүбүүтэй болоо. Тэгээд үшөө нэгэ жаа басаганмни 85 оной Оюуна гэжэ нэрэтэй. Нэгэ басагатай, тэгээд нүхэрынь тэрэ Украинада ябана гээшэ. Январь сарһаа мүнөө хүрэтэр ерээгүй. Иимэ даа. Бадин Цыбикжабай басаганһаа гараһан би, Цыбикжамаа гэдэг. Бэе соогоо бэе табан, табан соогоо би гурбадахи. Даши Цырен, Баба, би Сандакмаа гурбадахи. Минии һургуули Сэндэмэ, минии һургуули Мүрбэ. Тиигээд Сандакмаагай семья соо бидэ дүрбэн үхибүүд, би дүрбэдэхи. Эхэмни Эля, Элямни дүрбэн үхибүүтэй. Хоёрдохи үхибүүмни Эдик. Тиигээд Эдикмни гурбан басагатай. Эдигэмни нүхэр Цыденов Эдик. Тиигээд Баһа. Тиигээд. Юу басагамни? Тэмдэгүүд нэрэтэй. Микрофон. Аха. Нүхэрынь наһан болошонхой, гурбан нүхэртэй, хүбүүниинь Володя нэрэтэй. Наташа, хоёрдохинь Наташа, гурбадахинь Саша. Аха. Тиигээд тэрэ хүмнай бэлэн болотой даа. Тиигээд амнай түргэн Улаан-Үдэдэ. Тиигээд нэгэ хүүгэдтэй. Хоёр хүүгэдтэй. Дунжаа хүүгэдынь баһа наһан. Аха, хоёр хүүгэдынь наһан. Охиноо, Сыбанхай хэниие хэлээд. Сыбанхай. Ахаймнай Давсаран нэрэтэй байна. Тиигээд үгы даа, 52 наһатай даа. Ехээр лэ хүдэр байгаад наһан болоһон юм. Тиигээд табан үхибүүтэй. Эхинь Баярмаа гэжэ басаган. Тэрэнэй хойто Алдар гээд. Алдар гурбан үхибүүтэй болоно. Тэрэнэй хойто Баяр гээд. Баяр так мүнөө дүрбэн, что ли, табан болоо. А табадахи хамагай хүхөө юм. Тиигээд Баярай доото Дарима гээд байна. Би баһа больницада ороогүй юм гээ. Баһа түрхөө юм гээ. Гурбадахинь болоно гү даа. Тиигээд тэрэнэй доото Жаргал гээд. Баһа ерэжэ шадагүйгээр наһан табяагүй. Подмена олгоо ерэхэ байна. Тиигээд тэрэ хүбүүн хоёр үхибүүтэй, хоёр, аха, хоёр үхибүүтэй. Хэжэнгэ дээрээ байдаг. Алдарынь Хэжэнгэ дээрээ байдаг. Баяр Улаан-Үдэдэ, Дариман Яруунада байдаг. Хэжэнгэ тиишээ гарадаг. Баярманиинь Улаан-Үдэ, Хэжэнгэ хоёрой хоорондо болоһон, ябадаг лэ. Тиигээд. Шоо юм бэ. Энэ Данилнай һанагаагүй. Бултадаа энэ түрэлшэд хамтарһан эндэ нэгэ эхэнэрээ олгоё даа. Монгол байгаа, һайн байгаа. Монгол роль гээшэ болообди, айлшад абаад ябагты. Үй. Аха. Тэрэ Майдархай энэ түрүүн нүхэртэй байһан, тэндээ хоёр үхибүүтэй байгаад, халаһан хоёр. Захааминай байгаад, ошоһон байгаа, тэдэ үхибүүдээ аваад, тиигээд нэгэ хүбүүниинь бүхы наһаараа мүнөөшье Загарай дээрэ ябаад байдаг. Аяда ябаһан пенсионер болоо. Нүгөөдэнь Захаамин дээрээ бусаһан. Тиигээд Валя абгай. Валя абгаймнай гурбан хүбүүтэй. Гурбан хүбүүтэй, аха. Тэрэ хүбүүнь Европо байдаг. Олоноо пенсионер болонхой юм ааб даа, тиигээд мүнөө тэрэ кадетскэ школдо тэрэ багшалдаг байгаа. Тиигээд нүхэрынь наһан болошонхой, тиигээд тэрэ нүхэрэйнгөө обоодо үглөөдэр ошоо. Тиигээд наһатай болоод, тэрэ эндэ ерээд, үдэрөө һөөргөө ошоод, хүсөөтэ шадахагүй гээд ерээгүй. Тэрэ Вайберта ябадаг лэ даа, Валя абгай. Тэрэ хараа болошоо. Тэрэ уулзалга соомнай оронхой түрүүшээр амаргүй бэшэ байна. Гараа һандаа. Дахин мүнөө дахин оронхой гэһэн даа. Тиимэ оронхой. Кадетскэ корпуста тэндэ. Бэшэхэдэнь баһа хүн тооно гэнэ. Минии бэшэхэдэ хуу тишина ходо байжа. Обсуждениедэ гарахаа тиихэдэнь гайхах. Юу, бэшэнэ юм гү? А би нэгэ хөөрөө. Теперь скажу на русском. Сегодня я чувствую очень светлые и радостные чувства. Ну, вот от осознания того, что мы являемся единым целым на самом деле. У нас очень могучий, большой род. Мы огромная огромная семья. И мы должны помнить, да, что чем нас больше, тем мы сильнее, тем в нас больше той самой силы и мощи. И именно сегодняшними действиями мы благодарим наших предков, наших небожителей за то, что мы действительно находимся под их мощной защитой и покровительством. С вашего разрешения я спою песню, но на бурятском языке. И посвящу её всем женщинам, ну, как матерям, потому что это самый важный человек в жизни каждого человека. 9 һара хэбэл соогоо юумэн гамтай шэрээш. Намар байгаа талхан соогуур намай түрөө бэлэйш. Эжым, эжым, эльгэ зүрхэн, эгээл дүтэйш намда. Эжым, эжым, оршон ябыш элүүр энхэ зандаа. Спасибо. Бэримнай Агын басаган. Шамаа Агын. Үсэгэлдэр хөөрэлдэжэ байһан юм даа. Агааршаг бузар аяар гэжэ. Буряадаар дуу дуулаха гэжэ ороо, ухаандам шороогүй. Би шууд хөөрөө тиигээд. Нэгэ. Аха. Гар саана юу, Эрхүүрээ нүхэрни юм. Юушье һуран байгаа юм даа, тиигээд мартааб би, тиигээд. Юумэ һураад бай, юумэ хэлэнэйнгээ һүүлдэ эндэ намда хэлэнэ. Мааманайшни, мааманайнь талаар бурхадууднай хүлеэжэ байна, таанадые хүлеэжэ байна. Тиигээд ерэхэдээ, хүлеэнэ гэхэдээ, юумэ ядуу барина гэжэ хэлэнэгүй юм. Юумэ юм гэхэ юм даа. Олзуулхагүй орно гэхэ юм даа. Тиимэхүүгээр хэлэнэ. Юумэ бариулгаа һаана гээд ерэхыетнай хүлеэжэ байна гэжэ хэлэхэ юм. Би ч сразу ойлгоод орхёо. Нүхэрни сразу ойлгоод, эжынээтнай, эжынээтнай, эжынэй талаар. Оо, юугээ хэлэнэб даа би. Ана, мэдэнэшьегүй юм, юм гэжэ. За, ладно гээд тиигээд. Ерээ, үглөөдэрынь гаража хэжэнгээ ерээд, нютагаа үнгэргээд ороод тиигээд. Нүгөөдэрынь уже нүгөөгүүр бодоод, маамаа һурана. Эжынэймнай, эжынэй талаар хэд болоно юм гэжэ һураад, тиигээд маама удаан болоно. А тиихэдэшни тэрэ, ну, тэдэ хэлэнэ, таанадые хэлэнэ, тиигээд. Сулгаржа байна гэжэ тэрэ удаан. Тиихэдэнь би гайхашанаб тиигээд. Ну, 3 хоног саана дээрэһээ дуулдаба. Ерээ гэжэ хэлэжэ байна гэжэ, хүлеэжэ байна гэжэ. Тиихэдэнь 3 хоног хойно уже, ну, маанадууд уже ябажа байна, манай түмэдхид. Баһа дуулгажа, ерэгты гэжэ байна гэжэ. Хүбүүнэй уже ябадаг, хоёр тала дээрээ ябадаг хүбүүнүүд. Уже баһа дуулгаад байна, баһа ерэгты гэжэ. Но тиигээд дуулаад байхада ехэ һонин байгаа, тиигээд гайхаа тии. Именно дээрэһээ хэлэжэ байхадаа, баһа хүнхидээ дуулажа байхада тии, заалгүй ерэхэ надо гэжэ би хадуужа байгаа. Тиигээд бидэ, ну, абгайм, маамамни гээд бидэ зорюулжа ерээд. Тиигээд нүхэрни так-то мүнөөдэр баһа Эрхүүдээ баряад болохо. Мааманай талаар. Тиин адли манай талаан боложо, гэдэргээ гаран нүгөө диилэ болохо юм. Мүнөөдэр баһа хэхытэй байгаа. Тиигээд мүнөө баһа түлэнхидэмнай баабайн талаар баһа эндэ Зэдэрмэг дээрэ юумэ гэжэ байна. Тиигээд тиишээ шоно. Тиимэ. Байжа байгты, тиигээд энэ стройгоо бариад болгохо. Хадагуудые бариад. Манай хоёр жаа басагад тэрэ бэе. Тугаараа хараад ама. Наашаа харая гэхэдэ, орой болжо үгэнэ. Харашты. Тугаан хойто уже бариад. Би мүнөөдэр мэдэжэ байнаб. Одноклассник хоёроо бидэ нэгэ партада олон жэл һуугаабди. Мүнөө тэрэмни минии түрэл болжо байна. Анзаараагүй би одноклассник байнаб. Хоёулаа олон жэл соо нэгэ партада һуугаабди. Тиимэ, тиимэ. Мүнөө тиигээд түрэлнүүд. Эндэ минии одноклассник ахай байна, баһа түрэл. Хуу хахад одноклассник хуу түрэл болжо байна. Айфон, айфон үгы гү? Монголуудта хуу айфон байһан байха. Номин амжаа үдэшэ, эгээл түрүүшын дуран, эльгэ сэдьхыем бадаруулааш, урдаһаа намайе шэртээн, урихаан нюдөөрөө хаража, гараа һарбайн алихаан, галта хүсэлөө тэбэрииш. Зай, болоно, зай. Сүбжэдэй. Так, Хандабал, Цэдэнбал. Тайзан сэсэг бадаржа байна. Бидэ хадаа бултадаа энэ тайзан дээрэ гараашад, Бодин Цэбжэдэй үри хадагад болонобди. Бодин Цэбжэд 1904 ондо түрэһэн. 1978-да наһа бараа. Бүхы наһаараа Могсохон нютагта, Тураасагай нютагта, Даамай нютагта хонин ажалда хүдэлһэн, мал ажалда хүдэлһэн. Цэбжэд хадаа хани нүхэрынь дайнда наһа бараа. Агуу ехэ Эсэгэ хамгаалгын дайнда 43-да наһа бараа. «Алуулаа» гэһэн саарһан, «Пропал без вести» гэһэн саарһан ерээ. Тиигээд Цэбжэд хоёр хүүгэдтэй байгаа. Хандабал басаганиинь, Цэдэббал хүбүүниинь. Энэ Цэдэббал хүбүүниинь мүнөө жэл 80 наһанай болобо. Хандабал басаганиинь хоёр үхибүүтэй байгаа. Хүбүүниинь Баяр Цыренпилович Цыденжапов. Басаганиинь Сэнгэлэн Цыренпиловна Цыденжапова. Хоёр хүбүүн, басаган хоёр. Аха. Хандабал абгаймнай үргэмэл хүбүүтэй байгаа. 68-най Зоригто гээд. Мүнөө Зоригто хонходоо арай аргагүй байна гээ. Аха, басагантаяа тэндэ ехэ хэрэг гараа гэжэ. Аха. Баяр ахаймнай 1954 оной. Бүхы наһаараа артистаар Улаан-Үдэ хотодо Буряадай оперын театрай солистаар ябаһан. Мүнөө наһанайнгаа амаралтада гараһаншье һаа, аргагүй ехэ олониитын ажал хэдэг. Баяр ахайн, Баяр Цыренпиловичай хани нүхэрынь, олон жэл сугтаа байһан Дарима Чимитовна. Дарима Чимитовнамнай бүхы наһаараа хани нүхэртэеэ оперын театрта хорой артистаар, дуушанаар хүдэлһэн. Мүнөө баһа наһанайнгаа амаралтада гараад байна. Дарима баһа наашаа гара. Баяр ахайтамнай гурбан басагатай, эгээ томо басаганиинь хайрламаар ехэ эржээнэ гэжэ басаганиинь наһа барашоо һэн, ехэ залуугаар, бидэ ехэ сугтаа муудаа һэмди. Хоёрдохи басаганиинь, Арюна басаганиинь та бултадаа мэдэхэшье байгаа, но олон хүн мэдэхэ. Арюна басаганаймнай нүхэрынь Баярхүү, Монгол ороной хүн. Арюнамнай һаяхан нарай үхибүүтэй болоо, 2 һаратайхан басагатай, Амарлан гэжэ. Баярхүү Арюна хоёрнай дүрбэн үхибүүтэй, Монгол орондо, Улаан-Баатарта байдаг. Арюнамнай баһал эхэ эсэгэ хоёртоо адли Улаан-Баатарай гүрэнэй оперын театрай солист. Бүхы гүрэнөөр, элдэб хотонуудаар, Америка юумээршье солистнуудай хамта, Монголой солистнуудай хамта гастроль юумээр ябадаг. Эгээ бага басаганиинь Надюша, Надежда, Сарвар нүхэртэй, Узбек ороной нүхэртэй, хоёр басагатай. Тиигээд Улаан-Үдэ хотодо байдаг. Баяр хайтамнай мүнөө ала наһанайнгаа амаралтада гараад, олон зээнэртэеэ хододоо ерэжэ уялдажа, бүхы юумээр, Байгал юумээр ябажа, тоонто нютагаа ерэжэ, хододоо ерэжэ байдаг лэ даа. Сэлмэгэ Цыренпиловна Бата нүхэртэеэ гурбан үхибүүтэй байгаа, үхибүүтэй болоо, хоёр хүбүүд и нэгэ басаган. Хоёр хүбүүдынь эндэ тайзан дээрэ байна. Ринчин, Бэлигман хани нүхэртэеэ, Арьяна басагантаяа и Мэргэн, эгээ жаахан одхон хүбүүниинь. Гараа хаяа дүрбээд харуулагты даа, Мэргэн. Ринчинтэн хоюулаа. Аха. Сэлмэгэ хайтаймнай бүхы наһаараа хүүгэдэй сэсэрлигтэ хүдэлдэг байһан. Мүнөө Улаан-Үдэ хотодо байна. Зоригто үргэмэд хүбүүниинь хоёр басагатай, дүрбэн зээнэртэй болонхой, Хэжэнгэ нютагта байдаг, һаяны Улаан-Үдэдэ байна. Тиигээд бидэ Цэдэб Балай үхибүүд гэхэдэ, Цэдэб Бал, ну, документаараа Бата Цыренпилович гээд мэдээжэ. Нютаг соогоо, нютаг зомнай Цэдэб Бал гээд ехэ нэрлэдэг, түрэлхидтөө Цэдэб Бал гээд лэ хэлэдэг. Тиигээд хани нүхэртэеэ, манай маматай, Сандакова Жалма Цырендоржиевнатай олон жэл соо сугтаа Могсохон нютагтаа ажаһуужа, зургаан үри хүүгэдэй эхэ эсэгэ болоо. Манай эгээ томо ахай, Түмэн ахай, долоон үхибүүтэй. Мүнөө үхибүүдэйнгээ хэрэгээр Улаан-Үдэһөө ехэ хэрэг гараа гээд ошонхой. Тиигээд би хоёрдохи басаганиинь, Туяна. Минии нүхэр эндэ байна. Андрей, Андрей Николаевич, Оһын аймагай, Эрхүүгэй областиин. Бүхы наһаараа полицидэ хүдэлһэн, мүнөө наһанайнгаа амаралтада гаранхай. Бидэ гурбан хүүгэдтэйбди. Ну, гурбан хүүгэдтэйбди, хоёр хүбүүд, нэгэ басаган. Томо хүбүүмнай Красноярск хотодо байдаг, энэ хоёрдохи хүбүүмнай Баяр. Басагамнай Эрхүү дээрээ мүнөө үлэнхэй, баһа өөрын хэрэгүүдтэй бэлэнхэй юм даа. Һүүлдэнь уулзалгада ерэхэ. Дүү басаган, дүү хүбүүн Эрдэм 72 оной, дүү хүбүүнэймни хоёр хүбүүн басаган хоёр эндэ байна. Алина, Налтаг. Аха. Эрдэни, дүү хүбүүмни 74 оной. Улаан-Үдэ хотодо хүдэлдэг. Сонхо юумэ, барилга юумэ, бүхы юумэ, юумэ хэжэ байдаг лэ даа. Сонхо юумэ табилха һанаа. Тиигээд хоёр хүбүүдэй һүүлдэ хоёр басагад, тиихэдэ зургаан хүбүүд. Эржэна, дүү басагамни 77 оной, Эрхүү хотодо байдаг. Нүхэрынь Борис. Жаахан, хоёр хүбүүдтэй, томо хүбүүниинь Эрхүүгэй гүрэнэй политехнический университедэй оюутан Евгений. Гурбадахи курсын оюутан. Тэрэ багахан хүбүүнтэеэ газаагуур ябажа ябана, но һүүлдэнь ерэнэ даа. И эгээ жаахан одхон басаган Санжима. Хоёр хүбүүдтэй. Хүбүүниинь Алексей, басаганиинь Алина. ажалай ветеран, дайнай үхибүүн гэһэн үнэмшэлгэтэй, бүхы наһаараа баһа түрэл нютагтаа хүдэлһэн, түрүүшээр механизатораар, комбайнёроор, комбайнёроор хүдэлжэ байхадаа 60-аад онуудта Монгол руу ошожо, аргагүй ехэ ургасын гарахадань, хилээмэнэй юундэ, хуряалгада ошожо хүдэлһэн. Хоёр һарын хугасаа соо. Тиигээд олон элдэб ажал хэдэг байһан манай баабай, инженер по технике безопасности, тиигээд совхозуудай управляющим отделением, хэхэ юумыень хуу хэжэ шададаг һэн. Дайнай үхибүүн гэжэ не зря говорят, ага. Дайнай үхибүүд хадаа ехэ боро, ехэ шадамар бэрхэнүүд байһан. Тиимэһээ манай баабай колхозуудай, совхозуудай үгы болохо сагта Зүгышэн-Нор хүдэлөө, Шэтэ хото ошожо, газ табидаг байһан, ехэ олон юумэ хэдэг байһан гэжэл би харажал байдагби, баабайнгаа биографи хараад лэ. За, би мүнөө хадаа баабайдаа, Бата Цыренпиловичта, үгэ үгэхэмни. Хүндэтэ түрэл гаралшад, энээнэй шата зариманиинь бэе мэдэхэшьегүй. Энээниие хэн абалаа гэжэ гаража, намһаа ехэ юунүүдые хуу һуража, түрэл гаралай байшан гаргагша хуу олоно гээшэ. Мэдэхэ юумэеэ би хуу хэлэжэ үгэһэнби. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, энэ манай эжын дээдэ зургаан эгшэнэр байна. Минии эжы эгээ багань, 1904 оной, бэшэниинь хуу дээшээ. Тиигээд эндэ тэрэ долоон үхибүүн, гурбан хүбүүтэй байһан тэрэ бодиг гээшэ. Тиигээд лэ тэндэһээнь яахадаа, долоодохи тэрэ басаганиинь орой залуугаар яагаа юм гү даа, би тэрэниие хүсэд орой мэдэнэгүйб. Тэрэ үхибүү юумэл үгы байгаа хадаа тэрэ мэдэгдэнэгүй гээшэб даа. Тиигээд бэшэдэнь тэрэ хуу тэрэ зургаан басагадһаань гараһан мүнөө энэ зал соо хуу тэдэнэй һамгашанар хуу һуужа байна гээшэ. Тиигээд иимэ юумэ манай Могсохон нютагта түрэл гаралаа дуудажа, нэгэдүүлжэ, хуу Балжирнай ехэ юумэ бүтээбэ гээшэ гүб даа. Энэ Могсохон нютагта иигээд түрүүшын энэ иимэ түрэл гаралай юу нэгэдүүлжэ, ударидажа бүтээбэ ха юм даа. Тиигээд саашань хэлэхэдэ, тиигээд нэгэ минии дээдэ хуу минии нагаса багайнар болоо. Эжын эгшэнэр хадаа. Тиигээд тэрэ 20-ёод гаран ондо юм гү, али 30-даа дүтэлжэ байһан оноор юм гү, арай тэдэ бүтээн би хүсэд мэдэнэшьегүйб, Монгол гараһан байна. Тиигээд Монголдо эндэ нэгэ хүбүүтэй байгаа, Шагдаров Гомбо гэжэ. Тэрэ Шагдар гэжэ хүндэ эндэ орхёод лэ ябаһан тэрэ үедэ байһан байна. Тиигээд энэ түүхэ хөөрэхэ болоо һаа, 67, 8 оноор гээшэ гү, тэндэһээ, баһа эндэһээ ошоһон тиимэ бабушка ерээ эндэ. Тиигээд лэ тэрээнһээ монголойнгоо түрэл гаралай юуе бага сагаа тэрэ мэдэжэ абаа һэм би. Но манайхин эжымни тиихэдэ һайн байһан юм ааб даа. Хуу манайда тэрэ бабушкань ерээд, хуу хөөрэжэ яажа байгаа гээшэ һэн. Тиигээд амиды мэндэ хуу байна гэжэ. Тиигээд тэндэ ошоод хоёр үхибүүтэй болоһон, Даша-Дондог гэжэ, Сэрэн-Ханда гэжэл би һананам нэрэнь. Эндэ мүнөө һүүлдэ хөөрэлдэхэ хүн бэшэ аал даа. Монголойнгоо түрэлхидүүдээр. Тиимэрхүү тэрэл тэндэһээ һамгашад, тиихэдэмнай СССР гүрэмнай урагша хойшомнай ябуулдаггүй. Тиимэл үе байгаа ха юм даа, тоже. Ошохом гэхэдэ ошохын аргагүй. Минии тэрэ үедэ тээ коммунист парти юм байһан, хари гүрэндэ түрэлтэй гүт гэхэдэнь, үгы лэ гэжэ хэлэхэ бэшэ. Юумэ бодоогүй. Үшөө тээ иимэл юумэ түхеэржэ, һайн баяртай булта. Хуу танилсагты, залуушуул, залуу зон Монгол гүрэн ошожо болохо байна ха юм даа, мүнөө сагта хуу хилэ тайлданхай. Тиигээд залуушуул особенно тээ Монгол түрэлхидтөө ошохомнай хуу телефон юумэ мүнөө хуу связь һайн болонхой. Номернуудаа хуу Монгол түрэлхидтэнь үгэнэ аабза даа, тиигээд хөөрэлдэхэ, ошохо сагай болоо һаань, бэе бэедээ дуулалсаад, ябалсажа болохо болоод байна гээшэ. Но һайн саг болоод байна гээшэ гүб даа, яагаашье һаа. Бэшэ тээ хуу мэндэ һайнууд лэ байг даа гэхэ бэшэ, минии бэшэ хэлэхэ юумэ үгыл даа. Тээ эндэ хэлэхэ зон, нэмэхэ зон байна, тээ хэлэнэ ааб даа. Баяраймнай энэ хайшаа, би үшөө мартаад байна. Баяраймнай басаган тээ Монголдо хадамда гараад, тэндээ тээ олон жэлдэ хүдэлөө. Тиигээд тэрэ түрэл гаралтаяа тэндэ амархаяа ошоод лэ танилсаһан, тиихэдэ манда дуулгаа һэн. Тиигээд яагаа һайн юм гээшэб, досоогоороо тиигээд һанажа ябаа хүн ааб даа. Тиигээд лэ тээ хожом лэ хуу связь юумэ эндэ байһан түрэлхид ябаха зон тэдэнэй тааралдаһан, тиигээд лэ ошоходол принималхал байһан байха Монголоймнай түрэлхид гэжэ би һанаха байнаб. За, тиимэрхүү удхатай юм лэ даа. Но, бэшэ тээ юу хэлэжэ байхаб даа. Хоёр үдэр соо айлшадаараа дабтажал, хэлэжэл ябанаб, дотоодондоёо хэлээгүй юумэ һаналжал ябанаб. Тиигээд мүнөө һая тэрэ 4 километр эндэһээ болохо Даамай нютагта байһан зон даа, хонин дээрэ. Тиигээд тэндэ байтарнай нэгэ хүйтэн саг болоод байтар, ехэ модоной машинанууд ерээд, хоёр гэрэймнай хоорондо байгаад. Тэндэ Гомбо баабай Шагдаров, тэрэ дайнай ветеран, яагаа байдаг байгаад. Гурбан машинанууд ябажа байгаад лэ, Гомбо баабай нимгэн хубсаһаараа, хубсаһаараа гүйжэ ерээд лэ: «Ханда бол, ханда бол! Тэрэ номерынь гэжэ абаагүй гүш машинануудай?» Тиигээд тэрэ сэржэд, ханда бол, ахай хоёрой эжы, ханда бол, тэрэ номерынь бэшэл даа, тэрэ машинын, яахаб, бэшэ, бэшэ гээд бэшүүлээд, номерынь бэшээд абаһан. Гомбо баабаймнай гүйжэ ерээд лэ, үүдэншье тайбан, номерынь ханда бол гэжэ абаа. За, тиигээд болоо. Үдын болоо. Хэдэн бэшэ, орооһон бэшэ. Тиигээд лэ тэрэ үедэшье тиимэ улахан орооһоной түлөө түрмэдэ һуухаа наашаа болохоор шанга саг байха юм даа. Тиигээд тэрэ хоёр-гурбан машина орооһыень абаад ябахадань, тиигээд успокоиться болоод лэ байтарнай хэды һара болоһон хойно томо МАЗ-ууд һөөргөө ерээд, а тэрэ МАЗ-аар ондоо машинаар ерээд, тэрэ хүн гэрэй эзэн хаанаб гэхэдэнь, Гомбо баабаймнай иимэ томо үндэр хүн, арай амар, амдаар тэрэ лоомодо, хүрзэнүүдээ үргэлһэн соолгоһоо хонидоо һууһан ерээд лэ, тиимэ лэ арай хүлисэдтэй тэрэ үедэ бидэ машина хадын саана ошожо байлгаад, тэрэ басаган ябажа байһан һамган номерынь бэшэһэн байхадаа, гэдэргэнь абаашая гэхэдэнь, тээ гэдэргэнь абаашаха зүрхэтэй хүн үгы, юундэб гэхэдэ, Гомбо баабайн ханда хэдэн буунууд үлгөөтэй, ветеран войны, тиигээдшье тэрэ мал ажал дээрэ буунуудые үгэдэг байгаа юм. Иимэрхүү юм болошохоор һаань, эндэ шоно гарюуһаншье элбэг байгаа. Тиигээд лэ зүрхэлөөгүй ха юм даа. Тэрэ хүншни одоо урдаһаамнай шабаар болтохо, орхиё даа гэжэ. Тиигэжэ ябаһан байгаабди, тиигээд мүнөө ерэбэбди, тиигээд арай тэндэ архи тамхин, золгоһон, нугаһан даа, арай сатараад хээ, асараад, хүндэлөөд, хүлисыт даа, арай тэрэ бусаагаад лэ, тэдэнь шэг орооһо толгыень абаһан байгаа. Арай иигээд тэрэ аргагүй боложо тараһан. Тиимэ ушар би тэрэ жаабай хараһан байна. Тэрэниие хөөрэнэб, хүлисөөрэгты. Тиигээд тиимэ мүнөө ямар, тэрэ үедэ 20-ёод оноор зүрхэтэйгөөр гаража ошоо гээшэб Сэжүб. Ямар зүрхэтэй. Мүнөөнэй сагта хилэ гараад, энэшни Бальжирнай, үсэгэлдэр хилэ гарааб гэжэ. Ямар гоё саг болоо гэжэ. А тэрэ үедэ Монголнай баһал хилэл байгаа ха юм даа. Тиигээдшье энэ ехэл зүрхэтэй, ухаатай хүн лэ байгаа гээшэл даа. Тиигээд лэ азатай, талаантай, тэндэ Монгол нютагта танихагүй, мэдэхэгүй газарта ошоод, түбхинэжэ, айл гэр бүлэ болоод, үри хүүгэдые үдхөөд, тэжээгээд, хүл дээрэнь гаргаад, үрэ дүнгынь энэ урдамнай һуужа байна ха юм даа. Булташье ерээгүй, тээ булта ерэжэ ядаагүй юм аа даа, хуу үнэр баян һуудаг. Тэрэ абгайхан ахаймни нүхэр Жалма Цырендоржиевна бэшэг бэшээд эльгээгээ ха юм тэрэ Монгол руу Сэжүбтэ. Тиихэдээ үшөө гарай часы бэлэг үгэһэн байгаа. Тиигээд нёдондо номор Монголдо Арюунамнай басагадаар уулзаад хөөрэлдэжэ байтараа ресторан соо. Эндэ ямар юумэ бэшэг эльгээгээ яагаа. Тиихэдэнь би төөжэ абгайханһаа, тэрэ Арюунай тэндэ һуужа байна, бэшэг юумэ тухай хөөрэлдэжэ байна гэһэн юм, абгайхан. Үшөө гарай часы эльгээгээ һэмнайбди. Тэрэ харюунь ерээ, ответ. Спасибо, иимэ һайхан, спасибо бэшээб даа, һайн даа, баярлаа гэжэ бэшээд эльгээгээ, тиигээд часы тухай һануулаагүй байгаа. Тиихэдэнь ши хаана поезд соо али үгы болоо юм гү, али хаана эндэ тэндэ хаягдаа юм гү, мэдэхэ юм үгы. Тиижэ байтараа басагад ямар бэһэлиг алтан гээшэнь даа, юун һэн гээшэ даа, тиимэ юм бии гээл даа. Тиижэ байтараа часы гэхэдэнь, алтан саг, тии, тии, тии гээл даа. Мүнөө басагадта үгэ хэдэн хөөрөөд үгэхэ байха. Тэрэ эльгээһэн чихэрнүүдынь эдидэг байгаа даа, амтатай. Тиигээд тэрэ мүнөө баһал машинаараа ябажа ерээд, эндэ һуужа байна. Ехэ баяртайбди. Бултандатнай бэшэшье эндэ байһан түрэлнүүд, ерэжэ шадаашьегүй, байжа шадаашьегүй түрэлнүүд даа. Саашаа урма баяртай, аза талаантай, үри хүүгэдэй өөдэнь һайнаар үргэжэ, нютаг нугаяа үргэжэ дэгжээжэ ябахыетнай юрөөнэб. Хүндэтэ түрэлшэд, би нэгэ бага буряадаараа шүлэгүүдые бэшэдэгби. Тиимэһээ минии һанахада, энэ үдэртэй минии нэгэ шүлэг холбоотой гэжэ һанахаар байна. «Жаргал хаанаһаа эшэтэй юм? Жаргал хаанаһаа эшэтэй юм? Булагай сарюун уһанһаа, буряадхан дуунай аялгаһаа, булшын амтатай үнэрһөө, бууралхан эжын сэдьхэлһээ, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Жаргал хаанаһаа эшэтэй юм? Нютагай хара шоройһоо, нангин дуранай хүсэнһөө, нооһоор нэхэһэн байлайһаа, нялха нарайн энеэдэнһээ, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Жаргал хаанаһаа эхитэй юм? Эртын хабарай горхонһоо, эмнигэй хурдан гүйдэлһөө, үнжэгэн сагаан һүнһөө, үбгэд хүгшэдэй үреэлһээ, жаргалай харгы тоонтоһоо, жаргалай эхин эжы абаһаа. Энэ шүлэг таанадта. Туяна Батуевнамнай Эрхүүгэй университедтэ олон жэл хүдэлжэ, багшалжа байна. Доцент, тиигээд кандидат филологических наук, үндэр нэрэ зэргэтэй, амжалта хүсэе. Сэндэмэ Цыремпиловнада үгэ үгэе. Бултанда амар мэндэ. Бултадаа бидэ иигээд лэ хуу түрэлхид болобо гээшэбди. Бидэ ахайтанай даача дээрэ угтаабди айлшадаа. Тиигээд Баяр хуумнай дахуулаад лэ, мэдэхэ хадаа хуу машинаараа хуу абаад лэ ерээ. Тиигээд бидэ хуу гоё һайхан столдо һуулгажа, тэдэнээ хооллуулаабди. Хуу баяртай байгаа. Тэрэ Надимнай нүхэр Сарвар абгайхантаяа ерэжэ, айхабтар амтатай гоё плов шанаа. Өөһэдынгөө юугээр. Аха. Тиигээд тэрэ плов ехэ амтатай гэлдээ даа. Айлшаднай, аха. Аха, тиигээд лэ. Тиимэ зохидоор хүндэлжэ байхадамнай ехэ баярлаа. Тиигээд лэ тэндээ хоноо ахайндаа. Аха, тиигээд лэ. Тиимэ олон, иимэ олон түрэлхидтэй болоһондоо бидэ хуу баяртайбди. Хуу уулзажа, танилсажа, хуу мэдэлсэжэ байхадаа ямар гоё гээшэб даа. Тиигээд бултанда, ерэһэн хуу айлшадта һайниие хүргэнэб. Аха, һайниие хүргэнэб. Тиигээд нэгэ дуу барихамнай, аха, юухэнэй, Баярта Цыдыповай бэшэһэн «Могсохон» тухай дуун. Нина Цырендоржиевна хоёрой бэшэһэн, багша байһан буряад хэлэнэй. Аха. Дуу мэдэнэ бүхы хүн юм. Хүхын хонгёодон, хэбшээ тайгын ногоорон, хүхэрээн урда хуудан гол, ходо түрэл могсохон. Дуулим намжа нютагни дуулан дурдан байналди, дорюун омог зүрхэнһөө дуулан магтан байналди. С разных сторон едут гости Моксохон. Кто с Улан-Удэ, кто с Иркутска, кто с Питера, кто с Москвы, с Монголии. В одно место. Америка следит, да. В первую очередь хочется сказать, Бальжар ахай, да? Какой огромную он работу проделал. Это какая ответственность. Я прямо преклоняюсь. Говорю большое спасибо, что он это мероприятие организовал, потому что не каждый может такую организацию сделать такого уровня, масштаба, потому что нужно собрать тех людей, которые друг друга в жизни, возможно, не видели, да. Сейчас только узнаём. Может, где-то рядом жили, но мы сильно друг к другу так и не относились, что мы родственники, да. Ну, конечно, мой отец заезжал в гости, там, они в Кижинге общались. Примерно вот знаешь, и всё, с детства, ну, кусочки небольшие. А так, конечно, для меня это все новые лица. И я очень рада, что этот праздник происходит у нас здесь, именно в Моксохоне, что такую организацию взял, кто-то взял, решился и это организовал. И, наверное, я вот размышляла, я думала, что всё-таки это было должно случиться, потому что вот как бы пандемия когда была, Арюна мне радостно сообщила, что мы с Баярху поехали отдыхать, и мы там познакомились с родственниками. Она была очень счастлива, удивлена. И они всё это подтверждали письмом, через Viber. И когда действительно оказалось, что это родственники, отец, конечно, был очень счастлив, потому что в детстве мы всегда эту легенду слышали. Это семейная легенда, что когда-то бабушкина сестра молодая уехала туда и где-то живёт в Монголии. То есть папа нам всегда рассказывал. То есть мы все это знаем. Но где в Монголии? И Баярху, вот мы с ним разговаривали недавно, Баярху говорит, когда он приезжал сюда первый раз с Арюной, дедушка, видимо, тоже говорил: «В Монголии живёт моей мамы сестра, как бы её найти?» Ну, разговор у них, просто беседа у них была. И Баярху говорит: «Как я найду, где найду?» И госпожа Удача, да, совершенно случайно из многих аймаков они поехали туда и там познакомились. И тут зимой мне мама говорит: «Приезжал с Кижинги, говорит, Бальжир, искал вот это всё, вот записывал, говорит, ну, приезжал в гости, поскольку единственный связующий, да, в возрасте человек, да, 80 лет. И все вот ваши бабушки, прабабушки, вот получается, моего отца, тёти, да, дяди, тёти, именно связующие, получается». И из его уст действительно, возможно, можно узнать очень многое про своих, ну, родственников, да, бабушек, дедушек, вот, потому что он, конечно, вот слышал истории, пока был маленький, да, именно мама его рассказывала. С первых уст, действительно. Конечно, мы живём всегда бегом, бегом, даже иногда можно рассказывать, даже мы не слышим, залетело, вылетело, да. И вот, и сегодня в такой счастливый день для нашей родовой, когда вот все встретились, съездили на это место, помолились, порадовались, душевно каждый свою, наверное, энергию ощутил, да, мысленно поговорил, может быть, каждый поклонился, да. И я рада, что все отбросили свои дела, отложили, все заняты, сейчас время быстрое, и смогли приехать. И всем спасибо, кто нашёл эту возможность и это организовал, старался. Всем большое спасибо. Мы очень рады. Хуу жаргалтай, баян, бардам, хүсэтэй, шадалтай, бэе бэедээ туһатай, бэе бэеэ танижа ябаял даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Баярхуда нэгэ багахан үгэ үгэел даа. Всем здравствуйте. Ну, я думаю, что сегодня очень прекрасный день, и всех родственников поздравляю с этим прекрасным днём. Все чувствуют радости, и будет, ну, это же хорошо, когда чувствуешь не одиноким, а чувствуешь, знаешь, что туда много тебя, да, вас, то есть, это прекрасно. Так что вот с этим праздником вас поздравляю всех. Спасибо. Зэ, иигээд лэ, хүндэтэ түрэлхиднай, буряад арадайнгаа ёһо заншалаар үреэлэй үгэнүүдээр түгэсхэхэ дуран хүрэнэ. Хүндэтэ түрэлхид, гэрээр дүүрэн аза жаргалтай, бүсөөр дүүрэн шагахан сайтай, тогоогоор халима сагаан эдеэтэй, тоолоноор хэмжэмэ тарган мяхатай, баян бүдүүн һуухатнай болтогой. Байгты, байгты, хүлеэжэ байгты. Сейчас, сейчас. Самого большого человека. Амар мэндэ, хүндэтэ түрэлхид. Наада эндэхи үсөөхэн зон гараад ерэхэ шиидээ. Бадин Цыренжабай. Таанад гараад ерэхэ шиидээ. Цыренжаб гурбан, так-то 12 үхибүүтэй байгаа, тиигээд жааһаар олон үхибүүдынь үгы. Тиигээд, ну, до возраста, ну, һэн даа, намтай болотороо гурбан үхибүүдынь байгаа, бэшэ үхибүүдынь таардаггүй үгы. Тиихэдэнь нэн түрүүн Сэрмаа гэжэ басагатай байгаа. Сэрмаагай мүнөө эндэ байна, эндэшье байна. Дүрбэн басагатай байгаа, хоёр хүбүүтэй. Аха. Эгээ түрүүшын абгаймнай Ира. Ирина абгаймнай Улаан-Үдэ хотодо байдаг. Өөрөө басагатай, Анна гэжэ гоё нэрэтэй басагатай, хоёр ашатай, хүбүүн басаган хоёртой. Тиигээд саашадаа болоходоо манай абгай Света абгай. Света абгаймнай Хэжэнгэ дээрэ, Хэжэнгэ нютагтаа бүхы наһаараа байһан, гурбан һайхан хүбүүтэй, хоёр басагатай, Эжена и Лариса, и Доржо гэжэ нэрээ нэрлэхэ хүбүүтэй, мүнөө баһа Улаан-Үдэдэ хүбүүдынь байдаг, ехэнхинь. Тиигээд саашадаа хадаа ахаймнай байһан, мүнөө наһан болонхой даа, Сэрээтэр, мүнөөдэр энэ уулзалгадамнай Сэрээтэрэй үхибүүд ерэнхэй байна. Сэрээтэр хоёр басагатай, Сэсэг гэжэ басаганиинь энэ урдатнай байна. Нүхэрынь отдыхает уже, видимо. Ага. Был за рулём всё время, всю ночь ехал. Тиигээд и Алёна гэжэ дүү басагатай. Тиигээд үхибүүдтнай ерэнхэй даа. Басагадтнай ерэнхэй, ага. Аха, баһа Улаан-Үдэ хотодо байдаг. Сэрээтэр ахаймнай бүхы наһаараа авиационно заводто хүдэлһэн. Тиигээд үхибүүдынь шэнги город дээрэ, Улаан-Үдэ дээрэ байдаг. Тиихэдэнь саашадаа манай ахай баһа Баяр, ну, минии ахай Баяр, Баярмнай баһа, ну, наһан болонхой даа. Тиигээд мүнөө энэ нүхэрынь Баярма, Баяр, Баярма гэжэ хоёр байһан даа. Тиигээд табан үхибүүтэй, мүнөө энэ уулзалгадамнай ерэнхэй Сэдэб хүбүүниинь байна. Аха, Сэдэб хүбүүмнай гурбан үхибүүтэй. Мүнөө Дарина басагамнай 11-дэхиие дүүргэжэ байна, Хэжэнгын дунда һургуули, Түмэн хүбүүниинь 9-дэхиие дүүргэжэ байна. Аха. И жаахан басагамнай Саранамнай баһа газаабар гүйжэ байна, хашта. Гурбадахи дүүргэбэ. Аха, тиихэдээ холуур байдаг баһа хүбүүдүүд мүнөө, хүбүүд басагаднай энэ баяртнай ерэжэ шадаагүй. Хоёр басагад Туяна и Аюна, и хоёр хүбүүд Болот и Чингис гэжэ. Энэ табан, в общем-то, үхибүүтэй байгаабди даа. Ага, и сегодня мы видим внуков. Ага, наших красавиц, девочек. Цыренжабнай нэгэ хүбүүтэй байһан, Сононгол гэжэ. Би Сононголой басаган гээшэб. Хүбүүмни в Подмосковье, басагамни Эрхүүдэ, Эрхүүгэй мединститут дүүргээд, тэндээ айл бүлэ болонхой, тэндээ байдаг даа. Тиигээд абгайтай байһан би, абгаймни мүнөө дүрбэн үхибүүд бии. Баһа Улаан-Үдэдэ, Улаан-Үдэ байдаг даа. В основном тиигээд мүнөө ерэжэ шадаагүй. Тиихэдэнь и эгээжэ Сононголой дүү хүбүүн Ринчинбол гэдэг байһан. Ринчинболнай, как сказать, түрүүшын һамганда нэгэ хүбүүтэй, Толя гэжэ хүбүүтэй, наверное, Валер соо хуу уншаһан байха даа. Толямнай мүнөө Загарай дээрэ байдаг. И һүүлдэнь Люба гэжэ басагатай болонхой һэн, баһа мүнөө үгы юм гү, так-то, мүнөө энэ уулзалгадамнай хуу эльгээгээ. Тиигээд тээ баһа ерэжэ шадаагүй гээшэ ааб даа. Тиигээд тээ мүнөөдэр бүхы түрэлхидтөө һайнаар лэ ойлгуулха болообди даа, иимэ зонтой уулзаабди, танилсаабди гэжэ. Тиигээд нэрэ тугаарайшье хүн зон хэлэнэ даа, Хэжэнгэдэшье, Улаан-Үдэдэшье ябажа байхадаа бэе бэеэ танижа байхамнай тээ болтогой. Тээ би так-то бүхы наһаараа яһала ехэ хэды, ну, олон болоо гээшэ ааб даа, тэрэ долоон басаганайшни. Жаахан байхадаа би ородоор хэлээ һаа тоже, я помню, би өөрөө 61 онойб. Тэрэ нэгэ в конце 60-х гээшэ гү, или в 70-х начале гээшэ гү даа, в общем, минии жаахан һургуулиин байхада нэгэ кипиш был такой. Монголой айлшан ерэбэ гэжэ, тиигээд лэ нэгэ, в общем, такая кипиш нээрээ байгаа даа. Тиигээд тэрэ гээшэ, тиигээд абамни сонин бол хэлэдэг һэн баһа. Монгол арадай нэгэ бабушкамни эгэшэ гээшэ ааб даа. Манай бабушкамни, получается, 1890 оной. Какая она там была, я уже точно, конечно, не знаю, тиигээд, но тиигээд баһа замир түрэлхидөө яһала сохом, эти двоюродные, но когда отец был с ними общался, ага, ну, двоюродные, би мүнөө общаться болоходоо, это мои троюродные гэжэ яһала мэдэһэн юм ааб даа, мүнжэл байдаг юм ааб даа. Тиигээд басаганда гэхэдэ, би так-то всё время слышала, тиигээд Сэдэб бол ахай байдаг гэжэ. Минии эжымни 88 ондо наһа баршахада, Могсонһоо, ну, буянда ерээ юм даа, точно помню. Тиигээд һүүлдэнь тиигээд үхибүүдээрнь бага сага, олон, зургаан үхибүүтэй байна гээшэ ааб даа, зарим үхибүүдээрнь баһа танилсаа, барилсаа һэн. Аха, тиимэ гээшэ. Хүндэтэ айлшад, хүндэтэ түрэлхид, энэ зунай һайн үдэртэ уулзажа байхадамнай ехэ баяр, ехэ найр гээшэ ааб даа. Би тиигээд нагаса баабайтан, нагаса эжы гээд, 1890 оной, 1889 оной хоёр байгаа. Тиигээд 12 үхибүүтэй байгаа. Тиигээд тиимэ олон үхибүүтэй баян айлайхин байхадань, жаахан үхибүүниинь 28 оной байгаа, а ехэ үхибүүниинь 1909 оной. Тиигээд тиимэ айл нютагтаа һайнаар байжа байтарынь, тэрэ раскулачивание гэжэ юумэ болоод, тиигээд хуу юумэ абтуулаад, тэрэ малаа, гэрээ, юушье болоод байгаад, тиигээд 33 ондо ехэ эпидеми болоод, үшөө нагаса эжымнай тэрэ жаахан үхибүүтэй наһа бараһан юм. Тиигээд нагаса баабаймнай после хуу энэ ехэ юумэн болоһон хойно гансаараа Шэтэ руу бэеэ хоргодожо ябаа. Тиигээд 37 ондо декабрь соо тэрэ его арестовали, Шэтын түрмэдэ һуугаад, тиигээд 38 оной февраль соо расстрел үгтэһэн байгаа. Тиигээд манай мама ехээр мэдээшэб, хаана юун болоо гээшэб. Тиигээд Улаан-Үдэ архив бэшэхэдэнь, юумэ үгы гэжэ ответ ерээ. Тиигээд Шэтэ бэшэхэдэнь, тэндэ тиимэ сохом, тиимэ хүн Булатов Доржо, тиимэ юумэ болоо гэжэ саарһан ерээ. Тиигээд 59 ондо посмертно реабилитирован гэжэ саарһан. Тиимэ хүндэ саг байгаа. Тиигээд, ну, в общем, ото наһа хүрэжэ, гурбан лэ үхибүүниинь, нэгэ хүбүүниинь дайнда үгы, ещё хоёрдохи хүбүүниинь тоже военный травма абаад, тоже 50-яад онуудаар үгы. А тиигээд манай эжы Сэрмаа Бадмаевна гээд зургаан үхибүүтэй байгаа. Манай баабай Шайдуров Цыдып Гармаевич гээд дайнай ветеран, хоёр дайнда ябаһан. Үглөөдэр Берлиндэ байхамнай гэжэ байтарынь, зүүн Япониин дайнда ошоод, тиигээд ехээр шархатаад, тиигээд орден Отечественной войны первой степени гэжэ, медаль «За отвагу», медаль «За боевые заслуги» и ещё ондоо олон медаль Жукова гээд медальтай байгаа. Тиигээд би залуу байхадаа даже, оказывается, тэрэ «За отвагу» гээшэ так просто солдатуудта үгэдэгшьегүй медаль байгаа юм гэжэ һая мэдэжэ. Тиигээд лэ манай үхибүүд тиигээд хуу һуража, хүдэлжэ байна, зариманиинь ерэжэ шадаагүй. Тиигээд лэ холын ерэһэн монгол айлшадуудта баярые хүргөөд лэ, ото наһа, удаан жаргал эдеэлжэ байгыт даа гэжэ үреэнэб. Хүндэтэ айлшанууд, хүндэтэ Монголһоо ерэһэн айлшанууд. Баярлахаар байна. Би мүнөө 76-тай, буряадаараа 77-той. Тиимэ юумэ, ехэ юумэ дээрэ нэгэшье тиимэ юумэ болоогүй. Тиигээд тэрэ хэн хүн энэ гоё юумэ, арай ямар арай үндэр ехэ хүргэнэ гээшэб. Ондоо, ондоо гэжэ юун гэжэ хэлэхэб даа, гоё, арай һайн юумэ. Тиигээд, ну, энэ дуулаад үгэхөөрөө, би өөрөө ондоо тэрэ түрэлдөө басаган би. Тиигээд бидэ ходо сугтаа байдагбди, үзэдэгбди, баһа баабай эжымни уже наһатай. Тиигээд ходо сугтаа юумэ хэхэдээ, түүрээ юумэ, тиигээд ходо үзэдэгбди. Тиигээд энэ манай, минии энэ дүүмни яһала айлшадууд ерэхэ, хайшан гээшэ гараа мүрөөд, эндэ яагаад, хайшан гээшэ ерээрэй. Ну, баярлаа, барай ехэ, барай тиимэ ехэ юумэ хээд, Америкада байһан түрэлнай. Ну, юу хэлэхэб даа, гоёл даа. Гоё ехэ, яһала гоё юм болоо. Тиигээд нэгэ куплет, нэгэ дуу дуулажа, танда мүргэ, Монголһоо ерэһэн айлшад. Би балай һанааб, һанааб, столдо һуугаад, тэрэ, хайшан гээд хэдэг ходо. Иимэ ехэ юумэ болохо һанаашьегүй. Нээрээ надо было һайнаар как-то подготовиться. Да. Ну, нэгэ куплет хоть нэгэ жаа. Үриин хабарта ганганалда, урда дугуйдалдада, ажан холоо дуушашьегүй, эшэл ханаш шамдада. Эгээл ерээ ердээ, эгээл гансан ерээрэй, эбэрын байһан зүрхые эдэгээхэй, эдэгээхэй. Дорогие родственники, которых я раньше вообще даже не знала, не ожидала даже. Эндэ байжа суседтэмни хүрэнэ. Шамай ерээ гэнэ, түмнэ. И юун гэжэ хэлэхэ юм гэжэ һанаад, в общем, я мне, вот, тэрэ встреча болохо байна. Би, мы-то каким боком? Типа, мы будем тэрээндэ хабаадахамнай. Үгы юм гү, тэрэ танай маманай, Баяртанай мама. Манай тэрэ долоон басагантай байгаа тэрэ. Вот тэрээнэй нэгэниинь, оказывается, манай мама байгаа. Бабушка. Тиигээд, в общем-то, хабаадаха гээшэ гэжэ. Вообще, я, оказывается, всё равно кто-то, а? Тиигээд, вот, оказывается, а? Уже, значит, я сразу не умею запоминать. Олон түрэлхид, барахидтай болобо. Может, и үглөөдэр хараад, уже как-нибудь мимо пройду, может, даже не так гляну, ага, надо говорить. Но даже, конечно, я немножко не знаю, да. Но надеюсь, что буду узнавать. Главное, чтобы это, мы-то, наше время уже, считай, прошло, чтобы дети познакомились, друг друга поддерживали, друг друга знали. И, ну, что ещё? Вот пожелаю всем доброго здоровья, долгих лет жизни и всего самого наилучшего. Я даже немножко хотела добавить, сегодня действительно такое масштабное мероприятие прошло, да? Много родственников собралось. И просто когда озвучивали, закончили, у бабушки всё равно было пятеро детей, да? Ой, шестеро. Тётя Ира была отдана, тётя Света старшая. После тёти Светы был мой папа, Церетор. После Церетора тётя Галя. Я почему сейчас хотела сказать, тётя Галя же у нас есть. Вот и сейчас бы она была, она бы вам спела тут. Был бы целый концерт, да. У нас почему-то творческая часть нашей семьи отстала немножко. У тёти Гали есть дочь, она успешно в бьюти-косметологии развивается. У неё сын и дочка. У меня, тоже не озвучили, у меня трое детей. Старшая дочь у меня в БГУ учится, средний сын у нас учится в Казани, и вот младшая дочка у нас там тоже бегает, третий класс закончила. После тёти Гали идёт, ну, дядя Баир был. Вот у нас дядя Баир, мой папа умерли в раннем, ну, мы дети, в общем, были. Цыдыпкин папа, дядя Баир, умер, ему было только 34 года, моему папе 43 лет не исполнилось, вот мне сейчас 43 года, я понимаю, как это было рано, да? После дяди Баира есть тётя Оля. Тётя Оля у нас сейчас проживает в Москве. Она тоже всем шлёт, так скажем, пламенный привет, за всеми наблюдает. У тёти Оли есть дочка Эржена, она преподаёт там, она закончила аспирантуру. Ну, в общем, как-то вот так вот коротко хотела ещё добавить вот в плане нашей семьи. Спасибо за внимание. Я действительно, в общем, рассказала про всех тех, кто сегодня и сейчас стоит на нашей сцене, а действительно про тех родственников, которые не смогли приехать, про Галю Абрашку и про Олю, естественно, я выпала из моей головы. Да будет так, будем чаще встречаться, чаще видеться. И юун гэжэ хэлэхэб даа. Үглөө бүри наранай яһые хаража, үдэр бүри үреэлэй яһые дуулажа, ута наһатай, удаан жаргалтай саашадаа ябахамнай болтогой, болтогой. Амар мэндэ. Би Баден Самбардай Сэжэгэй хүбүүн гээшэб. Тиигээд энэ манай нүхэр Сахатан байна. Энэ аша хүбүүн гээ. Тиигээд абгаймни ерэхэдэ лэ ерэбэгүй лэ. Баһа тэрэ хамаагаа. Тиигээд уулзажа байна. Эгээ залуу хүбүүниинь тэрэ гээшэ, эгээ ехэ ахатай. Сэжэг гээшэмнай гурбан үхибүүтэй байһан. Гурбан үхибүүдэйнь эгээ ехэнь Аюуша аха гэдэг. Аюуша гээд би, Аюушын һүүлдэ Дуудагай гээд би. Дуудагай һүүлдэ энэ миний нүхэр. Аха, тиигээд энэ гурбан үхибүүтэй байһан. Сэжэг. Тиигээд энэ Тимурзын нэгэ басагатай. Бидэ нэгэ басагатайбди. Тиигээд тэрэ басагамнай найман үхибүүтэй. Дүрбэн хүбүүн, дүрбэн басаган. Энэ хоёр айл боложо байна. Тиигээд хоёулаа нэгэ нэгэ үхибүүтэй. Энэ ахамнай хүбүүтэй, басагамнай басагатай. Аха, тиигээд саашаа хуу жааханууд, школьнигууд. Надад дүрбэн хүбүүн, ну, иигээд лэ байна, байдагбди. Тиигээд һураад, Монгол ошожо, Монголдо һуража байтараа, Монгол шаданагүй гээд һүрэгөө ерэхэ. Аха, иигээд лэ мүнөө айл болонхой, тиигээд иигээд байжа байна. Тиигээд тэрэ Лимбитэй баһа эндэ тэндэ ябажа, тиимэ һайхан, иигээд байна. Тиигээд энэ нүхэрэймни мааманай дүү басаган гээд би, дүү хүбүүн гээд би, Дагша Доржо гээд, тэрэ энэ ородоор хэлэжэ байна. Цыденов Дашдоржин гэжэ бидэ хоёр байнабди. Тагта бидэ зургаан нүхэдти. Валера Цыденов Якутскда байдаг. Тиигээд гурбамнай наһа баранхайнууд, бидэл хоёр эдир городто байдагбди. Ага, тээ үхибүүднай шадаагүй, хуу то Москва, то Питерта. В общем, не найдёшь. Ага, тиигээд лэ, тээ Валера гурбан хүбүүтэй. Гурбан хүбүүниинь хуу гурба-дүрбэ үхибүүтэй, тиигээд лэ би, Сашамнай үгы, тиигээд лэ би болоноб, би дүрбэн үхибүүтэй, хоёрынь лэ юм, үбэнхэй. Ага, хүбүүмни Питерта, басагамни юундэ, Сосновоозёрскда, хадамнай гаранхай тиигээд. Юм. Тиигээд Вова, Тома, Тамарамнай юм, дүрбэн үхибүүтэй. Тиигээд тоже үхибүүд хуу томо болонхойнууд, хэды үхибүүтэй болоноб даа. Туяанамнай гурбан үхибүүтэй. Арюунамнай гурбан үхибүүтэй, Баярмаамнай дүрбэн үхибүүтэй. Баярмаа, ой, Генамнай дүрбэн үхибүүтэй. Тиимэ тоже. Тоже Питер, Москвагаар даа. Ташан. Тиигээд лэ Толя, Рома. Ага, Володямнай ганса хүбүүтэй. Тиигээд лэ и Толямнай үгы. Толямнай ганса басагатай тоже байгаа. Ага. Вот тиигээд вот эти суживай. Я вот, да. И главное, здесь собрались только одни пенсионеры. Ага. Тиигээд үшөө Дашдоржин Доодотой үшөө нэгэ басаган бии. Тэнтэгнэ байгаа. Тэрээнэй үхибүүд бии. Табан үхибүүд. Табан үхибүүдэйнь ехэ басаганиинь Вера гэжэ нэрэтэй, баһа үгы. Тэрэ басаганайнь үхибүүд гэжэ хоёр басагад бии. Аха. Тиигээд тэрэнэй Доодотой хоёр дүү хүбүүтэй һэн юм. Тэрэнь тоже үгы, наһа ошоо. Тиигээд баһа нэгэ хүбүүн наһа ошоо. Тиигээд нэгэ басаган, орой басаганиинь хоёр басагатай, тоже наһа ошоо. Мүнөө ганса хүбүүн, Дашаниин гэжэ хүбүүн бии, хүбүүн басаган хоёртой. Аха, үнэхөөр. Тиигээд Тэнтэгнэ басаган үхибүүтэй, үхибүүтэй. Иигээд лэ. Иимэ зомнай байнабди даа, тиигээд. Манай ехээр баярлуулжа, хатаржа, наадажа, дуу дуулажа, үглөөдэрэй үглөөгүүр болотор лэ радикалшууднай болтогой. Манай түрэлхид, холоһоо ерэһэн айлшад, бидэ энэ үзэсхэлэнтэ һайхан нютагтаа өөһэдынгөө ерээд, үнинэйшье ерээгүй зон байнабди тоже. Ехээр уяран алдажал уулзабабди даа. хүндэлжэ харыт даа. Манай эсэгэ болохо гээшэ. Монголһоо ерэһэн энэ һайхан эгшэнэр ямар һайхан баяр баясхалан тандаа хүргэнэбди. Иигэжэ манда ерэжэ, манай бултыемнай суглуулжа, өөһэдынгөө талаар Монгол соогоо бэе бэеэ бэдэржэ олоод, маниие олоод эндэ, манай талаһаа Балжир Баярма, энэ ударидаһан, энэ организовалһан зондоо ехэл баярые хүргэнэбди. Иигэжэ уулзахашьегүй байна гүбди даа, нээрээшье. Би мүнөө 65 хүрэтэрөө энэ олон түрэлхидөө хараашьегүй, ехэл эндэ һуугаад нээрээ нулимса дуһаагаад абааб. Тиигээд байхада бидэ эндэ үсөөхэн зон гараад байнабди, зарим зомнай ерэжэ шадаашьегүй, бишье аймшагтай ехэ ажалдаа хараалгажа, гаргуулан алдажа байжал ерээл бэ даа, уулзахамни түрэлхидөөрөө гэжэ. Тиигээд ерэһэндээ нэгэ жаашье мууданагүй, бүри ехээр лэ баярлаад лэ, тандаа хараад лэ уяржа байнаб. Иигээд энээнэй урда Монгол оронһоо манай түрэл ерэхэнь гэхэдэнь, баһа ерэжэ уулзаһан байнабди. Май Цэцэг эндэ байна. Май Цэцэгтэй баярлажа уулзахадаа, һүүлдэ тэрэ түрэл бэшэ зондоо нэгэ, энэ манай түрэлнүүд Монголдо иимэ байна гэжэ дүрэ зураг харуулхадамнай иигэжэ хэлэһэн байна. Совершенно чужие люди хараад хэлээ намда. Энэ ямар, энэ монголойнь түрэл басаган ямар һайхан, һайхан шарайтай, танай маамада адли гэжэ. Минии маамада адли шарайтай гэжэ хэлээ. Тиихэдээ тэрэ түрэл хүнэй түһөөл нэгэн гэжэ энэ олон зониие харахадал мэдэгдэдэг байна лэ даа. Энэ зураг дээрэ, энэ сарһан дээрэ бэшээтэй байна. Абидын Бодиин 10 үхибүүд байгаа гэжэ. Тиигээд манай маамын, минии маамын мааман Дарима гээд почему-то бэшээтэй байна. Тэрэ буруу, Дарима гээд, тэрэ юунэй ударениень хоёрдохи юун дээрэ табиха гэжэ, тэрэ хэлээрээ Дарима гээд. Потому что Дарима гэхэдэ ондоо нэрэ болошоно, аха. Тиигээд минии маама хэлэдэг байгаа. Минии маама 2 наһатай байхадань, халуун үбшэндэ нэрбэгдэжэ, эхэ эсэгэ хоёрынь наһан болоһон, наһа бараһан байгаа. Тиигээд минии маама хэлэдэг байгаа: «Минии эжы Дарима гэжэ нэрэтэй байгаа», — гэжэ. Тиигээд би тэрэ багахан байхадаа дүү хүбүүнтэеэ, мүнөө дүү хүбүүмни баһал наһа баранхай. Тиигээд байгаад би мүнөө гээд хуу таниие хаража байхадаа, ямар нютагайнгаа газар дээрэ, простите меня, нютагайнгаа газар дээрэ ерээд байхадаа, үгы, мандые орхёод ябашаһан, бурханайнгаа орондо орошоһон зоноо һанахадаа тоже зүрхэ сэдьхэл хүдэлдэг байна лэ даа. Тиигээд тиижэ уйдажа, гашуудажа ябаха ёһогүйбди. Саашадаа хадаа энэ жаргал гээшэ, ажабайдал гээшэл саашаал ябаха ёһотой, үри хүүгэд үндыжэл, олон боложол байха ёһотойбди. Тэрэниие сахижа, иижэ мандые суглуулжа байһан Балжирта, Баярмада ехэл баяр хүргэнэб даа, баһал ехэл баяр хүргэхэ байнаб. И Баярхайн басаган Арюна, би тоже ехэл баярлааб. Арюна хадаа шарайгааршье сэбэр, урин налгай, түрэлхид соогоо сэхынь хэлэхэдэ, элдэб лэ байна гээбди даа. Хүн бүхэн өөрын ая зантай, элдэб лэ байха байна гээбди. Арюуные хараад лэ, ходошье уулзажа байгаагүй, ямараар баярлажа бидэ монгол айлшадаа хүндэлжэ угтажа байгаад, хүхеэбди даа, ехээр хүхеэбди. Тиихэдэ үшөө кафедэ ороод һуухадамнай монгол буузын иимэ, тэрэ иимэ формын тэрэ шобогор һэеы гэртэ адли үгэхэдэнь, өө, энэ специально хээ юм аабы гэжэ байжа һурганабди. Монгол айлшадтамнай гэжэ. Амтатайхан гоё бууза юумэ эдеэбди тиихэдэ. Дарима абгайхан байгаа, хуу олон зон суглараабди. Тиигээд байхада энэ, за, дэн олон дуугаржа баһа эсээжэ байнгүйгөөр би хэлэхэб даа. Даримаһаа гараһан Сэжэб, Сэндэмэ, Сэнжэмэ гээд байгаа, үшөө олон байгаа. Тиигээд тэрэ багахан, балшар бага наһандаа урдандаа үхибүүд гээшэ гээгдэшэдэг байгаа ха юм даа. Хуу өөдөө сугтаа болохо, бодохо гээшэнь хүндэ хүшэр, медицина юумэшье тиимэ байгаа юм ааб даа, тии. Тиихэдэнь Сэндэмэһээ гараһан хээтэй гэдэг байгаа бибди. Сэндэмэһээ гараһан энээхэн үхибүүд Алдар, Дарима, Баярма, Солбон, вот Солбоной энэ нүхэр Жибзэма байна, басаганаймнай, басаган, хэн, Согто, хуу толо байна. Тиигээд Сэндэмэһээ гараһан Сэдэб-Доржо гээд минии двоюродный брат болоно. Гансахан хүбүүнэйнь газар дүүрээд лэ, иимэ олон манда баярлуулжа ябадаг. Газар бүхэндэл дуулахадамни, Сэдэб-Доржо Максимнай ахай гэхэл ёһотой байгааб. Үхибүүд ябана гэхэдэнь лэ, баярлаад һуухашье, ходо хөөрэлдэжэ, уулзажа байнагүй юм ааб даа, тии. Хайшан гэхэб, ажабайдалай иимэл һонин лэ болошоһон саг байна гээшэ ааб даа. Тии, мүнөө гэрэл гоёл иимэ телефонтой, Viber юумээр ямар Америка хүрэтэр хөөрэлдэжэ байна ха юм бибди. Америка хүрэтэр мууталдан шабаа алдаа бэшэ аал даа тэрэ телефон соогуураа. Энэ юугээ, организаци дээрээ. Тиигээд яанабта, хэнэбта гэлдэншье болоно. Тиигээд юу, эндэ шоо, энэ минии дүү хүбүүн, ганса басаганиинь мүнөө Эрхүүгэй областиин Черемховодо следственный комитедтэ хүдэлнэ мүнөө. Ерэжэ шадаагүй, ехэ мэндые бултанда хүргэжэ, хамаг бэлэг сэлэгтэ оролсооройгты гэжэ хэлэһэн байна. Тиихэдээ дүү басагамни Дарима, Даримын энэ ехэ хүбүүн Эрдэм. Эрдэм Эрхүүдэ, Эрхүүгэй хари хэлэнэй һургуули дүүргэһэн, ород, буряад хоёр хэлэнтэеэ хамталхалаа, табан хэлэ мэдэдэг хүн байна гээшэ. Тиигээд энэ хүмнай табан хэлэеэ оршуулжа шадаха. Тиихэдэнь нэгэ һонин случай тоже хөөрөөд ябая. Жолоошон болоод ябажа ябатарынь, нэгэ иностранец тууришоод, Улаан-Үдэ соо ябажа ябатарынь, значит, перевод хэлээд, английскаар хэлэжэ үгэхэдэнь, пассажирнууд ойлгоо ехээр лэ гайхаа юм хадаа. «У нас что, водители, иностранные языки водители у вас в Улан-Удэ знают?» гэжэ байгаад лэ, һонин ушарнууд болоно бшуу даа. Би өөрөө хоёр басагатай, ехэ басагамни Эрхүүдэ байна, хоёр внучкатай, ехэ басаган Эрхүүгэй госуниверситет дүүргээд, математика, политехнический институтта заажа байна, мүнөө ондоо ажалда оронхой. Бага басаган Эрхүүдэ, Эрхүү дээрэ өөдөө болоһон, Эрхүү дээрэ гараһан хоёр басагад, Бугаев гэдэг байгаа тэрэ үедэ. Дүүргээд, эндэ ерэнхэй, эндэ хадамда, нүхэрынь Нукутск районой, гэртэхинь минии зөөжэ эндэ ерэһэн. Сбербанкда хүдэлжэ, юристээр байна, мүнөө жаахан үхибүүтэй, ерэжэ шадаагүй тоже һуужа байна. Тиихэдэ үшөө хэниие хэлэхэ гэжэ байгааб, мартааб даа. А, би өөрөө тии 40 гаран жэлдэ Эрхүү дээрэ байнаб, нютагаа бусажа ерээд, энэ наһатай болоходоо, нютагаа дээрэ юумэн үгы гэжэ хэлэдэг байна ха юм даа. Тиигээд булта иигээд өөрынгөө талаар Баярма үшөө хэлэхэ байха, би гансаараа дуугаржа байха ёһотой бэшэ ха юм даа. Тиигээд танадта хэлэхэдээ, бултадаа һайн лэ, һайхан лэ. Эрхүү дээрэ минии троюродные сёстры байна, Туяна Батуевна, Елена Батуевна, приветики. Тэндэ аймшагтай сугтаа эбтэй эетэй байдаг байгаабди, бэе бэедээ туһалсажа, оролсожо, гаралсажа лэ арай аргагүй дүтэ зон гээшэбди. Тиигээд байхада ещё нэгэ жаахан юумэ һанаа, хэнтэйшье, может, дуулаагүй, может, хэлэдэг байгаа. Минии мама хэлэдэг байгаа: «Абидын боди гээшэ сагаан шарайтай, фото юумэ хүндэшье үгы гү даа. Сагаан шарайтай, тиимэ смуглый хүн бэшэ байгаа», — гэжэ. Тиигээд Хүхэ боди гэжэ нэрэтэй байгаа гэжэ. Это слышали, нет? Вот. А, дуулдаа? Вот, сэдэ болохоёо үгы, хүн мэдэхэгүй, наверное. Тиигээд мама хэлэдэг байгаа. Вот, май сэсэг сагаахан шарайтай. Май сэсэгтэй, иимэ гонзод гэһэн нюуртай, гонзод гэһэн нюуртай. Тиигээд Хүхэ бодиин басаган хадаа, басаганһаа гараһан басаган хадаа би иимэ видимо, иимэ үнгэ зүһэгүй юм гэжэ, буряадууд хуу хүдэр юумэнүүд байдаг байгаа һэн. Тиижэ хэлэдэг байгаа минии мама. Тиигээд лэ Май Цэцэгийг харахадаа, нээрээшье нюдэ, үшөө энэ мүнөөдэр монгол эгэшэнэр соо би танил нюдэ хараад. Вот Май Цэцэгэй нюдэ, үшөө танай, по-моему, танай. Аа, тэрэ минии мамын нюдэндэ адли байна гэжэ. Тиигээд лэ аймшагтай дүтөөр лэ танда һанахаа болоод байнаб. Һайнууд лэ байгты, аятай л баян, да, баян шэнги даа, лишь бы здоровье было. Действительно, здоровье үгы һаа, бэшэ юумэн хүндэ хэрэгтэй бэшэл даа. Ценнее, дороже жизни ничего нет, я скажу. Бидэ Заримагай Сэндэмын Цэбэдоржын ганса хүбүүнэй табан үхибүүдтэй. Алдар 66-най. Хоёр үхибүүтэй, хүбүүн басаган, дүрбэн ашанартай. Солбонтон олон даа. Хэдытэй? Дүрбэн басагад. В общем, уже правнучкатай. Тиигээд абгаймнай хоёр үхибүүтэй, хүбүүн басаган. Би дүрбэдэхи. Нэгэ басагатайб, гурбан зээ хүбүүтэйб. Тиигээд дүү хүбүүмнай Согто, гурбан үхибүүтэй. Папамнай соло хэлэгшэ, ну, гансаб, үсөөн түрэлтэйб. Тиигээд сэрдэг болохо хайтан, мүнгэ хүреэ хайтан, түрэлөө мэдэхэ, тиижэ байтарнай гэнтэ целый клуб түрэлтэй болошообди. Но, ехэ баярлажа байнабди. Танил байна, бэе бэедээ туһатай. Абгайхан дуу дуу. За, эндэ байһан түрэлхидтэ бултандатнай амар мэндые хүргөөд, алхаха бүринтнай алтан унажа, гэшхэхэ бүритнай гэр байратнай яларжа, мүрдэхэ бүритнай мүнгэн унажа байхань болтогой гэжэ үреэхэ байнабди. Тиигээд дуун бэлэг. Ехэ баяртай байнаб. Энэ олон һайхан үгэнүүдые хэлээ хүнүүд. Ехэ добавить нечего. Өөрынгөө һанаһан юумэ хэлэхэ. Намда ехэ һонин байна. Би, ну, үшөө залуу хүн байнаб. Тиигээд гэр бүлэмни үсөөн гэжэ һанадаг байгааб, Даримагай, Сэжэб, Сэжэбэй гурбан үхибүүдэй, тиигээд басаганайнь Даримын хүбүүнби. Тиигээд Сэжэб эжыгээ эжы лэ гэдэг байгааб. Эжыһээ саашаа би хэниишье мэдэдэггүй байгааб. Дээдэл эжы гэжэ, саашаа уже кто хэн гэжэ мэдэхэгүй байгааб. Тиигээд мүнөө нээрээ целый клуб, оказывается, байжа. Би дээдэ эжымни 98 ондо Улаан-Үдэ зөөгөө. Могсохондо бүхы наһаараа, ну, байгаад, Улаан-Үдэ 98 ондо зөөхэдэнь, энэ Могсохонтой связь, в общем, оборвалась, ещё ехэ ерэхэшье болишообди. Би жаа байхадаа эндэл эндэ түрэһэн би, эндэ одоо болоһон би. Первый класстань Могсохоной һургуулида һураад, тиигээд Улаан-Үдэ зөөһэн байгааб. Тиигээд лэ городой болоод лэ. Дээдэ эжынгээ зөөгөөд байхада, каждый каникулда наашаа ерэдэг байгааб. Тиигээд мүнөө ехэ Могсохоноо һанадагби. Тиигээд Могсохоноо ошохо, обоодо ерэдэгби, тиигээд лэ үсөөн тиибэ гэжэ соло эжы мамадаа, Агсуугайдаа хэлэдэгби, юундэ бидэ иимэ үсөөн гэжэ. Соло, ну, я жалейлдагби, тиигээд лэ. Тиижэ байтарни иимэ юумэн болоод, би үшөө ошожо ябахадаа, тиижэ иимэ олон хүн байха гэжэ һанаашьегүйб. Тиишээ хадаа бидэ һүүлшэ ерээбди. Нэгэ таба-зургаан машина байха юм шуу гээд лэ, ошожо ябаа. Харангуйм, хада дээрэ дүүрэн. Тэгээд гайхашаа, бүхы Могсохон гээшэ гээшэ. Нээрээ тиихээр боложо байна, тиигээд лэ. Ехэ баяртай байнаб, иимэ олон түрэлхидтэй энэ. Могсохондоо ехэ дуратайб, тиигээд мүнөө иигэжэ хуу, конечно, за раз всех не запомнишь, но энэ видеосъёмкотой, кто гэртээ ошоод лэ хуу хэды дахин хаража, запоминажа хуу нэрэ нэрээр. И самое главное, энэ зүб юумэ хэлээ, гурба дахин подряд хэе, тиихэдээ одоол закрепится тэрэ зүб юумэн гэжэ би һананаб. Тиигээд лэ, в общем, энэ Монголой түрэлхид, ладно, Могсохоной түрэлхид, үшөө Монголһоо, оказывается, түрэлхид байжа байба. Тэрэ бүри гайхашааб, тиигээд лэ. Мүнөө Нагасуугайн хэлэхэдэ, Майн Сэсэг, аха. Тиигээд нээрээ хэлэхэдэнь нюурайтнай харан. Нээрээ одоол эжыдээ лэ, манайда ошоходотнай, эжын фото манайда бии лэ даа. Тэрэ нэгэ фото харуулхадань өөрөө харахат. Нээрээ лэ, объём, да. Тиигээд тэрэ ехэ һонин байна. Тиигээд би ехэ баярланаб. Всех с праздником! Как раз 20-до или 23-да манда ерэхэ болоноб монгол айлшаднай. Тиихэдээ вот хуу харахабди. Нэгэ куплет жаахан дуу дуулашахаб өөрынгөө, ехэ баярлаа. Так-то дуу дууладаггүйб. Арюухан залуу наһандаа, амар угтан наһандаа дурлажа, адарһаа ундалһан ногоондоо алтан дэлхэй дээр һалбарыш даа. Шэнтэй зөөлэн газарһаа шэнэхэн сэсэг ургалдаа, шимни намда сэбэрхэн, бишни шамда дурлаһан. Тайзан дээрэ гараад танцевалха, дуу дуулаха. За, өнөөдрийн энэ сайхан уулзалгыг зохион байгуулһан, һанаашалһан хүндэ юунэй түрүү хамгийн ихээр баярлалаа хэлж байна. За, энэ сугларһан манай түрэл садан, маха шуһанай таһарһан таанадуудта эрүүл энхые хүсэнэбди. Бидэ хадаа одоо бодиин Сэжэб, Сэжэбэй Мядагмаа, Мядагмаагай Сэрэнханда. Сэрэнхандын Оюунчимэг. Оюунчимэг. Хүргэн Бэрхтэ. Баярмаа. Байгалмаа. Бадармаа. Май Сэсэг. Бидэ иигээд. Дашдондог, Дашдондогой Дабаажаб гэжэ одоо энэ бидэнэй одоо хоёрдугаар үеын түлөөлэгшэ. Перевод нужен? Надо, надо. Сэжэбэй Дашдондог. Дашдондогой хүбүүн Дабаажаб гээшэб. Оо, Сэжэбэй. Өөрөө болохоор табан хүүхэдтэй. Том хүүмнай тооной багша. Дунда хүүмнай нэгэ охинтой, ганса охинмнай гэртээ хоёр хүүхэдтэй байдаг. Дунда хүүмнай хотодо нэгэ ажал хэжэ байгаа. Байшан шабшаатай, барилгын ажал хэжэ байгаа. Нэгэ бага хүүмнай, дээдэ хүүмнай малшан, мал дээрэ байһан. Би өөрөө мал дээрэ байһан болоод, малаа үгөө тиишээ гаргаад байгаа. Хүдөө байгаа. Хамгийн бага хүүмнай мужаан хэжэ байгаа, хотодо мужаан хэжэ байгаа, гараад ошоод ерээд, гэртээ, өнөө гэртээ ошоод байгаа. Перевод нужен? За, энэ манай хамгийн том хүргэн аха, нэрэнь Баня. Би тэрэ миний ахань байж байгаа. Ойрхон барь. Амандаа барь. Би гурбан хүүхэдтэй, хоёр басагатай, нэгэ хүбүүтэй даа. Ингээд 10 ач гушатай юм байгаа. Ё-моё, гараагүй юм. За, энэ хүбүүн хадаа нэрэнь Эрдэнэ. Нүгөө Сэжэбэй, Гомбын Ширабай хүбүүн Эрдэнэ. Энэ болохоор одоо баһа мандуутай ойрхон хамаатан болоно. Энэ ши аха дүү гурбуулаа юм байна. Эгэшэнь Эржэнэ, ахань Мүнхөө. Мүнөө хадаа одоо түрэлхэнүүдтэй уулзаад, маш ехээр баярлажа, догдолжо, зүрхэмни хөөржэ, хүдэлжэ, нюламһамни дуһалжа байна. Тэнгэриһээ эжымни хаража, баярлажа байгаа байха. Сэжү эмээмнай яагаад зоригтой, мундаг хүн байгааб? Яажа тэрэ амьдрал сооһоо Монгол руу гансаарханаа энэ олон аха дүүгээсээ тасаржа ябаа гээшэб гэжэ одоо бахархажа, баярлажа һуунам би, сэдьхэлэм ехэ хүдэлнэ. За, би одоо эжынгээ тухай ярихаб гэжэ һананам. Минии эжы Сэрэнхаанда эмын санша хэжэ, аптекада 38 жэл хүдэлжэ, зургаан басаган, хоёр хүбүүе түрүүлээ һэн. Гурбан хүбүүе түрүүлээ һэн. Эжымнай маш ехэ хүдэлмэришэ, ажалсаг, төлөв даруу, наригаашье, аляа хошон зантай, иимэ хүнэй һайхан дээдэ байгаа эжымнай. Нутаг ороноороо эжыгээрээ бахархажа, нэгэл зангаараа байдаг иимэ ухаантай, ажалшаг, сэбэршэ, одоо хүнэй, одоо хүндэ байдаг бүхэл һайхан зан шанар минии эжыдэ байдаг байгаа һэн. Тэгээд эжымнай сүм орондоо нэрэтэй, түрэтэй, нэгэл одоо жэмээр, нэгэл улаан одоо долоо-найман сонхотой иимэ улаан байшанда аптекада ажал хэжэ, тэрэ үбдэһэн зобоһон хүндэ һүни үдэр гэнгүй, яарһан дуулаһан сагтань, дуудажа һан сагтань ошожо, тэрэ эм таряаень гаргажа үгэдэг, найруулдаг, зобоһон зүдэрһэн хүниие туһалжа ябаһан иимэ буянтай ажал хэжэ байһан. Бидэнэр эжыгээрээ ехэ бахархажа ябадагбди. Зон олондоо нэрэ хүндэтэй, энеэдэтэй, нарьяантай, иимэ аляа хошон зантай, иимэ һайхан сэдьхэлтэй, мундаг эжытэй байгаад, бидэнэр одоо хүртэл эжыдээ баярлажа, талархажа ябадагбди. За, би хадаа багангийн багша хэдэгб, одоо хадаа 52 наһатайб, 3 жэл болоод пенсидэ һууха байнаб. Иимэ ажал хэдэгб. Би хадаа ганса хүбүүтэйбди, нүхэр иимэ Энхэжаргал гэдэг. За, хаталтай байдагбди. Бидэ хэд бүгэдээрээ хотодо үбэлжөөд, зун болоходо Дадал сумандо ошодогбди. Тэрэ Дадал сумамнай энэ Монгол улсын хамгийн зүүн хойто талын сум буюу хойто талаараа Оросын Холбооны улсын Чита мужатай хилэлдэдэг. Зүүн урда талаараа Дорнод аймгийн Баян-Уула сумтай хилэлдэдэг. Ингээд Монгол улсын хамгийн зүүн хойто талын сум байхгүй. Тэгээд ехэ эзэн Чингис хаанай өлгын нутагта түрэһэн, ехэ азатай, завшаантай иимэ гайхамшигтай хуби заяатай иимэ улсууд. Бидэнэр ходо тэрэ гоё хуби тавилангаараа бахархажа ябадагбди. Тэгээд иимэ гоё үдэр болохо гэжэ бидэнэр ходо догдоложо, хүлеэжэ байгаабди. Эжымнай хэлэхэдээ, битнай эндэ баһа нэгэ юумэ дурдахада, 6 жэлэй үмэнэ, 2014 ондо бидэнэр абынгаа талын хамаатануудые оложо уулзаабди. Тэгээд абамнай одоо 90 наһатай хүн байдаг. Тэгээд абыгаа 6 жэлэй үмэнэ Улаан-Үдэдэ абшаржа, хамаатантайнь уулзуулаа һэмди. Тэгэхэдэ абамнай одоо өөрынх нь талын хамаатан 2 наһатай хүн байгаа. Тэгээд бие биеэ хараад, маш ехээр баярлажа, догдоложо, амидыхан юм даа гэжэ бархиржа, тэрэ гоё уулзалтые хараад, бидэнэр ехэ сэдьхэл зобожо байгаа һэмди. Тэгээд энэ буряад зон гэхэдэ ямар ехэ зоболон туулжа, энэ амидаралда тэмсэжэ, зорижо, хүнэй тэрэ үр хүүхэдээ өсгэжэ, болбосоролтой болгожо ябаһан юм бэ. Одоо хэрнээ энэл дайн байлдаан болохо юм даа. Энэ гоё хүүхэдүүднай дайн байлдаанда ябана юм даа. Ехэ сэдьхэл яатараа иимэ зобошоһон юм хаяа тохёолдоно гээшэб даа гэжэ һанажа, абаяа, эжыгээ үргэжэ, хайрлажа байгша һэмди. Абамни 5 наһатай байхадань, унтажа байхадань, тэрэ барившалдаг ногоон малгайтай хүнүүд орон дээрэһээнь татажа, газарта унагаагаад, тэгээд хамаг тэрэ гэртэнь байһан үһэтэй дэгэл хубсаһан, одоо юун байдагынь, үнгэтэй юумыень хуу абаад ябашаһан. Абам нэгэ наһаараа л хаалга үүдэ татаха болгондо лэ «Абамни ерэбэ, абамни ерэбэ» гэжэ наһаараа хүлеэжэ байгаа һэм бэ гэжэ минии ухаа ороһон сагһаа хойшо хэлэдэг болоо. Тэгээд бидэнэр ехэ хайрладаг байһан. Минии аба 5 наһатай байхадаа үншэн үлдэжэ, заажа зүблэхэ хүн байхагүй, тээ. Эжынгээ үгээр мүнөөдэр бидэ бүхэниие хүн болгожо үдхөө. Тэгэхэдээ маш зүһэ хүмүүжэлтэй. Минии абые Зүгдэр Намжил гэдэг. Өөрынх нь яг нэрэнь бол Зүгдэр Намжил гэжэ буряад нэрэнь. Одоо нүгөө халха хүмүүс болохоор бидэнэрые Зүгдэр Намжил гээд нүгөө гэршэлгэ юумэн дээрэмнай бэшэдэг. Тэгээд иимэ заримань Зүгдэр гээд ябадаг, заримань Зүгдэр гэжэ ябадаг юутай болообди, обогмнай. Тээ, юм, тээ. Тэгээд иимэ хэсүү саг үедэ бидэнэрые маш сайнаар хүмүүжүүлһэн, нутаг орондоо энэ хүмүүжэл сайтай Зүгдэрхайн хүүхэдүүд гэдэг. Яагаад тиимэ байнаб гэхэдэ, энэ бие биеэ хайрлажа ябагты, бие биедээ туһалжа ябагты гэжэ ходо захидаг байгаа һэн эжы аба хоёрмнай. Тэгээд мүнөөшье хадаа бидэнэр хайшаашье ябахань хамта ябадагбди. Дадал руугаа ябахадаа хуу дадалаа ябахамнай гү, ябая, ябая гээ. Намар болоод, өө, хүйтэн болоо, хото руу ябахамнай гү, ябая, ябая гээд иигэжэ амидаржа байдагбди даа. За, тэгээ минии яриагүйе хүсөөжэ, саашань манайхид бол яриха байха. Маш ехэ таанадтаяа уулзажа, иимэ олон болоходоо маш ехэ баяртай байнаб. Эжымнай тэрэ дээрэһээ хаража, бишни ямар олон хамаатантай байгааб гээд баярлажа байгаа байха гэжэ бодоноб. Тэгээд энэ Могсохондо түрэһэн, одоо нүгөө бэшэ. Шасаанай Буурал баабайда тэндэ нүгөө зальбаржа мүргэдэг байгаа һэн гэжэ эжы абамнай яридаг, хөөрэдэг байгаа һэн. Тэгээд тэрэ Шасаанай Буурал баабайда иишээ ябахадаа бидэнэр зорюута зорюулжа, мүргэжэ ябахабди гэжэ хөөрэлдэжэ байнабди. Иигээд түрэлнүүдтээ түрэлхэ хамаатануудтаа одоо эрүүл энхые хүсэе, бүгэдээрээ эрүүл бай, холбоотой бай, шадаха шэнээгээрээ бэе бэедээ тусалжа, наанаш саанаш гэлдэжэ ябаха болтогой гэжэ үреэжэ байнаб. За, намайг Баярма гэдэг гэжэ би түрүүн хэлээб. Энэ манай нүхэр Зоригто гэжэ хүн байна. Энэ хүн бид хоёр 10-дугаар ангиа төгсөөд лэ, гэр бүл болоод лэ мүнөө хүртэр ябанабди. Хоёр үхибүүтэй, манай одоо зургаан внучка, внуктэй болонхой байнабди. Одоо мүнөө хадаа бид хоёр нутагтаа байхадаа мал маллажа амьдарсан. Тэгээд одоо би тэдхүүртэй гаранхай. Манай өвгөн залуудаа 10-дугаар ангиа төгсөөд, Украинд ошожо, һургуули һураад, 3 жэл болоод төгсөөд ерээ һэн, тэрийгээ өөрөө яриха байха даа. Тэгээ одоо эжымнай байгаа һаа, мүнөө 83 наһатай байха байгаа. Тэгээд хэрбээ эжымнай байһан һаа, дагуулаад хамтадаа ерэһэн бол ямар ехэ баяр болохо байгаа гээшэб гэжэ бодожо байлаа би. За, манай өвгөн ерээ даа. За, баярлалаа. Өнөөдөр та нарын энэ баярын өдрийн с праздником. Би 85 онд Украины СПТУ 41 училище ядаа, училище 88 онд төгсөж ирээд, тэгээд энэ эхнэртэйгээ суг амьдарсан 88 оноос өдий хүртэл. Понимаете меня? Тэгээд одоо хүүхдүүд бүгд том болоо, хуу үүргэһээ мэдээ. Одоо би энэ оны сүүлээр тэдхүүртэй гарахаб. Тэгээд бид хоёр дуртай, дураа хөрөөд Дадалдаа ошоод амьдарна, дургүйгээ хөрөөд Улаанбаатарт ошоод квартирт амьдарна, ийм л амьдралтай ингээд явж байна. А энд бас миний өвөө Сэрэнэй Түнжин гэж хүн байсан. 37 онд бас Монгол тэр 30-аад оноор ч юм уу, 20 хэдэн онд Монголд очоод, Монголоос баригдаад, нөгөө Монгол хувьсгалын эсэргүү гэж байж буудаж авсан. Тэгээд миний нагасч олон хүүхэдтэйгээ үлдсэн, бас хөрөнгө нь хураасан, юу ч хамаг юм хураагдсан, юм хилмигдсэн бас хүний үр сад явж байна би. Энэ бас л нутаг нь энэнгээр байдаг байх. Манай тэр өвөөгийн нагасчийн хамаатнууд хуу энэнгээр байгаа. Би одоо яг хаагуур байдгийг сайн мэдэхгүй, уулзаж чадаагүй байна. За, баярлалаа. За, бидэнэй яриа та хэдийдэ ойлгогдожо байна гү? Ойлгоно гүт? Буряадаараа муу ярьдаг болонхой. Одоо энэ таанадууд дотор байгаа одоо залуушуулнай бас буряадаараа муу, дундуураа орос үгэнүүд хабшуулхадань бид нар бас хаяадаа ойлгонгүй дээшээ доошоо болоно бшуу. Тэгээд тэр гоё нөгөө чат дотороо оронхой, Viber дотороо оронхой. Харахадаа хагас хагас, хагад хагад ойлгоод байгаа байхгүй юу? Тэгэхдээ одоо юу л даа, одоо манайхан дотор ород хэлтэй хүнүүд байгаа. Одоо би энэ айлай бага басаган Майцэцэг. Би дөрвөн үхибүүтэй. Томомнай оюутан, Австралида сурдаг. Багануудамнай хуу дунда һургуулиин сурагшад. Манай өвгөн, миний нүхэр Хайн Ишилэмнай бизнес хийдэг. Тэрэмнай болохоор нөгөө жоншо, одоо оросоор ч гэсэн жоншо гэж хэлдэг, тэ. Тэгээ урагшаа Хятад руу, хойшоо энэ Орос руу ингээд бизнес хийж явуулдаг. Одоо мүнөө Оросод дайн болонхой гээд оросуудын хамтрагч нар нь Монголд очинхой, хамтдаа ингээд бизнесээ хийгээд, за, үгы байхын тул сая ирээгүй. За, тэгээд бид сая энэ нутгийн орной хараад бүгдээрээ сэтгэлэмнай их хөдөлбэ. Яагаад гэхэ, манай яг төрхөн нутамнай, Дадаламнай ийм сайхан байгальтай, хаа газар явахань буряадуудамнай хамаг сайхан газар, хамаг байгаль сайхантай газар очиж, хаана ч явсан, ямар ч багажгүй байсан ч гэсэн гараа, оюун ухаанаа хүдэлмэреэрээ ажаллажа, бүхы юумые бүтээжэ байһан иимэ сайхан бүтээлшэ хүмүүс байдаг. Та нүхэдөө ерэжэ хараад, би баһа бахархажа, сайхан бодожо байлаа. За, тиигээд эжымнай энэ Хэжэнгын аймагай энэ Могсохоной гаралтай гэжэ мэдэжэ абаабди. Абамнай Хэжэнгын аймагай Бадай хүмүүс байна. Тиигээд одоо Монголдо ошонхой, Хэнтэй аймагай Дадал һуман гэжэ байгаа. Бидэ хэдэй түрэһэн нутагнай. Эзэн Чингис хаанай түрэһэн нутаг гэһэн үг. Тэгээд таанадууднай хуу одоо бултадаа манай тиишээнэй ошооройгты, Монголдо ошоходоо хуу бидэнтэй холбоо бариарайгты, шадаха ядахаараа бидэнэр хуу боломжо бололсоогоороо туһалхабди. Тэгээд хайшадаа харилсаа холбоотой ябая. Одоо иигээд харилсаа холбоотой байна гэдэгнь залуу хүүхэдүүднай хоорондоо холбогдоод, ядажал нүгөө ажил бизнестэй хамтдаа иигээд хүдэлхэдэ болохоор байгаа байхгүй юу? Тэгээд би бэеэ мэдэжэ абсандаа туйлын их баяртай байна. Иигээд та бүгдээрэндээ нэгэ сайхан үдэрые хамтдаа сайхан үнгэрүүлжэ, үнэтэй сайхан сагаа бүгдээрээ бэе бэенийгээ сонсожо сайхан һууһан бүгэдэндэнь талархалаа, баярлалаа. Энэ одоо уул усны нутаг обооной маань үбгэ дээдэсүүд маань бүгдээрээ хамтдаа баярлаһан байха. Тэгээд Бату ахайгаа иимэ сайхан амиды сэрүүн байхадань амжажа ерэжэ уулзаһандаа туйлын их баяртай байна. Танигаа гүйцэтгэжэ байна. За, би орожо ерэһэн сагһаасаа баһа огшоор хөөрөөд уйдаад гоё байна. За, намайг уучлаарай. Тэгээд ер нь бол эжы маань би айлын абатнай олоолаа, би гансаараа гэж дандаа ярьдаг байсан. Ийм олон сайхан ах дүүстэй байсан байна. Энэ сайхан ах дүүс өнөөдөр яг өөрийн нүдээр хараад бидэнэртэй цуг ирсэн бол маш их баярласан байх гэсэн бодол ирсэн цагаас маань хойш төрсөөр, төрсөөр өдөө хоолой молой зангирсаар, зангирсаар гоё сайхан үг ярих гэж байсан, одоо ярьж чадахгүй ингээд толгомдоод байна. Уучлаарай намайг. Ээжийнхээ өмнөөс догдоод, би өөрөө л үнэхээр юм юм шиг, над дотор ороод ирсэн юм шиг бодогдоод, хэлэх үг маань хэлэгдэж чадахгүй, үнэхээр ярих үг зөндөө байна, цааш нь хэлж чадахгүй ингээд байна. Уучлаарай. Би хори буряадай басаган би. Хүхэ уулын хүйтэндэ энгэр зодогой ханхасажа, хүрэ саһан дунда ангай мүр мүшхэһэн, хүшэлһэн һүниин үбшэн һүнөөр Хүлдүүн үльһые соонуулжа, хүсэтэй гэрэлээр гэрдэжэ, тула һэреэдэжэ хөөсэрлэһэн, хүбшын хүрьһэн баахалдайнь эшээе һамнажа агнаһан, хүхэ шонын бэлтэргые үүрнэһээнь һуяжа аархаһан хүтэр буряад аншад минии үбэг бэлэй. Би хури буряадай басаган. Дүнсхэр хүбшын мододые һорлон унагажа, дүйтэй уран гартаа хүрөө хүхые шадарлуулжа, дүнзэн хүрэн байшанг дүнхыйтэр босгожо шададаг дүнсэгэр буряад үбгэд минии дээдэс бэлэй. Шовгор оройтой малгайдаа улаан залаа сасгалжа, шонтогор хоншоортой гуталаа бургын шэрэмһөөр оёһон, олон хуняаһатай дэгэлээрээ мүнөөшье гоёһон омголон буряад зон минии угшал бэлэй. Би хури буряадай басаган. Намарай налгар үдэрүүдтэ үбһэнэй һорые хадажа, набтагар ходоог тэргэдээ хадуур тармуураа агсаһан, нютагай уул толгодоо үбһэн бухалаар жэрылгэжэ, найра ажал хоёрые алдангүй амжуулһан нарьяанша буряад зон минии угшал бэлэй. Оройн һаалинай сагаар утай унай табижа, охид басагад булта һаалиндаа дуулалдажа, хубин дүүрэн һүеэ халтар саажа юулэһэн, хориин тогоотой һүнэй машин данхалзуулан эрьюулжэ, хунхан тогоотой бүрхээрээ аарса сагаагаар дүүргэһэн, халуухан нэрмэг ахияа ханха табилан нэрэһэн, хатуу аймаа зөөхэй тоһоёо хорхо торхоор нөөсэлһэн хүдэлмэришэ буряад хүгшэд минии угшал бэлэй. Би хури буряадай басаган. Эрэлхэг эрэмгы буряад үбгэд хүбүүдые эрүүтэн шүүжэ, саазалан хорооһон хилмэгдүүлэлтын шууяанаар эжы буряад хүгшэд нюрьһан далай татуулһаншье, эршүүтэн хэдэг ажалые эн тэнсүүхэн хэжэ, ерэжэ ерэхыень хүлеэжэ, энгэр хомхон хатамжалһан энэл хүндэ үдэрүүдтэ гэртэ орожо эм, газаа гаража эрэ боложо, энхэрэй хонгор үхибүүдээ хэнһээшье дутуугүй үдхэһэн эрэмгы буряад хүгшэд минии гарбал бэлэй. Би хури буряадай басаган. 20-дугаар зуунай богоһон дээрэ хүндэ бэхиие туулжа, хойшо үедээ угшал һоёлоо үглүүлһэн, хилмэгдүүлэлтын хатуу үедэшье угын бэшэгээ хүтэлһэн, хэнһээшье айнгүй эзэн Шэнгисэйнгээ хүшөөе бодхоожо мүнхэлһэн, гурбан нуурын амаралтадаа бултыень урижа дайлаһан, дуутай хууртай ёохортой, дутуу юумэн үгы, гуниг зовлонгоо мартажа, хэжэ бүтээжэ шадаһан, дуутай хууртай ёохортой, дутуу юумэн үгы, дүүрэн жаргалтай. Би хури буряадай басаган. Хамгийн гол үүргээр яваад гүйцэтгэсэн Арюна дүүдээ, Туяанадаа, одоо өнөөдрийн энэ үйл Туяна эгчтэй аваа. Баяр ахайдаа, тий, бүгдэнд нь бултад нь, тэгээд тэр Балжир ахайдаа, дээрээс нь тэр Америкт байгаа бас Балжир ахайдаа, бүгдэнд нь бултад нь баярланаб. Тэгээ ийм олон төлнүүдтэй болоходоо одоо хойш хойштоо холбоотой байж, утастай хонхолтож, одоо энэ би бол энэ эгчнэртэйгээ ойлголцоод байгаа байхгүй юу? Залуушуудтай болохоор ингээд хэл хөвдөөс орж ирэх гээд. Тэгээ яаха, бидний хойшоо хүмүүс, бид нар өөрсдөө хэлээ энэ хэлдээ сайн зааж хэлж өгөөд, үгүй болвол нь англи хэлээр, ород хэлээр хаашаа ойлголцохоор болж байна даа. Тэгээд ингээд хойш хойштоо таанадуудмнай Монголд очихдоо манайхаар одоо асуухадтнай бид нар хуу бултадаа байж явах. Бид нар ганц эжигээсээ гараад одоо хүнүүдээ сая замдаа ирж явахдаа тоолоовч, одоо хамт амьдарч байгаа нөхрүүдээ оруулаад, үр хүүхдүүдээ оруулаад ганц эжигээдээ 100-гаад хүн болонхой байна гэж өнөөдөр. Тэ, тэгээд энүүгээр заа дүүрэн хүн болонхой. Тэгээ эжымнай хөөрхий дотроо амьд сэрүүн байхдаа би гансаараа л гэж боддог байгаа. Эжымнай ямар ч тийм бас сураг чимээ их муу байсан тухай юм, тэ. Тэгээ одоо өнөөдөр бид нар энэ ээжийнхээ хүслийг гүйцээгээд ийм олон ах дүүтэй болж байгаадаа бүгдээрээ нийлээд маш их талархаж байна. Та нартайгаа уулзсандаа хоёулаа их баяртай байна. За, баярлалаа. Идите сюда. Всем привет! Всем родственникам.